Mateo Sanekpakpa lɛ. Wolo lɛ he sane. Mateo Sanekpakpa lɛ tsɔɔ wɔ akɛ Yesu ji yiwalaherelɔ lɛ. Lɛ ji mɔ nɔ ni Nyɔŋmɔ tsu eyi shi ni ewo ewebii lɛ yɛ kpaŋmɔ momo lɛ mli lɛ nɔ. Sanekpakpa nɛɛ ejeee Yudafoi, mɛi ateŋ ni afɔ Yesu yɛ lɛ, kɛ mɛi ateŋ ni ehi lɛ kɛkɛ anɔ. Shi moŋ eji je nɛɛ bii fɛɛ anɔ. Mateo Sanekpakpa lɛ, ato emli sane lɛ naa ŋma lɛ pɛpɛɛpɛ. Akɛ Yesu fɔmɔ he sane lɛ je shishi, bɔ ni asɔle lɛ kɛ bɔ ni aka lɛ aha. Atsa nɔ kɛ Yesu shiɛmɔ nitsumɔ kɛ enitsɔɔmɔ kɛ mɛi atsamɔ yɛ Galilea lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, sane lɛ tsɔɔ bɔ ni Yesu fã gbɛ kɛjɛ Galilea kɛtee Yerusalem, nɔ ni ba enɔ yɛ jɛi yɛ nakai otsi lɛ mli, egbele kɛ eshitee yɛ Yerusalem. Mateo Sanekpakpa lɛ jieɔ Yesu kpo faŋŋ etsɔɔ akɛ tsɔɔlɔ kpanaa ji lɛ. Tsɔɔlɔ ni yɔɔ hewalɛ kɛ Nyɔŋmɔ mla lɛ shishitsɔɔmɔ. Etsɔɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he sane faŋŋ. Enitsɔɔmɔ lɛ ajara mli enumɔ. Klɛŋklɛŋ, gɔŋ nɔ shiɛmɔ ni kɔɔ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ he. Etsɔɔ jeŋba kpakpa, gbɔmɔ gbɛnaa, nitsumɔ kɛ nɔ ni baaba ŋwɛi maŋtsɛyeli bii lɛ anɔ yɛ je nɛɛ mli. Ni no yɛ yitsei 5 kɛyata 7 lɛ mli. Nɔ ni ji enyɔ, kaselɔi 12 lɛ asanekpakpa shiɛmɔ lɛ he nitsɔɔmɔ, no yɛ yitso 10. Nɔ ni ji etɛ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ he abɛi lɛ, ni no yɛ yitso 13. Ekɛ kaselɔfeemɔ he nitsɔɔmɔ, no yɛ yitso 18. Ekɛ enumɔ, je nɛɛ naagbee kɛ wɔsɛɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli ni baaba lɛ he sane, ni no yɛ yitsei 24 kɛ 25 mli. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔkwɛa wolo lɛ mlijaramɔi. Nuŋtsɔ Yesu fɔmɔ kɛ eweku kpaa. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 23 nɔ. Yohane Baptisilɔ lɛ shiɛmɔ. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 12. Yesu baptisimɔ kɛ ekaa. No yɛ yitso 3, kuku ni ji 13, kɛyata yitso 4, kuku ni ji 11 lɛ nɔ. Yesu shiɛmɔ nitsumɔ yɛ Galilea. No yɛ yitso 4, kuku ni ji 12, kɛyata yitso 18, kuku ni ji 35 nɔ. Yesu jɛ Galilea kɛtee Yerusalem. No yɛ yitso 19 klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 20, kuku ni ji 34 nɔ. Naagbee otsi lɛ yɛ Yerusalem. No yɛ yitso 21 klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 27, kuku ni ji 66 nɔ. Ekɛ naagbee lɛ, Nuŋtsɔ lɛ shitee kɛ ehe kpojiemɔi. No yɛ yitso 28, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 20 nɔ. Nyɛhaa wɔboa Mateo Sanekpakpa lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yesu Kristo weku kpaa. Yesu Kristo, David bi lɛ, Abraham bi lɛ weku kpaa wolo. Abraham fɔ Isak, Isak fɔ Yakob, ni Yakob fɔ Yuda kɛ enyɛmimɛi lɛ. Yuda kɛ Tamar fɔ Perez kɛ Zera. Perez fɔ Hezron, ni Hezron fɔ Ram. Ram fɔ Aminadab, Aminadab fɔ Nahashon, ni Nahashon fɔ Salmon. Salmon kɛ Rahab fɔ Boaz, Boaz kɛ Rut fɔ Obed, ni Obed fɔ Ishai. Ishai fɔ Maŋtsɛ David, ni David kɛ Uria ŋa lɛ fɔ Solomon. Solomon fɔ Rehabeam, Rehabeam fɔ Abia, ni Abia fɔ Asa. Asa fɔ Yehoshafat, Yehoshafat fɔ Yoram, ni Yoram fɔ Uzia. Uzia fɔ Yotam, Yotam fɔ Ahaz, ni Ahaz fɔ Hezekia. Hezekia fɔ Manase, Manase fɔ Amon, ni Amon fɔ Yosia. Yosia fɔ Yekonia kɛ enyɛmimɛi lɛ, beni abaŋɔ amɛ nom kɛtee Babilon lɛ. Ni beni aŋɔ amɛ nom kɛtee Babilon lɛ sɛɛ lɛ, Yekonia fɔ Shealtiel, ni Shealtiel fɔ Zerubabel. Zerubabel fɔ Abiud, Abiud fɔ Eliakim, ni Eliakim fɔ Azor. Azor fɔ Zadok, ni Zadok fɔ Akim, ni Akim fɔ Eliud. Eliud fɔ Eleazar, Eleazar fɔ Matan, ni Matan fɔ Yakob, ni Yakob fɔ Yosef, ni ji Maria ni fɔ Yesu ni atsɛɔ lɛ Kristo lɛ wu lɛ. Belɛ yinɔi lɛ fɛɛ kɛjɛ Abraham nɔ kɛbashi David nɔ lɛ feɔ yinɔi 14, ni kɛjɛ David nɔ kɛbashi Babilon nomŋɔɔ lɛ nɔ lɛ yinɔi 14, ni kɛjɛ Babilon nomŋɔɔ lɛ nɔ kɛbashi Kristo nɔ lɛ yinɔi 14. Yesu fɔmɔ. Agbɛnɛ, bɔ ni Yesu Kristo fɔmɔ lɛ yɔɔ nɛ. Enyɛ Maria lɛ, beni Yosef etsɛ ehe baa, ni amɛnako amɛhi shi lɛ, ana akɛ ehiɛ musu kɛjɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Shi Yosef, ewu lɛ, akɛni jalɔ ji lɛ ni etaooo akɛ ebɔ lɛ ahora lɛ, eto eyi akɛ eeeŋmɛɛ ehe kpoo. Shi beni ejwɛŋɔ nii nɛɛ ahe lɛ, Nuŋtsɔ lɛ bɔfo jie ehe kpo etsɔɔ lɛ yɛ wɔlamɔ mli, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yosef, David bi, kaashe oŋa Maria lɛ ŋɔɔ gbeyei. Shi musu ni ehiɛ nɛɛ ejɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Ebaafɔ binuu, ni owo lɛ gbɛi akɛ Yesu. Ejaakɛ lɛ ebaahere emaŋ lɛ yiwala kɛjɛ amɛhe eshai lɛ amli. Shi enɛ fɛɛ ba koni nɔ ni Nuŋtsɔ lɛ wie yɛ gbalɔ lɛ naa lɛ aba mli akɛ: Naa, oblayoo fro lɛ aaana musu, ni eeefɔ binuu, ni amɛaawo lɛ gbɛi akɛ Immanuel, eshishi ji, Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ. Ni beni Yosef te shi kɛjɛ wɔ lɛ mli lɛ, efee bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ bɔfo lɛ kɛɛ lɛ lɛ, ni eŋɔ eŋa lɛ, shi eleee lɛ aahu kɛyashi beyinɔ ni efɔ binuu. Ni Yosef wo lɛ gbɛi akɛ Yesu. Yitso 2. Nilelɔi ni jɛ bokã lɛ. Beni afɔ Yesu yɛ Betlehem yɛ Yudea, yɛ maŋtsɛ Herode yinɔ lɛ, nilelɔi jɛ bokã ba Yerusalem babi akɛ, Nɛgbɛ Yudafoi amaŋtsɛ ni afɔ lɛ yɔɔ? Wɔna eŋulami lɛ yɛ bokã, ni wɔba ni wɔbaja lɛ. Shi beni maŋtsɛ Herode nu enɛ lɛ, ekɛ Yerusalem fɛɛ yoyoro, ni ebua maŋ lɛ osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ fɛɛ anaa, ni ebi amɛ he ni aaafɔ Kristo lɛ yɛ. Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Yɛ Betlehem yɛ Yudea. Shi bɔ ni gbalɔ lɛ ŋma nɛ: Ni bo, Betlehem ni oyɔɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, jeee bo ji bibioo fe fɛɛ yɛ Yuda lumɛi lɛ ateŋ kwraa. Shi omli lumɔ ni aaakwɛ mimaŋ Israel lɛ aaajɛ. Kɛkɛ ni Herode tsɛ nilelɔi lɛ nigii, ni ebi amɛ fitsofitso beyinɔ ni ŋulami lɛ pue. Ni eha amɛtee Betlehem ni ekɛɛ, Nyɛyaa ni nyɛyatao abifao lɛ fitsofitso, ni kɛ nyɛna lɛ lɛ, nyɛbakɛa mi, koni mi hu maya ni mayaja lɛ. Beni amɛnu maŋtsɛ lɛ wiemɔ lɛ, amɛyiŋ amɛtee. Ni ŋulami lɛ ni amɛna yɛ bokã lɛ nyiɛ amɛhiɛ aahu kɛyashi ebadamɔ he ni abifao lɛ yɔɔ lɛ yiteŋ. Ni beni amɛna ŋulami lɛ, amɛna miishɛɛ babaoo diɛŋtsɛ. Ni amɛtee shia lɛ, ni amɛna abifao lɛ kɛ enyɛ Maria lɛ, ni amɛkula shi amɛja lɛ. Amɛfɛne amɛkotokui anaa, ni amɛkekee lɛ nii, shika kɛ krɔbɔɔ kɛ mire, ni akɛni ajie atsɔɔ amɛ yɛ wɔlamɔ mli akɛ amɛkaku amɛsɛɛ amɛtee Herode ŋɔɔ dɔŋŋ lɛ, amɛtsɔ gbɛ kroko nɔ kɛtee amɛshikpɔŋ nɔ. Foijee kɛ Egypt yaa. Ni beni amɛtee lɛ, Nuŋtsɔ lɛ bɔfo jie ehe kpo etsɔɔ Yosef yɛ wɔlamɔ mli ni ekɛɛ, Tee shi, ŋɔɔ abifao lɛ kɛ enyɛ lɛ, ni ojo foi oya Egypt, ni ohi jɛi kɛyashi beyinɔ ni makɛɛ o nɔ ko. Shi Herode baatao abifao lɛ ni egbe lɛ. Ni ete shi eŋɔ abifao lɛ kɛ enyɛ lɛ nyɔɔŋ, ni eyiŋ etee Egypt. Ni ehi shi yɛ jɛi kɛyashi Herode gbo. Koni nɔ ni Nuŋtsɔ lɛ wie yɛ gbalɔ lɛ naa lɛ aba mli akɛ, Egypt mitsɛ mibi lɛ kɛjɛ. Betlehem abifabii lɛ ahiɛkpatamɔ. Agbɛnɛ, beni Herode na akɛ nilelɔi lɛ yeee lɛ anɔkwale lɛ, emli fu waa, ni etsu ayagbe gbekɛbii hii fɛɛ ni yɔɔ Betlehem kɛ jɛi niiaŋ fɛɛ, mɛi ni eye afii 2 kɛ mɛi ni yeko nakai lɛ, kɛji abu kɛjɛ be ni ebi nilelɔi lɛ sane lɛ fitsofitso lɛ. No ni nɔ ni gbalɔ Yeremia kɛɛ lɛ ba mli akɛ: Anu gbee ko yɛ Rama, yaafo kɛ ŋkɔmɔyeli babaoo. Rahel miifo ebii, ni ekpɛlɛɛɛ miishɛjemɔ, ejaakɛ amɛbɛ. Sɛɛkuu kɛ Egypt jɛɛ. Shi beni Herode egbo lɛ, Nuŋtsɔ lɛ bɔfo jie ehe kpo etsɔɔ Yosef yɛ wɔlamɔ mli yɛ Egypt, ni ekɛɛ, Tee shi ni oŋɔ abifao lɛ kɛ enyɛ lɛ ni oya Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi mɛi ni taoɔ abifao lɛ amɛgbe lɛ, amɛgboi. Ni Yosef te shi ni eŋɔ abifao lɛ kɛ enyɛ lɛ, ni eba Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi beni enu akɛ Arkelao miiye maŋtsɛ yɛ Yudea yɛ etsɛ Herode sɛɛ lɛ, eshe jɛi eyaa gbeyei. Ni akɛni ajie atsɔɔ lɛ yɛ wɔlamɔ mli lɛ, edɔ eyiŋ kɛtee Galilea niiaŋ. Ni eba ebahi maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Nazaret lɛ mli, koni nɔ ni gbalɔi lɛ wie lɛ aba mli akɛ, Aaatsɛ lɛ Nazarenyo. Yitso 3. Yohane Baptisilɔ lɛ shiɛmɔ. Nakai be lɛ mli lɛ, Yohane Baptisilɔ lɛ ba ebashiɛ yɛ Yudea ŋa lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ, Nyɛtsakea nyɛtsui, shi ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ ebɛŋkɛ. Shi mɔ nɛɛ ji mɔ he ni gbalɔ Yesaia wie akɛ, Mɔ ko gbee miibo yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ, Nyɛsaa Nuŋtsɔ lɛ gbɛ lɛ, ni nyɛfea etempɔŋ lɛ trɔmɔɔ. Shi lɛ Yohane lɛ, yoma hetsɔi akɛ lo etade, ni wolo kpaa fi emliteŋ, ni eniyenii ji baalabii kɛ ŋa nɔ wo. Ni mɛi ni yɔɔ Yerusalem kɛ Yudea fɛɛ kɛ Yordan niiaŋ fɛɛ ba eŋɔɔ, ni ebaptizi amɛ yɛ Yordan faa lɛ mli, beni amɛjajeɔ amɛhe eshai lɛ. Shi beni ena Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ ateŋ mɛi pii ba ebaptisimɔ lɛ he lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Shinɔ ashwiei, namɔ tsɔɔ nyɛ akɛ nyɛjo mlifu ni baaba lɛ naa foi? Belɛ nyɛwoa yibii ni sa tsuitsake mɔmɔ. Ni nyɛkasusua ni nyɛkɛɛ yɛ nyɛmli akɛ, Wɔ lɛ, wɔtsɛ ji Abraham. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, Nyɔŋmɔ aaanyɛ etee bii ashi kɛjɛ tɛi nɛɛ amli eha Abraham. Shi lema lɛ kã tsei lɛ ashishi faa lɛ nɔ momo. Hewɔ lɛ tso fɛɛ tso ni wooo yibii kpakpai lɛ, atoɔ afɔɔ shi, ni atsɛɔ afɔɔ la mli. Mi lɛ, nu mikɛbaptisiɔ nyɛ ha tsuitsakemɔ. Shi mɔ ni baa yɛ misɛɛ lɛ, ehe wa fe mi. Etokotai tete, misaaa mɔ ni hiɔ. Lɛ eeebaptisi nyɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ kɛ la. Ehiɛ eshaatsɛnɛ yɛ edɛŋ, ni ebaabɛɛ eshikpɔŋ lɛ fitsofitso, ni ebaabua eŋmaa lɛ naa eto eboŋo mli. Shi tutu lɛ, ekɛ la ni gbooo baashã. Yesu baptisimɔ. Kɛkɛ ni Yesu jɛ Galilea eba Yohane ŋɔɔ yɛ Yordan naa, koni ebaptisi lɛ. Shi Yohane tsi lɛ gbɛ ekɛɛ, Mi moŋ ni ehia mi akɛ bo obaptisiɔ mi lɛ, ni bo obaa miŋɔɔ nɛɛ? Shi Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Kpɛlɛmɔ kɛkɛ, ejaakɛ nɛkɛ sa akɛ wɔgbeɔ jalɛ fɛɛ naa. Kɛkɛ ni ekpɛlɛ. Ni be ni ebaptisi Yesu lɛ, ejɛ nu lɛ mli amrɔ eje kpo. Ni naa, agbele ŋwɛi naa aha lɛ, ni ena Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ miikpeleke shi tamɔ okpo kɛmiiba enɔ. Ni naa, gbee ko jɛ ŋwɛi kɛɛ, Mɔ nɛɛ ji misuɔmɔ bi ni mina ehe tsui lɛ. Yitso 4. Yesu kaa. Kɛkɛ ni Mumɔ lɛ ŋɔ Yesu kɛtee ŋa nɔ koni Abonsam ayaka lɛ. Ni beni ehi ŋmaa shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii 40 sɛɛ lɛ, hɔmɔ ye lɛ. Ni Abonsam lɛ ba eŋɔɔ ebakɛɛ lɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ bi ji o lɛ, fã koni tɛi nɛɛ atsɔmɔ aboloo. Shi Yesu here nɔ ekɛɛ, Aŋma akɛ, Jeee aboloo kɛkɛ haa gbɔmɔ yi naa wala, shi moŋ wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni jɛɔ Nyɔŋmɔ daaŋ lɛ. Kɛkɛ ni Abonsam lɛ ŋɔ lɛ kɛtee maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni ekɛ lɛ yadamɔ sɔlemɔwe lɛ yiteŋ he ni yɔɔ shɔshɔɔshɔ lɛ, ni Abonsam kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ bi ji o lɛ, kɛ ohe atswa shi, ejaakɛ aŋma akɛ, Ohewɔ lɛ, eeefã ebɔfoi lɛ ni amɛaahiɛ o yɛ amɛdɛŋ, koni okɛ onane akashi tɛ ko. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Aŋma ekoŋŋ akɛ, Kaaka Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Asaŋ, Abonsam lɛ ŋɔ lɛ kɛtee gɔŋ ni kwɔ srɔsrɔmɔɔ ko nɔ, ni ekɛ je maŋtsɛyelii fɛɛ kɛ amɛnunyam lɛ tsɔɔ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mikɛ enɛɛmɛi fɛɛ baaha o, kɛji okula shi oja mi lɛ. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Je mihiɛ, Satan! Ejaakɛ aŋma akɛ, Nuŋtsɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ oja, ni lɛ kɛkɛ osɔmɔ. Kɛkɛ ni Abonsam lɛ shi lɛ, ni ŋwɛi bɔfoi ba ni amɛbasɔmɔ lɛ. Galilea nitsumɔ lɛ shishijee. Shi beni Yesu nu akɛ amɔ Yohane lɛ, eyiŋ etee Galilea. Ehiii shi yɛ Nazaret, shi moŋ ebahi Kapernaum, maŋ ko ni kã ŋshɔnaa, yɛ Zebulon kɛ Naftali niiaŋ, koni gbalɔ Yesaia wiemɔ lɛ aba mli akɛ: Zebulon shikpɔŋ kɛ Naftali shikpɔŋ, ŋshɔnaa gbɛ lɛ yɛ Yordan sɛɛ lɛ, Galilea, jeŋmaji ashikpɔŋ lɛ, maŋ ni ta duŋ mli lɛ, ena la kpeteŋkpele, ni mɛi ni tara gbele shikpɔŋ kɛ ehɔɔŋ mli lɛ, la ete shi eha amɛ. Kɛjɛ no nɔ lɛ, Yesu bɔi shiɛmɔ ni ekɛɛ: Nyɛtsakea nyɛtsui, shi ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ ebɛŋkɛ. Wolɛi ejwɛ atsɛmɔ. Beni Yesu kpaa shi yɛ Galilea ŋshɔ lɛ naa lɛ, ena nyɛmimɛi enyɔ, Simon ni atsɛɔ lɛ Petro, kɛ enyɛmi Andrea, ni amɛmiihɛ yɛ ŋshɔ lɛ mli, ejaakɛ wolɛi ji amɛ. Ni etsɛ amɛ akɛ: Nyɛbanyiɛ misɛɛ, ni mafee nyɛ wolɛi ni baahɛ gbɔmɛi. Ni amrɔ lɛ amɛshi amɛyai lɛ, ni amɛbanyiɛ esɛɛ. Ni beni ejɛjɛ eyaa lɛ, ena nyɛmimɛi krokomɛi enyɔ, Zebedeo bi Yakobo kɛ enyɛmi Yohane, ni amɛkɛ amɛtsɛ Zebedeo yɛ lɛlɛ mli amɛmiikpa amɛyai lɛ. Ni etsɛ amɛ, ni amrɔ lɛ amɛshi lɛlɛ lɛ kɛ amɛtsɛ lɛ, ni amɛbanyiɛ esɛɛ. Yesu tsɔɔ nii, eshiɛ, ni etsa helai. Ni Yesu kpa Galilea muu lɛ fɛɛ, etsɔɔ nii yɛ amɛkpeehei lɛ, ni eshiɛɔ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa lɛ etsɔɔ, ni etsaa hela fɛɛ hela kɛ hejaramɔ fɛɛ hejaramɔ yɛ maŋ lɛ mli. Ni ehe sane gbɛ shwa Siria fɛɛ, ni akɛ mɛi fɛɛ ni bɛ hewalɛ ni helai kɛ piŋmɔi srɔtoi hiɛ amɛ, kɛ mɛi ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli, kɛ mɛi ni yeɔ gbligbli, kɛ mɛi ni yeɔ kuumɔ hela ba eŋɔɔ, ni etsa amɛ. Ni asafo pii jɛ Galilea kɛ Dekapoli yɛ Yerusalem kɛ Yudea kɛ Yordan sɛɛ nyiɛ esɛɛ. Yitso 5. Gɔŋ nɔ shiɛmɔ. Shi beni ena mɛi pii lɛ, ekwɔ kɛtee gɔŋ lɛ nɔ. Eho eta shi ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ. Ni egbele naa etsɔɔ amɛ nii ekɛɛ: Ajɔɔ mumɔ lɛ mli ohiafoi lɛ, shi amɛnɔ ji ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ. Ajɔɔ mɛi ni yeɔ ŋkɔmɔ lɛ, shi aaashɛje amɛmii. Ajɔɔ mɛi ni he jɔ lɛ, shi amɛshikpɔŋ lɛ aaaatsɔ amɛnɔ. Ajɔɔ mɛi ni jalɛ he hɔmɔ kɛ kumai yeɔ amɛ lɛ, shi amɛaatɔrɔ. Ajɔɔ mɛi ni naa mɔbɔ, shi aaana amɛ mɔbɔ. Ajɔɔ mɛi ni tsui amli tse lɛ, shi amɛaana Nyɔŋmɔ. Ajɔɔ mɛi ni kpataa lɛ, shi aaatsɛ amɛ Nyɔŋmɔ bii. Ajɔɔ mɛi ni jalɛ hewɔ ni awoɔ amɛ yi lɛ, shi amɛnɔ ji ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ. Ajɔɔ nyɛ, kɛji ajɛ nyɛ, ni awa nyɛ yi, ni amale awie nyɛhe efɔŋ fɛɛ efɔŋ yɛ mihewɔ lɛ. Nyɛnyaa ni nyɛmli afilia nyɛ, ejaakɛ nyɛnyɔmɔwoo fa yɛ ŋwɛi. Shi nakai amɛwa gbalɔi ni tsɔ nyɛhiɛ lɛ ayi. Ŋoo kɛ la. Shikpɔŋ lɛ nɔ ŋoo ji nyɛ. Shi kɛji ŋoo naa nu gbo lɛ, mɛni akɛaawo lɛ ŋoo dɔŋŋ? Ehiii haaa nɔ ko dɔŋŋ akɛ ja atsi ashwie ni gbɔmɛi naanaa nɔ. Nyɛ ji je lɛ mli la lɛ. Maŋ ni ma gɔŋ nɔ lɛ, anyɛɛɛ akɛtee. Asaŋ, asuuu kane amaaa tsese shishi. Shi moŋ, akɛmaa kane tso nɔ, ni etsoɔ ehaa mɛi ni yɔɔ shia lɛ fɛɛ. Nakai nyɛhaa nyɛla atsɔa yɛ gbɔmɛi ahiɛ, koni amɛna nyɛnifeemɔ nii kpakpai lɛ, ni amɛwo nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hiɛ nyam. Mla lɛ he nitsɔɔmɔ. Nyɛkasusua akɛ miba mla lɛ loo gbalɔi lɛ aguɔ. Mibaaa guu, shi moŋ miba ni mibaha eye emuu. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, gbii abɔ ni ŋwɛi kɛ shikpɔŋ hoko nɛɛ, yota kome loo kuli kome ejeŋ mla lɛ mli hoŋ, ja fɛɛ eba mli. No hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaago ekitai bibii nɛɛ ateŋ ekome ni eeetsɔɔ mɛi nakai lɛ, aaatsɛ lɛ bibioo fe fɛɛ yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaaye mla lɛ nɔ ni eeetsɔɔ lɛ, lɛ lɛ aaatsɛ lɛ agbo yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛji nyɛjalɛ lɛ faaa kɛtekeee mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ anɔ lɛ, nyɛboteŋ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli kwraa. Mlifu he nitsɔɔmɔ. Nyɛnu akɛ akɛɛ blemabii lɛ akɛ, kaagbe gbɔmɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaagbe gbɔmɔ lɛ, eeeye fɔ yɛ kojomɔ lɛ mli. Shi mi lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni mli fuɔ enyɛmi lɛ, eeeye fɔ yɛ kojomɔ lɛ mli. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaakɛɛ enyɛmi akɛ yaka gbɔmɔ lɛ, eeeye gwabɔɔ lɛ hiɛ fɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaakɛɛ akɛ buulu lɛ, eeeye abonsamiaŋ je la lɛ mli yaa fɔ. No hewɔ lɛ, Kɛji okɛ onɔkeenɔ lɛ baaŋmɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ, ni okai yɛ jɛi akɛ onyɛmi kɛ o yɛ sane ko lɛ, shi onɔkeenɔ lɛ yɛ jɛi yɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, ni oya okɛ onyɛmi lɛ ayakpata dã, koni oba ni okɛ onɔkeenɔ lɛ abaha. Okɛ obelɔ lɛ atsa mra, beni okɛ lɛ nyiɛ gbɛ lɛ, koni obelɔ lɛ kɛ o akaha kojolɔ lɛ, ni kojolɔ lɛ kɛ o ha tsuŋwolɔ lɛ, ni akɛ o wo tsuŋ. Miikɛɛ o anɔkwale mli akɛ, ojeŋ jɛi ojeŋ kpo kɛyashi beyinɔ ni ooowo naagbee pɛsua lɛ. Gbalafitemɔ he nitsɔɔmɔ. Nyɛnu akɛ akɛɛ blemabii lɛ akɛ, kaafite gbala. Shi mi lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ yoo ni ehe feɔ lɛ akɔnɔ lɛ, ekɛ lɛ efite gbala momo yɛ etsui mli. Shi kɛji oninejurɔ hiŋmɛi miitɔtɔ onane lɛ, faa ni otsɛ ofɔ. Ejaakɛ ehi ha o akɛ ohenii lɛ eko fiteɔ, koni akatsɛ ogbɔmɔtso muu lɛ afɔ abonsami aje. Ni kɛji oninejurɔ miitɔtɔ onane lɛ, foo ni otsɛ ofɔ. Ejaakɛ ehi ha o akɛ ohenii lɛ eko fiteɔ, koni ogbɔmɔtso muu lɛ akaya abonsami aje. Gbala mligbalamɔ he nitsɔɔmɔ. Asaŋ akɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaashwie eŋa lɛ, eha lɛ shwiemɔ wolo. Shi mi lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni shwieɔ eŋa ni jeee ajwamaŋbɔɔ sane hewɔ lɛ, ehaa yoo lɛ fiteɔ gbala, ni mɔ fɛɛ mɔ ni ŋɔɔ mɔ ni ashwie lɛ lɛ fiteɔ gbala. Kitakamɔ he nitsɔɔmɔ. Asaŋ, nyɛnu akɛ akɛɛ blemabii lɛ akɛ, kaaka amale kita, shi ye okitai lɛ anɔ oha Nuŋtsɔ lɛ. Shi mi lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkakaa kita kwraa, kaaka ŋwɛi, shi Nyɔŋmɔ sɛi ni, loo shikpɔŋ, shi enajiaŋshi maŋo ni, loo Yerusalem, shi maŋtsɛ agbo lɛ maŋ ni. Ni okaka oyitso tete, ejaakɛ onyɛŋ ofee yitswɛi kome eyɛŋ loo ediŋ. Shi nyɛhaa nyɛwiemɔ afea, hɛɛ, hɛɛ, dabi, dabi. Shi nɔ ni fee enɛɛmɛi lɛ, ejɛ mɔ fɔŋ lɛ mli. Oweletɔɔ. Nyɛnu akɛ akɛɛ akɛ, hiŋmɛi yɛ hiŋmɛi najiaŋ, nyɔnyɔɔŋ yɛ nyɔnyɔɔŋ najiaŋ. Shi mi lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkatsia mɔ fɔŋ lɛ gbɛ, shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaagba oninejurɔ toiŋ lɛ, tsɔ ekome lɛ hu oha lɛ. Ni kɛji mɔ ko tao akɛ ekɛ bo aye sane ni eshɔ oflaka lɛ, ha eŋa ohebo lɛ hu. Ni kɛji mɔ ko aaanyɛ onɔ akɛ okɛ lɛ anyiɛ shitoo kome lɛ, okɛ lɛ aya enyɔ. Mɔ ni baa bo nɔ ko lɛ, ha lɛ, ni mɔ ni taoɔ akɛ ofa lɛ nɔ ko lɛ, kaatsɔ ohe oshi lɛ. Henyɛlɔi asuɔmɔ. Nyɛnu akɛ akɛɛ, suɔmɔ onaanyo ni onyɛ ohenyɛlɔ. Shi mi lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛsumɔa nyɛhenyɛlɔi, ni nyɛsɔlea nyɛhaa mɛi ni waa nyɛyi lɛ, koni nyɛtsɔmɔ nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ bii. Ejaakɛ ehaa ehulu teɔ shi yɛ mɛi fɔji kɛ mɛi ni ejaaa lɛ anɔ. Shi kɛji nyɛsumɔɔ mɛi ni sumɔɔ nyɛ lɛ, mɛɛ nyɔmɔwoo nyɛyɔɔ? Ani toohelɔi lɛ tete efeee nakai nɔŋŋ? Ni kɛji nyɛŋaa nyɛnyɛmimɛi kɛkɛ lɛ, mɛni nyɛfeɔ ni tɛke nɔ? Ani jeŋmajiaŋbii lɛ tete efeee nakai nɔŋŋ? No hewɔ lɛ, nyɛhia kɛwulaa shi, tamɔ bɔ ni nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hi kɛwula shi lɛ. Yitso 6. Ejurɔfeemɔ he nitsɔɔmɔ. Nyɛkwɛa ni ahia ni nyɛkafea nyɛjalɛ nii lɛ yɛ gbɔmɛi ahiɛ koni amɛna nyɛ. No lɛ, nyɛbɛ nyɔmɔwoo ko yɛ nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ dɛŋ. No hewɔ lɛ, kɛ oofee ejurɔ lɛ, kaashiɛ otsɔɔ mɛi tamɔ osatofoi lɛ feɔ yɛ kpeehei lɛ kɛ blohui lɛ amli koni gbɔmɛi ajie amɛyi. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, amɛnine eshɛ amɛnyɔmɔwoo nɔ momo. Shi bo lɛ, kɛ oofee ejurɔ lɛ, kaaha obɛku lɛ le nɔ ni oninejurɔ feɔ, koni ojurɔfeemɔ lɛ ahi teemɔ mli, ni oTsɛ lɛ ni naa teemɔ mli nii lɛ awo nyɔmɔ. Sɔlemɔ he nitsɔɔmɔ. Ni kɛ nyɛmiisɔle lɛ, nyɛkafea nyɛnii tamɔ osatofoi lɛ, shi amɛsumɔɔ akɛ amɛdamɔ kpeehei lɛ kɛ gbɛjegbɛi lɛ atoi amɛsɔle, koni mɛi ana amɛ. Miikɛɛ nyɛ anɔkwale mli akɛ, amɛnine eshɛ amɛnyɔmɔwoo nɔ momo. Shi bo lɛ, kɛ oosɔle lɛ, botemɔ opia mli, ni oŋɔ oshinaa lɛ, ni osɔle otsɛ oTsɛ yɛ teemɔ mli. Ni oTsɛ ni naa teemɔ mli nii lɛ awo nyɔmɔ. Shi kɛji nyɛmiisɔle lɛ, nyɛkawiea tirilii tamɔ jeŋmajiaŋbii lɛ. Shi amɛsusuɔ akɛ amɛwiemɔ babaoo lɛ hewɔ aabo amɛ toi. No hewɔ lɛ, nyɛkafea nyɛnii tamɔ amɛ. shi nyɛtsɛ lɛ le nii ni hiaa nyɛ dani nyɛbiɔ lɛ. Nuŋtsɔ lɛ sɔlemɔ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛsɔlea nɛkɛ: Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, ogbɛi lɛ he atse, omaŋtsɛyeli lɛ aba, afee nɔ ni osumɔɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, tamɔ afeɔ yɛ ŋwɛi lɛ. Ha wɔ ŋmɛnɛ wɔdaa ŋmaa, ni okɛ wɔnyɔji lɛ ake wɔ, tamɔ bɔ ni wɔ hu wɔkɛkeɔ mɛi ni hiɛɔ wɔnyɔji lɛ. Ni okɛ wɔ akaya kaa mli, shi jiemɔ wɔ kɛjɛ efɔŋ mli, shi onɔ ji maŋtsɛyeli lɛ, kɛ hewalɛ lɛ, kɛ anunyam lɛ, kɛyashiɔ naanɔ. Amen. Shi kɛji nyɛkɛ mɛi atɔmɔi fa amɛ lɛ, nyɛtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ kɛaafa nyɛ hu. Shi kɛji nyɛkɛ mɛi atɔmɔi efaaa amɛ lɛ, nyɛtsɛ lɛ hu kɛ nyɛtɔmɔi lɛ efaŋ nyɛ. Ŋmaahilɛ. Shi kɛji nyɛmiihi ŋmaa lɛ, nyɛkafea nyɛhiɛ mɔbɔmɔbɔ tamɔ osatofoi lɛ. Shi amɛfeɔ amɛhiɛ nyanyanya, koni mɛi ana akɛ amɛmiihi ŋmaa. Miikɛɛ nyɛ anɔkwale mli akɛ, amɛnine eshɛ amɛnyɔmɔwoo nɔ momo. Shi bo lɛ, kɛ oohi ŋmaa lɛ, kpa oyi mli mu ni ofɔ ohiɛ, koni mɔ ko akana akɛ oohi ŋmaa akɛ ja otsɛ ni anaaa lɛ lɛ, ni otsɛ ni naa teemɔ mli nii lɛ aaawo o nyɔmɔ. Ŋwɛi jwetri. Nyɛkabɔa jwetri nyɛhaa nyɛhe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni omlɛgɛ kɛ ŋkanale fiteɔ nii, ni julɔi gboɔ kɛboteɔ mli kɛbajuɔ yɛ lɛ. Shi nyɛbɔa jwetri nyɛhaa nyɛhe yɛ ŋwɛi, he ni omlɛgɛ kɛ ŋkanale fiteee nii ni julɔi egbuuu kɛboteee mli kɛyajuuu yɛ lɛ. Shi he ni ojwetri yɔɔ lɛ, jɛi otsui aaahi. Gbɔmɔtsɔ lɛ kane. Gbɔmɔtsɔ lɛ kane ji hiŋmɛi. No hewɔ lɛ, kɛji ohiŋmɛi anɔ tse lɛ, ogbɔmɔtso muu lɛ aaayi kɛ la. Shi kɛji ohiŋmɛi anɔ tseee lɛ, ogbɔmɔtso muu lɛ aaawo duŋ. No hewɔ lɛ, kɛji la ni yɔɔ mli lɛ ji duŋ lɛ, te no duŋ lɛ aaafee aha tɛŋŋ? Henaagbamɔ kɛ yeyeeyefeemɔ. Mɔ ko nyɛŋ nuŋtsɔmɛi enyɔ asɔmɔ. Ejaakɛ no lɛ, eeenyɛ mɔ kome ni eeesumɔ mɔ kroko lɛ. Aloo eeekpɛtɛ mɔ kome he ni eeebu mɔ kroko lɛ akɛ ejeee mɔ ko. Nyɛnyɛŋ Nyɔŋmɔ kɛ Mamona, ni ji ninamɔ, nyɛsɔmɔ. No hewɔ lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkafea yeyeeye yɛ nyɛwala he, yɛ nɔ ni nyɛaanu hewɔ, aloo yɛ nyɛgbɔmɔtso lɛ he, yɛ nɔ ni nyɛaawo hewɔ. Ani wala efeee ŋmaa, ni gbɔmɔtso efeee atade? Nyɛkwɛa ŋwɛi loofɔji lɛ, amɛduuu nii, ni asaŋ amɛkpaaa nii, asaŋ amɛbuaaa naa amɛwooo aboŋoi amli. Shi nyɛTsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ leɔ amɛ kɛ̃. Ani nyɛhiii aahu fe amɛ? Shi nyɛteŋ namɔ kɛ yeyeeyefeemɔ aaanyɛ etsa ekwɔlɛ nɔ ninetalɔ kome? Ni mɛɛ hewɔ nyɛfeɔ yeyeeye yɛ atade hewɔ? Nyɛjwɛŋa ŋa nɔ fɔfɔi lɛ ahe, bɔ ni amɛdaraa, amɛgbooo deŋme, asaŋ amɛtsɛɛɛ kpaa. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ Solomon kɛ enunyam lɛ fɛɛ tete ewulaaa tamɔ enɛɛmɛi ateŋ ekome. Shi kɛji ŋa nɔ jwɛi ni ŋmɛnɛ eyɛ ni wɔ ni atsa afɔflɔnɔ mli lɛ, ni Nyɔŋmɔ wulaa nɛkɛ lɛ, ani efeŋ nɔ ni fe enɛ ehaŋ nyɛ, nyɛ ni nyɛhe hemɔkɛyeli faaa lɛ lo? No hewɔ lɛ, nyɛkahaoa nyɛhe nyɛkɛa akɛ, mɛni wɔɔye, aloo mɛni wɔɔnu, mɛni hu wɔkɛaaha wɔhe? Ejaakɛ nii nɛɛ fɛɛ sɛɛ jeŋmajiaŋbii lɛ diɔ. Shi nyɛTsɛ lɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ le akɛ nii nɛɛ fɛɛ he miihia nyɛ. Shi nyɛtaoa Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ kɛ ejalɛ lɛ tsutsu, ni akɛ nii nɛɛ fɛɛ aaafata he aha nyɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkahaoa nyɛhe nyɛtoa wɔ, ejaakɛ wɔ aaahao yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehe. Gbi fɛɛ gbi nɔ efɔŋ lɛ fa ha lɛ. Yitso 7. Kojomɔ. Nyɛkakojoa, koni akakojo nyɛ. Shi nɔ kojomɔ ni nyɛkɛkojoɔ lɛ, akɛaakojo nyɛ, ni nɔ susumɔ nɔ ni nyɛkɛsusuɔ lɛ, akɛaasusu aha nyɛ. Shi mɛɛba onaa kuli ni yɔɔ onyɛmi hiŋmɛi mli lɛ, shi bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli mplaŋ lɛ oyooo lɛ? Aloo te aaafee tɛŋŋ ni ookɛɛ onyɛmi akɛ, ha majie kuli lɛ yɛ ohiŋmɛi mli, be mli ni mplaŋ yɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli lɛ? Osatofo, jiemɔ mplaŋ lɛ yɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli tsutsu, ni no dani oona nii faŋŋ ni ojie kuli lɛ yɛ onyɛmi lɛ hiŋmɛi mli. Nyɛkɛ nɔ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ lɛ akahaa shifɔji. Asaŋ, nyɛkatsirea nyɛdiagbai nyɛshwiea kplotoi ahiɛ, ni amɛbanaanaa nɔ yɛ amɛnajiaŋ shi, ni amɛtsɔmɔ amɛhe amɛbatsirɛ nyɛ. Bimɔ, taomɔ kɛ shimɔ. Nyɛbia, ni aaaha nyɛ. Nyɛtaoa, ni nyɛaana. Nyɛshia, ni aaagbele aha nyɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni biɔ lɛ, enine shɛɔ nɔ, ni mɔ ni taoɔ lɛ, enaa, ni mɔ ni shiɔ lɛ, aaagbele aha lɛ. Aloo nyɛteŋ namɔ ni kɛji ebi bi lɛ aboloo ni eha lɛ tɛ? Aloo kɛji ebi lɛ ŋshɔŋloo ni eha lɛ onufu? Belɛ kɛji nyɛ ni nyɛji mɛi fɔji lɛ nyɛle bɔ ni nyɛfeɔ nyɛkɛ nikpakpai haa nyɛbii lɛ, enyiɛɛɛ nɔŋŋ nyɛ-Tsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ eŋɔŋ nikpakpai ehaŋ mɛi ni biɔ lɛ lɛ? Mla ni jara wa lɛ. No hewɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛtaoɔ akɛ mɛi afee nyɛ lɛ, nyɛ hu nyɛfea amɛ nakai nɔŋŋ. Ejaakɛ enɛ ji mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ. Agbo fintɔŋ lɛ. Nyɛbote agbo fintɔŋ lɛ mli. Ejaakɛ agbo ni lɛɛ kɛ gbɛ tɛtrɛɛ ji nɔ ni kɛ mɔ yaa hiɛkpatamɔ mli, ni mɛi ni boteɔ mli lɛ fa. Shi agbo fintɔŋ kɛ gbɛ ni etsa ji nɔ ni kɛ mɔ yaa wala mli lɛ, ni mɛi fioo ji mɛi ni naa no. Amɛyibii lɛ nyɛkɛaale amɛ. Shi nyɛhiɛhiɛa nyɛhe nɔ yɛ amale gbalɔi lɛ ahe. Amɛkɛ too wolo haa amɛhe kɛbaa nyɛŋɔɔ, shi amɛmligbɛ lɛ, klaji fulɔi ji amɛ. Amɛyibii lɛ nyɛkɛaale amɛ. Ani atseɔ wein yibii yɛ ŋmeitsei anɔ, aloo atseɔ agbami yɛ aŋɛŋlɛi anɔ? Nakai nɔŋŋ tso fɛɛ tso ni ji ekpakpa lɛ woɔ yibii kpakpai, shi tso gbonyo woɔ yibii gbohii. Tso kpakpa nyɛɛɛ awo yibii gbohii, ni asaŋ tso gbonyo nyɛɛɛ awo yibii kpakpai. Tso fɛɛ tso ni wooo yibii kpakpai lɛ, atoɔ lɛ ni atsɛɔ lɛ afɔɔ la mli. No hewɔ lɛ, amɛyibii lɛ nyɛkɛaale amɛ. Mileee nyɛ kwraa. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ni kɛɔ mi akɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ lɛ, aaabote ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ suɔmɔ naa nii lɛ. Mɛi pii aaakɛɛ mi nakai gbi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, ani jeee bo ogbɛi lɛ mli wɔfee hewalɛ nii pii yɛ lo? Ni no lɛ, magba mli makɛɛ amɛ akɛ, Mileee nyɛ kwraa, nyɛjea minɔ nyɛyaa, nyɛ mɛi ni nyɛtsuɔ nibii ni ejaaa gbɛ. Tsuŋmalɔi enyɔ lɛ. No hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ miwiemɔ nɛɛ ni eyeɔ nɔ lɛ, akɛ lɛ aaato nilelɔ ni mɛ etsu yɛ tɛsaa nɔ lɛ he. Ni Nyɔŋmɔ tue, ni fa eba, ni kɔɔyɔɔ etswa, ni amɛshimɔ tsu lɛ. Shi ewuleee, ejaakɛ ato shishi yɛ tɛsaa nɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ miwiemɔ nɛɛ ni eyeee nɔ lɛ, akɛ lɛ aaato nuu kwashia ni mɛ etsu yɛ shia nɔ lɛ he. Ni Nyɔŋmɔ tue, ni fai ba, ni kɔɔyɔɔ tswa, ni amɛshimɔ tsu lɛ, ni ewule, ni ewulemɔ lɛ da. Ni beni Yesu egbe wiemɔi nɛɛ anaa lɛ, asafoi lɛ ahe jɔ amɛhe yɛ enitsɔɔmɔ lɛ he, ejaakɛ etsɔɔ amɛ nii akɛ mɔ ko ni yɔɔ hegbɛ, shi jeee tamɔ mlatsɔɔlɔi lɛ. Yitso 8. Kpitielɔ lɛ. Shi beni Yesu jɛ gɔŋ lɛ nɔ ekpeleke shi lɛ, asafoi pii nyiɛ esɛɛ, ni naa, kpitielɔ ko ba ebakoto lɛ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, kɛji osumɔ lɛ, onyɛŋ oha mihe atse. Ni Yesu kpã enine mli etɛ ehe ni ekɛɛ, Miisumɔ, ohe atse. Ni amrɔ lɛ ekpiti lɛ ta. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Kwɛmɔ ni okakɛɛ mɔ ko, shi moŋ yaa ni okɛ ohe ayatsɔɔ osɔfo lɛ, ni oha keenii ni Mose to lɛ, ni no aaafee odase aha amɛ. Asraafohatsɛ ko we nuŋtsamɔ. Shi beni Yesu bote Kapernaum lɛ, asraafohatsɛ ko ba eŋɔɔ ebakpa lɛ fai ni ekɛɛ, Nuŋtsɔ, miwenuu ka shi yɛ shia kɛ kuumɔ hela, eena nɔ naakpa. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Miiba ni mabatsa lɛ. Ni asraafohatsɛ lɛ here nɔ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, esaaa mi akɛ obaa mikoi lɛ shi, shi moŋ wiemɔ wiemɔ lɛ kɛkɛ, ni aaatsa miwenuu lɛ. Ejaakɛ mi po ni miji gbɔmɔ ni yɔɔ nɔyeli shishi lɛ, miyɛ asraafoi yɛ mishishi, ni mikɛɔ mɔ kome akɛ, Yaa, ni eyaa, kɛ mɔ kroko hu akɛ, Ba, ni ebaa. Ni mikɛɔ mitsulɔ akɛ, Feemɔ enɛ, ni efeɔ. Shi beni Yesu nu enɛ lɛ, ehiɛ fee lɛ yaa, ni ekɛɛ mɛi ni nyiɛ esɛɛ lɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, minako hemɔkɛyeli ni da tamɔ enɛ yɛ Israel. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, mɛi pii aaajɛ boka kɛ anai aba, ni amɛkɛ Abraham kɛ Isak kɛ Yakob aabatara okplɔ̃ he yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi maŋtsɛyeli lɛ mli bii lɛ, aaashwie amɛ awo gbɛsɛɛ duŋ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyɔnyɔji ashishikpemɔ aaahi. Ni Yesu kɛɛ asraafohatsɛ lɛ akɛ, Yaa, bɔ ni ohe oye lɛ, afee nakai aha o. Ni atsa ewenuu lɛ yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔŋŋ nɔ. Petro shaayoo tsamɔ. Ni beni Yesu ba Petro we lɛ, ena eshaayoo lɛ kã shi kɛ atiridii, ni emɔ enine shi, ni atiridii lɛ tse yɛ enɔ, ni ete shi, ni esɔmɔ amɛ. Helatsɛmɛi pii atsamɔ. Shi beni eshɛ gbɛkɛ naashi lɛ, akɛ mɛi pii ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli ba eŋɔɔ, ni ekɛ ewiemɔ famɔ mumɔi lɛ, ni etsa mɛi ni he yeɔ fɛɛ. Koni nɔ ni gbalɔ Yesaia wie lɛ aba mli akɛ, lɛ diɛŋtsɛ ewo wɔhejaramɔi lɛ, ni etere wɔhelai lɛ. Mɛi ni taoɔ Yesu sɛɛ anyiɛ. Shi beni Yesu na mɛi pii yɛ ehewɔ lɛ, efa akɛ afo ŋshɔ lɛ kɛya esɛɛgbɛ. Ni mlatsɔɔlɔ ko ba eŋɔɔ ebakɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, manyiɛ osɛɛ kɛya he fɛɛ he ni oyaa. Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Osɔi yɛ bui, ni ŋwɛi loofɔji yɛ tsui, shi gbɔmɔ bi lɛ bɛ he ni ekɛ eyitso ŋmɛɔ. Ekaselɔi lɛ ateŋ mɔ kroko hu kɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ŋmɛɛ mi gbɛ ni mayafu mitsɛ dã. Shi Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Nyiɛmɔ misɛɛ, ni oha gbohii afu amɛ diɛŋtsɛ amɛgbohii. Yesu fã ahum yi ni efɔ̃ɔ tswaa. Ni ebote lɛlɛ ko mli, ni ekaselɔi lɛ nyiɛ esɛɛ. Ni naa, ŋshɔ lɛ fee hamahama aahu, ŋshɔkei lɛ miiku miiwo lɛlɛ lɛ mli. Shi Yesu ewɔ. Ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ ni amɛbatsiɛ lɛ amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, heremɔ wɔyiwala, wɔhiɛ miikpata. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛsheɔ gbeyei nɛkɛ, nyɛ ni nyɛhemɔkɛyeli faaa? Kɛkɛ ni ete shi, ni efã kɔɔyɔɔ lɛ kɛ ŋshɔ lɛ yi, ni eŋmɛ dɛŋŋ. Shi gbɔmɛi lɛ ahiɛ fee amɛ yaa amɛkɛɛ, Mɛɛ gbɔmɔ srɔto nɛ, ni kɔɔyɔɔ kɛ ŋshɔ tete boɔ lɛ toi nɛɛ? Yesu tsa hii enyɔ ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli. Beni eyashɛ sɛɛ lɛ gbɛ yɛ Gerasebii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, mɛi enyɔ ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli ni amɛjɛ gbohii afuuhe lɛ kɛ lɛ bakpe. Amɛhiɛ ewo la tsɔ bɔ ni mɔ ko nyɛɛɛ nakai gbɛ lɛ nɔ atsɔ. Ni naa amɛbolɔ amɛkɛɛ, Mɛɛ sane wɔkɛ bo yɔɔ, bo Yesu Nyɔŋmɔ Bi lɛ? Ani oba biɛ ni obawo wɔ hejaramɔ dani be lɛ ashɛ? Ni kplotoi akuu kpele ko miiye nii yɛ shɔŋŋ. Ni mumɔi fɔji lɛ kpa lɛ fai amɛkɛɛ, Kɛji ofã wɔ lɛ, ha wɔyabote kplotoi akuu lɛ mli. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa. Ni amɛje kpo amɛyabote kplotoi akuu lɛ mli. Ni naa, kuu muu lɛ fɛɛ wo foi kɛjɛ gɔŋ lɛ nɔ kɛbashwie ŋshɔ lɛ mli, ni amɛgboi yɛ nu lɛ mli. Ni mɛi ni kwɛ amɛ lɛ jo foi, amɛtee maŋ lɛ mli, ni amɛyagba saji lɛ fɛɛ, kɛ mɛi ni mumɔi fɔji yɔɔ amɛmli lɛ anɔ lɛ hu. Ni naa, maŋ muu lɛ fɛɛ je kpo ni amɛkɛ Yesu ayakpe. Ni beni amɛna lɛ lɛ, amɛkpa lɛ fai akɛ eje amɛkpokpai lɛ anɔ eya. Yitso 9. Kuumɔ helatsɛ ko tsamɔ. Yesu bote lɛlɛ mli, ni efo ŋshɔ lɛ, ni eba lɛ diɛŋtsɛ emaŋ lɛ mli. Ni naa, akɛ mɔ ko ni yeɔ kuumɔ hela ni kã saa nɔ ba eŋɔɔ. Ni beni Yesu na amɛhemɔkɛyeli lɛ, ekɛɛ mɔ ni yeɔ kuumɔ hela lɛ akɛ, Bi, ha otsui anyɔ omli, akɛ ohe eshai lɛ efa o. Ni mlatsɔɔlɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi kɛɛ yɛ amɛmli akɛ, Musumɔ nɛ bɔɔ nɛɛ. Ni beni Yesu na amɛjwɛŋmɔi lɛ, ekɛɛ, Mɛɛ hewɔ nyɛjwɛŋɔ nii fɔji yɛ nyɛtsui amli nɛɛ? Te emli nɔ ni kɛɛmɔ jara hu, akɛ aaakɛɛ akɛ, Aŋɔ ohe eshai lɛ afa o, aloo, Tee shi ni onyiɛ lɛ? Shi beni afee ni nyɛna akɛ Gbɔmɔ Bi lɛ yɛ hegbɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ ekɛ eshai faa lɛ, kɛkɛ lɛ ekɛɛ mɔ ni yeɔ kuumɔ hela lɛ akɛ, Tee shi, wo osaa lɛ, ni oya shia. Ni ete shi etee shia. Shi beni asafo lɛ na lɛ, amɛnaa kpa amɛhe, ni amɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam akɛ ekɛ nɛkɛ hegbɛ eha gbɔmɛi. Mateo tsɛmɔ. Ni beni Yesu je jɛi eyaa lɛ, ena nuu ko ni atsɛɔ lɛ Mateo ta toohemɔhe lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Nyiɛmɔ misɛɛ. Ni ete shi enyiɛ esɛɛ. Ni eba mli akɛ, beni eta niyenii ashi yɛ shia lɛ, toohelɔi kɛ eshafeelɔi babaoo ba, ni amɛkɛ Yesu kɛ ekaselɔi lɛ batara okplɔ̃ lɛ he. Ni beni Farisifoi lɛ na lɛ, amɛbi ekaselɔi lɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ nyɛtsɔɔlɔ lɛ kɛ toohelɔi kɛ eshafeelɔi yeɔ nii nɛɛ? Shi beni Yesu nu lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛi ni yɔɔ hewalɛ lɛ, tsofatsɛ he ehiaaa amɛ, shi moŋ mɛi ni he yeɔ lɛ. Shi nyɛyaa ni nyɛyakasea nɔ ni ji enɛ shishi: Mɔbɔnalɛ mitaoɔ, ni jeee afɔle. Ejaakɛ mibaaa jalɔi atsɛmɔ, shi eshafoilɔi moŋ. Ŋmaahilɛ he sane. Kɛkɛ ni Yohane kaselɔi lɛ ba eŋɔɔ ni amɛkɛɛ: Mɛɛ hewɔ wɔ kɛ Farisifoi lɛ fɔɔ ŋmaahilɛ, shi okaselɔi lɛ ehiii ŋmaa lɛ? Ni Yesu kɛɛ amɛ akɛ: Ani yookpeemɔ he bialɔi lɛ aaanyɛ aye ŋkɔmɔ gbii abɔ ni ayemforowu lɛ kɛ amɛ yɔɔ lɛ? Shi gbii aaaba momo ni aaaŋɔ ayemforowu lɛ kɛaajɛ amɛteŋ kɛaatee, ni no dani amɛaahi ŋmaa. Shi mɔ ko kɛ mama naa hee taaa atade momo, ejaakɛ nɔ ni akɛta lɛ yiɔ atade lɛ, ni folo lɛ lɛɔ moŋ fe tsutsu lɛ. Asaŋ, akɛ wein hee wooo wolotɔi memeji amli. No lɛ wolotɔi lɛ aaaflɛ, ni wein lɛ aaashwie shi, ni wolotɔi lɛ aaafite. Shi wein hee lɛ, wolotɔi hei amli moŋ akɛwoɔ. Ni enyɔ lɛ fɛɛ feɔ shweshweeshwe. Onukpa lɛ biyoo lɛ, kɛ yoo ni ta Yesu atade he lɛ. Beni ekɛ amɛ wieɔ wiemɔi nɛɛ lɛ, onukpa ko ba bakoto lɛ ekɛɛ: Mibiyoo eje mli amrɔ nɛɛ, shi ba ni okɛ onine aŋmɛ enɔ, ni ehiɛ aatsɛ. Ni Yesu te shi ni ekɛ ekaselɔi lɛ nyiɛ esɛɛ. Ni naa, yoo ko ni eye lafɔsemɔ hela afii 12 lɛ baje esɛɛgbɛ etɛ etade naamuu lɛ he. Ejaakɛ ekɛɛ yɛ eyiŋ akɛ, kɛji mina mitɛ etade lɛ he kɛkɛ lɛ, mihe aawa mi. Shi Yesu tsɔ ehe, ni beni ena lɛ lɛ, ekɛɛ: Biyoo, ha otsui anyɔ omli, ohemɔkɛyeli lɛ ehere oyiwala. Ni yoo lɛ he wa lɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Ni beni Yesu ba onukpa lɛ we lɛ ni ena blɛkpalɔi kɛ mɛi pii ni feɔ hoo lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa sɛɛ, ejaakɛ oblayoo lɛ gboko, shi wɔ ewɔɔ. Ni amɛŋmɔ lɛ. Shi beni ashwie amɛ lɛ, etee tsu lɛ mli, ni emɔ oblayoo lɛ nine shi, ni ete shi. Ni nɛkɛ sane nɛɛ jije yɛ jɛi shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Shwilafoi enyɔ lɛ atsamɔ. Ni beni Yesu je jɛi ehoɔ lɛ, shwilafoi enyɔ nyiɛ esɛɛ, ni amɛmiibolɔ akɛ, Naa wɔ mɔbɔ, David bi. Ni beni ebote shia lɛ, shwilafoi lɛ ba eŋɔɔ. Ni Yesu bi amɛ akɛ, Nyɛheɔ nyɛyeɔ akɛ manyɛ enɛ mafee lo? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Hɛɛ, Nuŋtsɔ. Kɛkɛ ni etara amɛhiŋmɛii lɛ ahe ni ekɛɛ, Bɔ ni nyɛheɔ nyɛyeɔ lɛ, efee nakai eha nyɛ. Ni amɛhiŋmɛii lɛ gbele. Ni Yesu bɔ amɛ kɔkɔ akɛ, Nyɛkwɛa ni mɔ ko akalea. Shi amɛ lɛ, beni amɛjɛ jɛi lɛ, amɛyagbɛ ehe sane lɛ amɛshwa yɛ jɛi shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Mumui ko tsamɔ. Shi beni Yesu kɛ ekaselɔi lɛ jeɔ kpo lɛ, akɛ mumui ko ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli ba eŋɔɔ. Ni beni efã mumɔ fɔŋ lɛ, mumui lɛ wie. Ni asafoi lɛ anaa kpa amɛhe amɛkɛɛ, Anako nɛkɛ nɔ ko pɛŋ yɛ Israel. Shi Farisifoi lɛ kɛɛ, Mumɔi fɔji alumɔ lɛ nɔ etsɔɔ efãa mumɔi fɔji lɛ. Yesu musuŋtsɔlɛ. Ni Yesu kpa maji lɛ kɛ akrowai lɛ fɛɛ nɔ, ni etsɔɔ nii yɛ amɛkpeehei lɛ, ni eshiɛ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa lɛ, ni etsa hela fɛɛ hela kɛ hejaramɔ fɛɛ hejaramɔ. Shi be ni ena mɛi babaoo lɛ, emusuŋ tsɔ lɛ yɛ amɛhewɔ, ejaakɛ etɔ amɛ ni amɛfee yuu yaa tamɔ tooi ni bɛ kwɛlɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Nikpamɔ lɛ fa, shi nitsulɔi lɛ faaa. No hewɔ lɛ, nyɛkpaa nikpamɔ nuŋtsɔ lɛ fai, koni ewo nitsulɔi agbɛ kɛba enikpamɔ lɛ mli. Yitso 10. Yesu tsu kaselɔi 12 lɛ. Ni Yesu tsɛ ekaselɔi 12 lɛ kɛba, ni eha amɛ mumɔi fɔji lɛ anɔ hewalɛ, ni amɛfamɔ amɛ, ni amɛtsa hela fɛɛ hela kɛ hejaramɔ fɛɛ hejaramɔ. Shi bɔfoi 12 lɛ agbɛi nɛ: Klɛŋklɛŋ mɔ ji Simon ni atsɛɔ lɛ Petro hu lɛ, kɛ enyɛmi Andrea, Yakobo, Zebedeo bi lɛ, kɛ enyɛmi Yohane, Filipo kɛ Bartolomeo, Toma kɛ Mateo, toohelɔi lɛ, Yakobo, Alfeo bi lɛ, kɛ Tadeo, Simon, maŋ hedɔlɔ lɛ, kɛ Yuda Iskariot, mɔ ni tsɔɔ esɛɛgbɛ lɛ. Nɛkɛ mɛi 12 nɛɛ Yesu tsu, ni efã amɛ akɛ, Nyɛkagbalea jeŋmajiaŋbii lɛ aŋɔɔ, ni nyɛkabotea Samariabii amaŋ ko mli hu. Shi moŋ nyɛyaa Israel we tooi ni elaaje lɛ aŋɔɔ. Shi ni nyɛyaa nɛɛ, nyɛshiɛa nyɛkɛa akɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ eshɛ shi eta. Nyɛtsaa helatsɛmɛi, nyɛtea gbohii ashi, nyɛhaa kpitiyelɔi ahe atsea, Nyɛfamɔa mumɔi fɔji, yaka nyɛna, yaka nyɛkɛhaa. Nyɛkataoa shika loo jwiɛtɛi loo akɔɔble nyɛwoa nyɛhɛɛfiinii amli. Asaŋ, nyɛkataoa gbɛfaa kotoku loo flakai enyɔ loo tokotai loo tso. Shi nitsulɔ lɛ eŋmaa sa lɛ. Shi maŋ fɛɛ maŋ loo akrowa fɛɛ akrowa mli ni nyɛaabote lɛ, nyɛbia mɔ ni sa shi yɛ jɛi, ni nyɛto jɛi kɛyashi beyinɔ ni nyɛaatee. Shi kɛ nyɛmiibote shia lɛ, nyɛŋaa shia lɛ, ni kɛji shia lɛ sa lɛ, nyɛhaa nyɛhejɔlɛ lɛ abaa enɔ. Shi kɛji esaaa lɛ, no lɛ nyɛhejɔlɛ lɛ akpalea aba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ. Ni kɛji mɔ ko hereee nyɛ, ni ebooo nyɛwiemɔi lɛ atoi lɛ, kɛ nyɛmiije nakai shia lɛ loo nakai maŋ lɛ mli lɛ, nyɛkpokpoa nyɛnajiaŋ shi mlu lɛ. Miikɛɛ nyɛ anɔkwale mli akɛ, ejaraŋ haŋ Sodom kɛ Gomora shikpɔŋ lɛ yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ tamɔ nakai maŋ lɛ. Kaselɔi lɛ ayiwaa. Naa, miitsu nyɛ tamɔ too gwantɛŋi yɛ klaji ateŋ. No hewɔ lɛ, nyɛhiɛ atɛa tamɔ onufui, ni nyɛfea kpoo tamɔ okpoi. Shi nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ yɛ gbɔmɛi ahewɔ, ejaakɛ amɛaaŋɔ nyɛ kɛaatee kojomɔhei, ni amɛaayi nyɛ yɛ amɛkpeehei lɛ, ni amɛkɛ nyɛ aaatee maŋtsɛmɛi kɛ lumɛi ahiɛ yɛ mihewɔ, koni no afee odase aha amɛ kɛ jeŋmaji lɛ. Shi kɛji amɛŋɔ nyɛ kɛtee lɛ, nyɛkahaoa nyɛhe yɛ bɔ ni nyɛaawie aloo nɔ ni nyɛaakɛɛ hewɔ. Shi akɛ nɔ ni nyɛaawie aaha nyɛ yɛ nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Ejaakɛ jeee nyɛ ji mɛi ni wieɔ lɛ, shi moŋ nyɛ-Tsɛ lɛ Mumɔ lɛ ji mɔ ni wieɔ yɛ nyɛmli lɛ. Shi nyɛmi kɛ nyɛmi aaaha gbele, ni tsɛ kɛ bi aaaha, ni bii aaate shi awo amɛfɔlɔi, ni amɛaaha agbe amɛ, ni mɛi fɛɛ aaanyɛ nyɛ yɛ migbɛi lɛ hewɔ. Shi mɔ ni hiɔ mli kɛwula shi lɛ, aaahere eyiwala. Shi kɛ amɛmiiwa nyɛyi yɛ maŋ ko mli lɛ, nyɛjoa foi nyɛyaa ekroko mli. Shi miikɛɛ nyɛ yɛ anɔkwale mli akɛ, nyɛgbeŋ Israel maji lɛ fɛɛ naa dani Gbɔmɔ Bi lɛ aaaba. Kaselɔ efeee etsɔɔlɔ, ni asaŋ nyɔŋ efeee enuŋtsɔ. Efa ha kaselɔ akɛ eeetamɔ enuŋtsɔ. Kɛji shiatsɛ lɛ amɛtsɛ Beelzebul lɛ, ewebii lɛ shi enyiɛ amɛtsɛŋ amɛ nakai? Mɔ gbeyei ni sa akɛ ashe. Hewɔ lɛ nyɛkashea amɛ gbeyei, ejaakɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni abu nɔ ni agbeleŋ nɔ, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni atee nɔ ni aleŋ. Nɔ ni mikɛɔ nyɛ yɛ duŋ mli lɛ, nyɛwiea yɛ la hiɛ, ni nɔ ni miwoɔ nyɛtoiiaŋ mikɛɔ nyɛ lɛ, nyɛshiɛa yɛ tsui ayiteaŋ. Ni nyɛkashea mɛi ni gbeɔ gbɔmɔtso lɛ ni amɛnyɛɛɛ susuma lɛ amɛgbe lɛ gbeyei. Shi moŋ nyɛshea mɔ ni nyiɛɔ susuma kɛ gbɔmɔtso fɛɛ hiɛ ekpataa yɛ abonsam aje lɛ gbeyei. Ani afilimatai enyɔ lɛ, jeee pɛsua ahɔɔ aheɔ? Shi amɛteŋ ekome folo enyɛɔ shikpɔŋ, ja ejɛ nyɛ-Tsɛ lɛ dɛŋ. Shi nyɛyiteŋ tsɔi po lɛ akane fɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkashea gbeyei, nyɛjara waa hu fe afilimatai babaoo. Kristo he odaseyeli yɛ gbɔmɛi ahiɛ. Hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni gbaa mli tsiɔ mi ta yɛ gbɔmɛi ahiɛ lɛ, mi hu magba mli matsi eta yɛ mi-Tsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hiɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni kwaa mi yɛ gbɔmɛi ahiɛ lɛ, mi hu makwa lɛ yɛ mi-Tsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hiɛ. Jeee hejɔlɛ, shi klante. Nyɛkasusua akɛ miba ni mibaha hejɔlɛ aba shikpɔŋ lɛ nɔ. Jeee hejɔlɛ hamɔ miba, shi klante moŋ. Ejaakɛ miba ni mibaha mɔ ate shi ashi etsɛ, biyoo ate shi ashi enyɛ, shaayoo ate shi ashi eshaayoo, ni mɔ diɛŋtsɛ shĩa teŋbii aaatsɔmɔ ehenyɛlɔi. Mɔ ni dɔɔ tsɛ loo nyɛ fe mi lɛ, esaaa mi, ni mɔ ni dɔɔ binuu loo biyoo he fe mi lɛ, esaaa mi, ni mɔ ni wooo esɛŋ mɔtsu kɛnyiɛɛɛ misɛɛ lɛ, esaaa mi. Mɔ ni baa esusuma yi lɛ, eeelaaje lɛ, shi mɔ ni laajeɔ esusuma yɛ mihewɔ lɛ, enine aaashɛ nɔ. Mɛi ni hereɔ Yesu kaselɔi anyɔmɔwo. Mɔ ni hereɔ nyɛ lɛ, ehereɔ mi, ni mɔ ni hereɔ mi lɛ, ehereɔ mɔ ni tsu mi lɛ. Mɔ ni hereɔ gbalɔ yɛ gbalɔ gbɛi mli lɛ, gbalɔ nyɔmɔwo eeena, ni mɔ ni hereɔ jalɔ yɛ jalɔ gbɛi mli lɛ, jalɔ nyɔmɔwo eeena. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaaha mɛi bibii nɛɛ ateŋ mɔ kome nu hɔɔ kpulu kome pɛ enu yɛ kaselɔi gbɛi mli lɛ, miikɛɛ nyɛ anɔkwale mli akɛ, enyɔmɔwo eŋmɛŋ lɛ kɔkɔɔkɔ. Yitso 11. Yohane Baptisilɔ lɛ tsu kɛba Yesu ŋɔɔ. Beni Yesu etsɔɔ ekaselɔi 12 lɛ nibii nɛɛ egbe naa lɛ, eje jɛi eyatsɔɔ nii, ni eshiɛ yɛ amɛmaji lɛ amli. Shi beni Yohane nu Kristo nitsɔɔmɔi lɛ ahe yɛ gboklɛfoi atsu lɛ mli lɛ, etsu ekaselɔi lɛ ni amɛbabi lɛ akɛ, Ani bo ji mɔ ni baa lɛ, aloo wɔkwɛ mɔ kroko gbɛ? Ni Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyagbaa Yohane nɔ ni nyɛnuɔ kɛ nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Shwilafoi miina nii, obubuafoi miinyiɛ, kpitielɔi ahe miitse, ni toimulɔi miinu nii. Gbohii miite shi, ni ohiafoi lɛ ajaje sanekpakpa lɛ atsɔɔ amɛ. Ni ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ ni mihe sane etɔtɔŋ enane. Yesu ye Yohane he odase. Shi beni mɛi ni atsu nɛɛ ku amɛsɛɛ kɛyaa lɛ, Yesu bɔi Yohane he wiemɔ kɛ mɛi babaoo lɛ tsɔɔmɔ akɛ, Mɛni kwɛmɔ nyɛtee yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ? Gla ni kɔɔyɔɔ hosoɔ? Aloo mɛni kwɛmɔ nyɛtee? Gbɔmɔ ni wo atade bɔdɔɔ? Naa, mɛi ni wo atade bɔdɔɔ lɛ, maŋtsɛmɛi awei amɛyɔɔ. Aloo mɛni kwɛmɔ nyɛtee? Gbalɔ? Ɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ ni fe gbalɔ tete. Ejaakɛ mɔ nɛɛ ji mɔ hewɔ ni aŋma akɛ, Naa, miitsu mibɔfo lɛ kɛtsɔ ohiɛ, mɔ ni aaasaa ogbɛ lɛ ato lɛ. Miikɛɛ nyɛ anɔkwale mli akɛ, mɛi ni yei fɔ amɛ lɛ ateŋ mɔ ko eteko shi ni fe Yohane Baptisilɔ lɛ. Tsɛbelɛ mɔ ni ji bibioo kwraa yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ fe lɛ. Shi kɛjɛ Yohane Baptisilɔ lɛ yinɔ kɛba nɛɛ, hewalɛ naa aŋɔɔ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ, ni hewalɔi gbalaa lɛ hewalɛ naa. Shi gbalɔi lɛ fɛɛ kɛ mla lɛ gba kɛbashi Yohane nɔ. Ni kɛji nyɛmiisumɔ akɛ nyɛmɔ mli lɛ, mɔ nɛɛ ji Elia ni baaba lɛ. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Shi namɔ he mikɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ aaato? Amɛtamɔ gbekɛbii ni tara jaji anɔ, ni amɛtsɛtsɛɔ amɛnanemɛi akɛ: Wɔkpa blɛ wɔha nyɛ, ni nyɛjooo; wɔwo yara wɔha nyɛ, ni nyɛfooo. Ejaakɛ Yohane ba, ni eyeee nii, ni esaaa enuuu nɔ ko lɛ, amɛkɛɛ akɛ mumɔ fɔŋ yɛ emli. Gbɔmɔ Bi lɛ ba, ni eyeɔ nii, ni esaa enuɔ nɔ ko lɛ, amɛkɛɛ akɛ: Naa, nuufulɔ kɛ daanulɔ, toohelɔi kɛ eshafeelɔi ashiɛntsɛ nɛ, ni abu nilee bem yɛ enitsumɔi lɛ anaa. Maji ni tsakeee amɛtsui lɛ. Kɛkɛ ni ebɔi maji, he ni etsu ehewalɛ nitsumɔi lɛ amɛtsiimɔ yɛ lɛ ahiɛ wiemɔ, yɛ amɛtsui ni amɛtsakeee lɛ hewɔ ekɛɛ: Kpoo ha o Korazin, kpoo ha o Betsaida! Ejaakɛ hewalɛ nitsumɔi ni atsu yɛ nyɛmli lɛ, eji atsu yɛ Tiro kɛ Sidon kulɛ, amɛtsake amɛtsui yɛ kpekpe kɛ lamlu mli jeeŋmɔ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, ejaraŋ haŋ Tiro kɛ Sidon yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ tamɔ nyɛ. Ni bo Kapernaum, ani aaawo onɔ kɛshɛ ŋwɛi? Gbohiiaje tɔɔ aaaba oshi kɛaatee. Ejaakɛ hewalɛ nitsumɔi ni atsu yɛ omli lɛ, eji atsu yɛ Sodom kulɛ, ema shi kɛbashi ŋmɛnɛ. Shi miikɛɛ bo akɛ ejaraŋ haŋ Sodom shikpɔŋ lɛ yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ tamɔ bo. Yesu mlifli lɛ ni ejie Nyɔŋmɔ yi. Nakai be lɛ mli lɛ Yesu kɛɛ, Miijie oyi, Ataa, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ Nuŋtsɔ, akɛ okɛ nii nɛɛ etee nilelɔi kɛ jwɛŋlɔi, ni ojie otsɔɔ abifabii. Ɛɛ, Ataa, bɔ ni sa ohiɛ ji no. Mitsɛ etu nii fɛɛ ewo midɛŋ, ni mɔ ko mɔ ko leee Bi lɛ akɛ ja Tsɛ lɛ kɛkɛ. Asaŋ, Tsɛ lɛ hu mɔ ko mɔ ko leee lɛ akɛ ja Bi lɛ, kɛ mɔ ni Bi lɛ sumɔɔ akɛ ejieɔ lɛ kpo etsɔɔ lɛ lɛ. Nyɛbaa ni maha nyɛ hejɔɔmɔ. Nyɛbaa miŋɔɔ, nyɛ mɛi fɛɛ ni etɔ nyɛ ni nyɛjatsu fe nyɛ lɛ, ni maha nyɛ hejɔɔmɔ. Nyɛwoa mipã lɛ nyɛfɔa nyɛnɔ, ni nyɛkasea mi, shi mihe jɔ, ni mibaa mihe shi kɛjɛ mitsui mli, ni nyɛaana hejɔɔmɔ nyɛha nyɛsusumai lɛ. Ejaakɛ mipã lɛ teremɔ waaa, ni mijatsu lɛ etsiii. Yitso 12. Hejɔɔmɔ gbi lɛ Nuŋtsɔ ji Gbɔmɔ Bi lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, Yesu tsɔ abele ŋmɔji amli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ, ni hɔmɔ miiye ekaselɔi lɛ, ni amɛbɔi abele lɛ kuumɔ kɛ kpemɔ. Shi beni Farisifoi lɛ na lɛ, Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Naa, okaselɔi lɛ miifee nɔ ni aŋmɛɛɛ gbɛ akɛ afee yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛkaneko nɔ ni David fee, beni hɔmɔ ye lɛ kɛ mɛi ni fata ehe lɛ? Bɔ ni ebote Nyɔŋmɔ we lɛ, ni eyaye aboloo ni akɛma Nyɔŋmɔ hiɛ, ni aŋmɛɛɛ lɛ gbɛ loo mɛi ni fata ehe lɛ yeɔ, akɛ ja osɔfoi lɛ kɛkɛ lɛ. Aloo nyɛkaneko yɛ mla lɛ mli akɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, osɔfoi buleɔ hejɔɔmɔ gbi lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ ni amɛyeee fɔ? Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, nɔ ko ni fe sɔlemɔwe lɛ yɛ biɛ. Shi eji nyɛle wiemɔ ni kɛɔ akɛ, mɔbɔnalɛ mitaoɔ, shi jeee afɔle lɛ shishi kulɛ, nyɛbuŋ mɛi ni yeee fɔ lɛ afɔ. Ejaakɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nuŋtsɔ ji gbɔmɔ bi lɛ. Nuu ni nine kome egbo lɛ. Ni eje jɛi eyabote amɛkpeehe lɛ, ni naa, nuu ko yɛ jɛi ni enine kome egbo. Ni amɛbi lɛ akɛ, ani eja gbɛ akɛ atsaa mɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ? Bɔ ni afee ni amɛwo enaa flɔmɔ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛteŋ namɔ ni kɛji eyɛ too kome, ni too lɛ yagbee bu mli yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, ni emɔŋ emli ni ejie lɛ? Ani gbɔmɔ jara waa babaoo fe too? No hewɔ ni eja gbɛ akɛ afeɔ ejurɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ nuu lɛ akɛ, kpɔ̃ onine lɛ mli, ni ekpa mli, ni eye emuu tamɔ ekome lɛ. Shi Farisifoi lɛ je kpo tee eyinɔ apam, bɔ ni amɛaafee ni amɛaakpata ehiɛ. Nyɔŋmɔ tsulɔ ni ehala lɛ. Shi beni Yesu kpa enɛ shi lɛ, egbala ehe shi kɛjɛ jɛi. Ni mɛi babaoo nyiɛ esɛɛ, ni etsa amɛ fɛɛ, ni ebɔ amɛ kɔkɔ akɛ amɛkaha anu ehe, bɔ ni afee ni nɔ ni gbalɔ Yesaia wie lɛ aba mli akɛ: Naa, mitsulɔ ni mihala lɛ, misuɔlɔ ni misusuma naa ehe tsui lɛ. Mikɛ mimumɔ lɛ aaaŋmɛ enɔ, ni eeejaje kojomɔ etsɔɔ jeŋmaji lɛ. Ebeŋ ni ebolɔŋ hu, ni mɔ ko nuŋ egbee yɛ blohuiaŋ. Glaŋ ni amia lɛ ekuŋ, ni kane mli ta ko ni tsoɔ sulii lɛ egbeŋ, kɛyashi beyinɔ ni eeeha jalɛ aye kunim. Ni egbɛi lɛ nɔ jeŋmaji lɛ aaaŋɔ amɛhiɛ amɛfɔ. Yesu kɛ Beelzebul. Kɛkɛ ni akɛ mɔ ko ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli ni ji shwilafo kɛ mumui fɛɛ ba eŋɔɔ, ni etsa lɛ, ni shwilafo ni ji mumui hu lɛ wie ni ena nii. Ni asafo lɛ fɛɛ naa kpa amɛhe ni amɛkɛɛ, Ani jeee David bi lɛ nɛ? Shi be ni Farisifoi lɛ nu lɛ, amɛkɛɛ, Mumɔi fɔji alumɔ Beelzebul hewalɛ kɛkɛ mɔ nɛɛ kɛfaa mumɔi fɔji lɛ. Shi akɛni Yesu yoo amɛjwɛŋmɔi lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Maŋtsɛyeli fɛɛ maŋtsɛyeli ni gbaa woɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe lɛ, ejwaa. Ni maŋ fɛɛ maŋ loo shia fɛɛ shia ni gbaa woɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe lɛ, edamɔɔɔ shi. Ni kɛji Satan fã Satan lɛ, egbɛ ewo lɛ diɛŋtsɛ ehe. Belɛ te emaŋtsɛyeli lɛ aaafee tɛŋŋ adamɔ shi? Ni kɛji mi lɛ Beelzebul hewalɛ naa mifaa mumɔi fɔji yɛ lɛ, nyɛbihii lɛ namɔ hewalɛ naa amɛfamɔɔ amɛ yɛ? No hewɔ lɛ, amɛ amɛaakojo nyɛ. Shi kɛji mi lɛ, Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ naa mifaa mumɔi fɔji yɛ lɛ, no lɛ, ninamɔ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ enina nyɛ lɛ. Shi kulɛ, te aaafee tɛŋŋ ni mɔ ko aaanyɛ hewalɔ we abote ni eyaha enibii, akɛ ja efi hewalɔ lɛ dani eewo ewe lɛ haa? Mɔ ni bɛ migbɛfaŋ lɛ, shi etee ewo mi, ni mɔ ni kɛ mi buaa naa lɛ, gbɛ egbɛɔ eshwãa. No hewɔ lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, akɛ esha kɛ musubɔɔ fɛɛ aaafa gbɔmɛi, shi Mumɔ lɛ he musubɔɔ lɛ akɛfaŋ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaawie wiemɔ ko ashi gbɔmɔ bi lɛ, akɛaafa lɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaawie ashi Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, akɛfaŋ lɛ yɛ je nɛŋ loo jeŋ ni baaba lɛ mli. Tso kɛ eyibii. Nyɛhaa tso lɛ afea tso kpakpa ni ewo yibii kpakpai, aloo nyɛhaa efea tso gbonyo ni ewo yibii gbohii, ejaakɛ tso yibii akɛleɔ tso. Nyɛ shinɔ ashwiei, te aaafee tɛŋŋ ni nyɛ mɛi ni nyɛji mɛi fɔji lɛ, ni nyɛaanyɛ ekpakpa nyɛwieŋ? Ejaakɛ nɔ ni eyi tsui obɔ kɛteke nɔ lɛ, no nɔŋŋ naabu wieɔ. Gbɔmɔ kpakpa jieɔ nikpakpa kɛjɛɔ etsui jwetri kpakpa lɛ mli, ni gbɔmɔ fɔŋ hu jieɔ nifɔji kɛjɛɔ etsuiŋ jwetri fɔŋ lɛ mli. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, yaka wiemɔ fɛɛ yaka wiemɔ ni gbɔmɛi wieɔ lɛ, amɛbaabu he akɔntaa yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ. Shi owiemɔi lɛ amli aaajɛ abu bo bem, ni owiemɔi lɛ amli aaajɛ abo ofɔ. Farisifoi lɛ bi Yesu okadi. Kɛkɛ ni mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi lɛ ateŋ mɛi komɛi here nɔ ni amɛkɛɛ, Tsɔɔlɔ, wɔmiitao onine naa okadi ko wɔkwɛ. Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Yinɔbii fɔji kɛ gbalafitelɔi miitao okadi. Shi ahaŋ amɛ okadi ko akɛ ja gbalɔ Yona okadi lɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yona ye shwaneshwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii etɛ yɛ ŋshɔŋ loo kpeteŋkpele lɛ musuŋ lɛ, nakai Gbɔmɔ Bi lɛ aaaye shwaneshwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii etɛ yɛ shikpɔŋ mli tɔɔ. Nineva hii lɛ kɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ aaate shi yɛ kojomɔ lɛ mli, ni amɛaabu amɛ fɔ. Ejaakɛ amɛtsake amɛtsui yɛ Yona shiɛmɔ lɛ naa, ni naa, nɔ ko ni fe Yona shiɛmɔ lɛ yɛ biɛ. Wuoyigbɛ maŋnyɛ lɛ kɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ aaate shi yɛ kojomɔ lɛ mli, ni eeebu amɛ fɔ, ejaakɛ ejɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he ebabo Solomon nilee lɛ toi. Ni naa, nɔ ko ni fe Solomon nilee lɛ yɛ biɛ. Mumɔ fɔŋ sɛɛkuu kɛ gbɔmɔ mlibotemɔ. Shi mumɔ fɔŋ lɛ, kɛ ejɛ gbɔmɔ mli lɛ, eyanyiɛɔ hei ni nu bɛ etaoɔ hejɔɔmɔ, shi enaaa eko. Ni ekɛɔ akɛ, Maku misɛɛ matee miwe he ni mijɛ lɛ. Ni kɛ eba lɛ, enaa akɛ ekã shi efolo ni abɛɛ mli ni awula mli. Kɛkɛ lɛ eyaa ni eyaŋɔ mumɔi krokomɛi kpawo ni ji mɛi fɔji fe lɛ ekɛfataa ehe, ni amɛbaa amɛbahiɔ jɛi. Ni nakai gbɔmɔ lɛ naagbee shihilɛ lɛ tsɔɔ efɔŋ fe klɛŋklɛŋ nɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ ebaaba mli yɛ yinɔ fɔŋ nɛɛ hu gbɛfaŋ. Yesu nyɛ kɛ enyɛmimɛi. Shi be ni ekɛ asafoi lɛ wieɔ lolo lɛ, enyɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ badamɔ agbo lɛ naa amɛmiitao amɛkɛ lɛ awie. Ni mɔ ko bakɛɛ lɛ akɛ, Naa, onyɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ damɔ agbo lɛ naa amɛmiitao amɛkɛ bo awie. Shi ehere nɔ ni ekɛɛ mɔ ni bakɛɛ lɛ lɛ akɛ, Namɔ ji minyɛ, ni namɛi ji minyɛmimɛi? Ni ekpɛ enine mli etsɔɔ ekaselɔi lɛ ekɛɛ, Naa, minyɛ kɛ minyɛmimɛi nɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ suɔmɔnaa nii lɛ, lɛ ji minyɛminuu kɛ minyɛmiyoo kɛ minyɛ. Yitso 13. Nidulɔ lɛ he abɛ lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Yesu je shia lɛ eyata ŋshɔ lɛ naa, ni asafo babaoo babua amɛhe naa yɛ eŋɔɔ, ni no hewɔ lɛ etee lɛlɛ ko mli eyata shi, ni asafo lɛ fɛɛ damɔ ŋshɔ lɛ naa. Ni ewie wiemɔi pii etsɔɔ amɛ yɛ abɛbuai amli ekɛɛ, Nidulɔ yiŋ etee nidumɔ. Ni be ni eduɔ lɛ, wui lɛ ekomɛi yashwie gbɛ he, ni loofɔji ba bakɔlɔ. Ni ekomɛi hu yashwie tɛsaai anɔ, he ni amɛnaaa su pii yɛ, ni amrɔ lɛ, akɛni amɛbɛ su ni mli kwɔ hewɔ lɛ, amɛkwɛ̃ oya. Shi be ni hulu te shi lɛ, amɛshã, ni akɛni amɛbɛ fai ko hewɔ lɛ, amɛŋala. Ni ekomɛi hu yashwie ŋmei ateŋ, ni ŋmei lɛ kwɛ, ni amɛgbe amɛ. Shi ekomɛi hu yashwie shikpɔŋ kpakpa nɔ, ni ewo yibii, eko 100, eko 60, kɛ eko 30. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Nɔ hewɔ ni Yesu wie yɛ abɛbuai amli. Ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ babi lɛ akɛ, mɛni hewɔ okɛ amɛ wieɔ yɛ abɛbuai amli lɛ? Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, ejaakɛ nyɛ lɛ, akɛha nyɛ akɛ nyɛle ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli teemɔ saji lɛ, shi amɛ lɛ akɛhako amɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, aaaha lɛ ni ena kɛteke nɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, nɔ ni eyɔɔ tete lɛ, aaashɔ yɛ edɛŋ. Enɛ hewɔ mikɛ amɛ wieɔ yɛ abɛbuai amli lɛ, ejaakɛ amɛmiina nɛ, shi amɛnaaa, ni amɛmiinu nɛ, shi amɛnuuu, ni amɛnaaa shishi hu. Ni Yesaia gbalɛ lɛ eba mli yɛ amɛhe akɛ, Nu lɛ, nyɛbaanu nɛ, shi nyɛnaŋ shishi, ni na lɛ, nyɛbaana nɛ, shi nyɛyoŋ sɛɛ. Ejaakɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ tsui ekpliŋ, ni amɛtoii ewa, ni amɛŋamɔ amɛhiŋmɛii, koni amɛkana kɛ amɛhiŋmɛii, ni amɛkanu kɛ amɛtoii, ni amɛtsui hu akana shishi, ni amɛkpale, ni mitsa amɛ. Shi nyɛ lɛ, ajɔɔ nyɛhiŋmɛii lɛ akɛ amɛmiina nii, kɛ nyɛtoii lɛ akɛ amɛmiinu nii. Ejaakɛ anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, gbalɔi kɛ jalɔi pii shwe ni amɛna nii ni nyɛnaa nɛɛ, shi amɛyanaaa, aloo ni amɛnu nii ni nyɛnuɔ nɛɛ, ni amɛyanuuu. Yesu tsɔɔ nidulɔ lɛ he abɛ lɛ shishi. Agbɛnɛ, nyɛ lɛ, nyɛboa nidulɔ lɛ he abɛ lɛ shishi toi. Mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ maŋtsɛyeli lɛ he wiemɔ lɛ ni eyooo sɛɛ lɛ, mɔ fɔŋ lɛ baa bashaa nɔ ni adu yɛ etsui mli lɛ. Mɔ nɛɛ ji gbɛ he he ni adu wu lɛ yɛ lɛ. Shi tɛsaa ni adu wu lɛ yɛ nɔ lɛ damɔ shi ha mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ ni ehereɔ amrɔ lɛ kɛ miishɛɛ. Shi akɛni ebɛ shishi faŋ lɛ, ehiɔ shi fioo kɛkɛ, ni kɛji haomɔ loo yiwaa ba yɛ wiemɔ lɛ hewɔ lɛ, etsɛɛɛ, kɛkɛ lɛ enane etɔtɔ. Ni ŋmɛi ateŋ he ni adu wu lɛ yɛ lɛ ji mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ, ni je nɛɛ he naagbamɔ kɛ nii pii ahe lakamɔ lɛ gbeɔ wiemɔ lɛ, ni ewooo yibii. Shishikpɔŋ kpakpa ni adu wu lɛ yɛ nɔ lɛ ji mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ ni eyoɔ sɛɛ ni esaa ewoɔ yibii hu, eko 100, eko 60, kɛ eko 30. Jwɛi kɛ ŋmaa ni efutu lɛ. Ebu amɛ abɛ kroko hu ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ nuu ko ni duɔ wui kpakpa yɛ eŋmɔ mli. Shi be ni mɛi wɔ lɛ, ehenyɛlɔ ko ba ebadu jwɛi efutu ŋmaa lɛ ni eyiŋ etee. Shi be ni ŋmaa lɛ kwɛ ni ewo yibii lɛ, kɛkɛ ni jwɛi lɛ hu pue. Ni shiatsɛ lɛ tsuji lɛ ba eŋɔɔ babi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ani jeee wui kpakpai odu yɛ oŋmɔ lɛ mli lɛ? Nɛgbɛ ekɛ jwɛi nɛɛ jɛ mɔ? Shi ekɛɛ amɛ akɛ, henyɛlɔ ko ba bafee enɛ nɛɛ. Ni etsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, belɛ oosumɔ akɛ wɔya ni wɔyafamɔ lo? Shi ekɛɛ, dabi. Ekolɛ aleee nɔ jwɛi lɛ famɔ mli lɛ, nyɛaafamɔ ŋmaa lɛ hu nyɛfutuŋ. Nyɛŋmɛa enyɔ lɛ fɛɛ gbɛ ni amɛdara kɛyashi ŋmaakpamɔ be lɛ. Ni ŋmaakpamɔ be lɛ, makɛɛ nikpalɔi lɛ akɛ, nyɛbuaa jwɛi lɛ anaa tsutsu, ni nyɛfimɔa amɛ keikei koni ashã. Shi ŋmaa lɛ nyɛbuaa naa nyɛyawoa miboŋo lɛ mli. Sinapi wu kɛ masha lɛ. Yesu bɔ amɛ abɛ kroko ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ sinapi wu ni mɔ ko kɔ ni eyadu yɛ eŋmɔ mli. Eji wui ateŋ bibioo fe fɛɛ, shi kɛ ekwɛ̃ lɛ, edaa fe shwiei baa fɛɛ, ni efeɔ tso, ni ŋwɛi loofɔji baa bafeɔ tsui yɛ eniji ateŋ. Ebu amɛ abɛ kroko akɛ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ masha ni yoo ko kɔ ni ekɛhɔ matsesei etɛ mli kɛyashi beyinɔ ni fɛɛ sha. Abɛbuai amli Yesu kɛ asafoi lɛ wie nii nɛɛ fɛɛ yɛ, ni ekɛ amɛ ewieee nɔ ko akɛ ja yɛ abɛbuai amli kɛkɛ, koni nɔ ni gbalɔ lɛ wie lɛ aba mli akɛ, Magbele minaa yɛ abɛbuai amli, magba nii ni akɛtee kɛjɛ jeŋ shishijee lɛ. Jwɛi kɛ ŋmaa ni efutu abɛ lɛ shishitsɔɔmɔ. Kɛkɛ ni Yesu jie asafoi lɛ agbɛ ni etee shia, ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ bakɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔmɔ wɔ ŋmɔ lɛ mli jwɛi lɛ he abɛ lɛ shishi. Ni ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Wui kpakpai adulɔ lɛ ji gbɔmɔ bi lɛ. Ŋmɔ lɛ ji je lɛ. Wui kpakpai lɛ ji maŋtsɛyeli lɛ mli bii lɛ. Jwɛi lɛ ji mɔ fɔŋ lɛ bii lɛ. Henyɛlɔ ni duɔ amɛ lɛ ji abonsam. Ŋmaakpamɔ be lɛ ji je nɛɛ naagbee lɛ, ni ŋmaakpalɔi lɛ ji ŋwɛi bɔfoi. Agbɛnɛ, bɔ ni abuaa jwɛi anaa ni akɛ la shãa lɛ, nakai nɔŋŋ aaafee yɛ je nɛɛ naagbee lɛ. Gbɔmɔ Bi lɛ aaatsu ebɔfoi lɛ, ni amɛaabua nanetɔtɔmɔ nii fɛɛ, kɛ mɛi ni tsuɔ nii ni shiɔ mla lɛ anaa kɛaajɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli, ni amɛkɛ amɛ awo la flɔnɔɔ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyɔnyɔji ashishikpemɔ aaahi. No ni jalɔ lɛ aaakpɛ tamɔ hulu yɛ amɛtsɛ maŋtsɛyeli lɛ mli. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ he abɛi etɛ. Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ jwetri ni akɛtee yɛ abɔɔ mli, ni be ni mɔ ko yana lɛ, ekɛtee, ni no he miishɛɛ ni ena hewɔ lɛ, etee, ni eyahɔɔ nii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ, ni ekɛhe nakai abɔɔ lɛ. Asaŋ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ guɔyelɔ ko ni taoɔ adiagbai fɛfɛji. Ni be ni eyana adiagba kome ni jara wa lɛ, etee ni eyahɔɔ nii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ ni ekɛhe. Asaŋ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ yaa ni afɔ yɛ ŋshɔ mli, ni edu loi srɔtoi fɛɛ eko. Ni be ni eyi lɛ, wolɛi lɛ gbala kɛbashia nɔ, ni amɛtara shi amɛbua ekpakpai lɛ anaa amɛwo kpai amli. Shi nii ni ehiii lɛ, amɛtsɛrɛ amɛshwie. Nakai nɔŋŋ abaafee yɛ je lɛ naagbee lɛ. Ŋwɛi bɔfoi lɛ aaaje kpo aba, ni amɛaabahala mɛi fɔji lɛ yɛ jalɔi lɛ ateŋ, ni amɛkɛ amɛ aaawo la flɔnɔɔ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashikpemɔ aaahi. Yesu bi amɛ akɛ, Nyɛna nii nɛɛ fɛɛ ashishi lo? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Hɛɛ, Nuŋtsɔ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, No hewɔ lɛ, mlatsɔɔlɔ fɛɛ mlatsɔɔlɔ ni afee lɛ kaselɔ aha ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ, etamɔ shiatsɛ ko ni jieɔ nii hei kɛ nii memeji kɛjɛɔ ejwetri lɛ mli. Akwa Yesu yɛ Nazaret. Ni eba mli akɛ, beni Yesu egbe abɛbuai nɛɛ anaa lɛ, eje jɛi. Ni beni eba lɛ diɛŋtsɛ emaŋ lɛ mli lɛ, etsɔɔ amɛ nii yɛ amɛkpee he lɛ, ni eha amɛhe jɔ amɛhe, ni amɛkɛɛ: Nɛgbɛ mɔ nɛɛ yana nilee kɛ hewalɛ nii nɛɛ kɛjɛ? Ani jeee ŋaalɔ lɛ bi lɛ nɛ? Ani jeee enyɛ atsɛɔ lɛ Maria lɛ? Kɛ enyɛmimɛi hii ni ji Yakobo kɛ Yose kɛ Simon kɛ Yuda lɛ? Ni enyɛmimɛi hii lɛ, ani jeee amɛ fɛɛ amɛkɛ wɔ yɔɔ? Nɛgbɛ mɔ nɛɛ yana nii nɛɛ fɛɛ kɛjɛ mɔ? Ni etsɔ pampi eha amɛ. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Abuɔ gbalɔ yɛ he fɛɛ he, ja lɛ diɛŋtsɛ emaŋ kɛ lɛ diɛŋtsɛ ewe kɛkɛ. Ni akɛni amɛheee amɛyeee hewɔ lɛ, etsuuu hewalɛ nii pii ko yɛ jɛi. Yitso 14. Yohane Baptisilɔ lɛ gbele. Nakai be lɛ mli lɛ, lumɔ Herode nu Yesu he sane. Ni ekɛɛ etsuji lɛ akɛ, Yohane Baptisilɔ lɛ ni, lɛ ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ, no hewɔ ni hewalɛi lɛ tsuɔ nii yɛ emli nɛɛ. Ekɛɛ enɛ ejaakɛ emɔ Yohane efi lɛ ni ewo lɛ tsuŋ yɛ Herodia, enyɛmi Filipo ŋa lɛ hewɔ. Efee enɛ ejaakɛ Yohane kɛɔ lɛ akɛ, ejaaa gbɛ akɛ oŋɔɔ lɛ. Ni kulɛ eetao akɛ egbe lɛ, shi esheɔ asafo lɛ gbeyei, ejaakɛ amɛbuɔ Yohane gbalɔ. Shi be ni ayeɔ Herode fɔmɔ gbi lɛ, Herodia biyoo lɛ bajo yɛ mɛi lɛ ahiɛ ni efee Herode fɛo. No hewɔ lɛ, ekã kitã ekɛwo lɛ shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eeebi lɛ lɛ, eeeha lɛ. Ni enyɛ wo lɛ ŋaa, ni ebakɛɛ akɛ, Ŋɔɔ Yohane Baptisilɔ lɛ yitso fɔ̃ kã mli oha mi yɛ biɛ. Edɔ maŋtsɛ lɛ. Shi ekitãi ni ekamɔ lɛ, kɛ mɛi ni kɛ lɛ tara niyenii ashi lɛ ahewɔ lɛ, efã akɛ akɛha lɛ. Ni etsu ayafo Yohane yitso yɛ tsu lɛ mli, ni akɛ yitso lɛ fɔ̃ kã mli kɛba, ni akɛha oblayoo lɛ, ni ekɛyaha enyɛ. Ni Yohane kaselɔi lɛ ba amɛbawo egbonyo lɛ ni amɛyafu, ni amɛtee amɛyakɛɛ Yesu. Yesu ha mɛi akpei enumɔ niyenii. Shi be ni Yesu nu lɛ, etsɔ lɛ lɛ mli kɛjɛ jɛi kɛtee ŋa nɔ he ko banee. Ni be ni asafoi lɛ nu lɛ, amɛjɛ maji lɛ amli amɛnyiɛ amɛnane kɛtiu lɛ. Ni be ni Yesu kpeleke lɛ, ebana mɛi babaoo ni emusuŋ tsɔ lɛ yɛ amɛhewɔ, ni etsa amɛhelatsɛmɛi lɛ. Shi be ni gbɛkɛ shɛ lɛ, ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ amɛbakɛɛ, Ŋa nɔ ji biɛ, ni je miina. Jiemɔ asafoi lɛ agbɛ ni amɛya akrowai lɛ amli ni amɛyahe niyenii amɛye. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Ehiaaa akɛ amɛaatee, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhaa amɛ nii amɛyea. Shi amɛkɛɛ lɛ akɛ, Nɔ pɛ ni wɔyɔɔ yɛ biɛ ji aboloi enumɔ kɛ loi enyɔ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛbahaa mi yɛ biɛ. Ni efã asafoi lɛ akɛ amɛtratara shi yɛ jwɛi lɛ anɔ. Ni ekɔlɔ aboloi enumɔ lɛ kɛ loi enyɔ lɛ, ni ekwɛ ŋwɛi, ni ejɔɔ nɔ. Ni ekumɔ aboloi lɛ amli, ni ekɛha ekaselɔi lɛ, ni ekaselɔi lɛ hu kɛha asafoi lɛ. Ni amɛ fɛɛ amɛye, ni amɛtɔrɔ, ni amɛkɔlɔ fufuji ni shwɛ lɛ amɛwo kafui 12 obɔbɔ. Shi mɛi ni ye lɛ ashɛ hii 5000, soro yei kɛ gbekɛbii. Yesu sɔle. Ni amrɔ lɛ Yesu tsɛrɛ ekaselɔi lɛ ayi sɛɛ ni amɛbote lɛlɛ lɛ mli ni amɛtsɔ ehiɛ kɛya ŋshɔ lɛ sɛɛgbɛ, kɛyashi eeewo asafoi lɛ gbɛ. Ni beni ewo asafoi lɛ agbɛ lɛ, ekwɔ kɛtee gɔŋ lɛ nɔ he ko banee ni eyasɔle. Beni je na lɛ, ekome too eyɔɔ jɛi. Yesu nyiɛ ŋshɔ hiɛ. Shi lɛlɛ lɛ eshɛ ŋshɔ lɛ teŋ momo, ni ŋshɔkei lɛ miihɛlɛ lɛ, ejaakɛ eekpee kɔɔyɔɔ. Ni maŋkɛ hima, aaafee ŋmɛji etɛ loo nɔ mli lɛ, Yesu nyiɛ ŋshɔ lɛ hiɛ kɛba amɛŋɔɔ. Ni beni ekaselɔi lɛ na lɛ ni enyiɛ ŋshɔ lɛ hiɛ lɛ, amɛtsui fã, ni amɛkɛɛ akɛ, Sisaŋ! Ni amɛbolɔ kɛ gbeyeishemɔ. Shi amrɔ lɛ Yesu fã enaa ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛnaa tsui, miŋ, nyɛkashea gbeyei. Shi Petro here nɔ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, kɛji bo ni lɛ, fã mi koni matsɔ nu lɛ hiɛ kɛba oŋɔɔ. Ni ekɛɛ, Ba. Ni Petro je lɛlɛ lɛ mli, ni enyiɛ nu lɛ hiɛ kɛmiiya Yesu ŋɔɔ. Shi be ni ena akɛ kɔɔyɔɔ lɛ miitswa waa lɛ, eshe gbeyei ni ebɔi shiumɔ, ni ebo ekɛɛ, Nuŋtsɔ, heremɔ mi! Ni amrɔ lɛ Yesu kpɛ enine mli esɔo lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Bo ni ohemɔkɛyeli faaa, mɛni hewɔ oje ŋwane? Ni be ni amɛbote lɛlɛ lɛ mli lɛ, kɔɔyɔɔ lɛ fɔ̃ tswaa. Ni mɛi ni yɔɔ lɛlɛ lɛ mli lɛ bakoto lɛ amɛkɛɛ, Nyɔŋmɔ Bi ji bo lɛɛlɛŋ. Yesu tsa helatsɛmɛi yɛ Genesaret. Ni be ni amɛfɔ ŋshɔ lɛ, amɛba Genesaret shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni be ni jɛmɛbii lɛ yoo lɛ lɛ, amɛtsu atee jɛi niiaŋ fɛɛ, ni ayaŋɔ helatsɛmɛi fɛɛ kɛba eŋɔɔ, ni amɛkpa lɛ fai akɛ eha amɛna etade lɛ naamuu lɛ he amɛtara kɛkɛ. Ni mɛi abɔ fɛɛ ni tara he lɛ he wa amɛ kwraa. Yitso 15. Onukpai lɛ ablema tsɔɔmɔi. Kɛkɛ ni mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ ni jɛ Yerusalem lɛ ba Yesu ŋɔɔ amɛbakɛɛ, Mɛɛ hewɔ ni okaselɔi lɛ tɔɔ onukpai lɛ ablema tsɔɔmɔi lɛ anɔ lɛ? Ejaakɛ amɛfɔɔɔ amɛdɛŋ dani amɛyeɔ nii. Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ ni nyɛ hu nyɛkɛ nyɛblema tsɔɔmɔi lɛ tɔɔ Nyɔŋmɔ kita lɛ nɔ lɛ? Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ, Wo otsɛ kɛ onyɛ, kɛ, Mɔ ni lomɔɔ etsɛ loo enyɛ lɛ, gbee aaagbe lɛ. Shi nyɛ lɛ, nyɛkɛɔ akɛ, Mɔ fɛɛ mɔ ni aaakɛɛ etsɛ loo enyɛ akɛ, Nɔ ni kulɛ oona yɛ midɛŋ lɛ, mikɛke Nyɔŋmɔ lɛ, tsɔɔ akɛ ekawo etsɛ loo enyɛ dɔŋŋ. Ni nyɛblema tsɔɔmɔi lɛ ahewɔ lɛ, nyɛgu Nyɔŋmɔ kita lɛ. Osatofoi, gbɛnaa pɛ Yesaia gba yɛ nyɛhe akɛ, Maŋ nɛɛ kɛ amɛnaabu woɔ mi, shi amɛtsui etseee he kɛjɛ mihe kɛtee shɔŋŋ. Shi yakatswaa amɛjaa mi lɛ, ejaakɛ amɛtsɔɔ tsɔɔmɔi ni ji gbɔmɛi akitai. Nibii ni buleɔ mɔ. Ni etsɛ asafo lɛ kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛboa toi ni nyɛnaa shishi. Jeee nɔ ni boteɔ mɔ daaŋ lɛ buleɔ gbɔmɔ, shi moŋ nɔ ni jeɔ mɔ daaŋ lɛ, no buleɔ gbɔmɔ. Kɛkɛ ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Ole akɛ be ni Farisifoi lɛ nu nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, ewo amɛmli la waa? Shi ehere nɔ ekɛɛ, Tso fɛɛ tso ni jeee miŋwɛi Tsɛ lɛ tɛo lɛ, fã aaafã. Nyɛkadea amɛsɛɛ. Shwilafoi ni tsɔɔ shwilafoi agbɛ ji amɛ. Ni kɛ shwilafo miitsɔɔ shwilafo gbɛ lɛ, amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛaagbee bu mli. Ni Petro here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔmɔ wɔ abɛ lɛ shishi. Ni Yesu kɛɛ, Ani nyɛ hu nyɛnako nii ashishi lolo? Ani nyɛkpako shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni boteɔ mɔ daaŋ lɛ, musuŋ eyaa, ni ajieɔ awoɔ tiafi mli? Shi nii ni jɛɔ daaŋ jeɔ kpo lɛ, tsui mli ejɛɔ, ni nomɛi buleɔ mɔ lɛ. Ejaakɛ tsui mli ni susumɔi fɔji, gbɔmɔgbee, gbalafitemɔ, ajwamaŋbɔɔ, juu, amale odaseyeli kɛ oshekuyeli jɛɔ. Enɛɛmɛi ji nii ni buleɔ gbɔmɔ, shi dɛŋ ni afɔɔɔ dani ayeɔ nii lɛ, no buleee mɔ. Kanaan yoo ko hemɔkɛyeli. Kɛkɛ ni Yesu je jɛi eyiŋ etee Tiro kɛ Sidon niiaŋ. Ni naa, Kanaan yoo ko yɛ jɛi niiaŋ nɔŋŋ babolɔ ekɛɛ, Naa mi mɔbɔ, Nuŋtsɔ David bi, mibiyoo miina nɔ kɛ mumɔ fɔŋ. Shi efooo edaaŋ. Ni ekaselɔi lɛ ba bakpa lɛ fai akɛ, Wo lɛ gbɛ ni eya, shi eebolɔ kɛnyiɛ wɔsɛɛ. Shi ehere nɔ ekɛɛ, Israel we toi ni elaaje lɛ aŋɔɔ kɛkɛ atsu mi. Shi yoo lɛ ba bakula shi yɛ ehiɛ ekɛɛ, Nuŋtsɔ, feemɔ he eko oha mi. Shi ekɛɛ, Ejaaa akɛ aŋɔɔ bii aboloo lɛ atsirɔ ashwieɔ shifɔji abii. Shi ekɛɛ, Nuŋtsɔ, eyɛ mli moŋ. Shi bɛ shifɔji abii lɛ hu yeɔ fufuji ni shwieɔ amɛnuŋtsɔmɛi okplɔ̃ lɛ shishi lɛ eko. Kɛkɛ ni Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Oo yoo, ohemɔkɛyeli da. Afee aha o tamɔ bɔ ni otaoɔ lɛ. Ni atsa ebiyoo lɛ yɛ nakai ŋmlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Yesu tsa mɛi pii. Ni Yesu jɛ jɛi eba Galilea ŋshɔ lɛ naa, ni ekwɔ kɛtee gɔŋ lɛ nɔ ni eyata shi yɛ jɛi. Ni asafoi pii ba eŋɔɔ, amɛhiɛ akpaketsɛmɛi, kɛ obubuafoi, kɛ shwilafoi, kɛ mumui, kɛ mɛi krokomɛi pii, ni amɛkɛ amɛ bashwie enajiaŋ naa, ni etsa amɛ. Ni asafoi lɛ anaa kpa amɛhe, beni amɛna akɛ mumui miiwie, ni obubuafoi ahe ewa amɛ, ni akpaketsɛmɛi miinyiɛ, ni shwilafoi miina nii lɛ. ni amɛwo Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Yesu ha mɛi 4000 niyenii. Shi Yesu tsɛ ekaselɔi lɛ kɛba ni ekɛɛ, Mimusuŋ miitsɔ mi yɛ asafoi lɛ ahe, akɛ amɛkɛ mi ehi shi gbii etɛ sɔŋŋ, ni amɛbɛ nɔ ko ni amɛyeɔ. Ni misumɔɔɔ akɛ miwo amɛ gbɛ kɛ musuŋhɔmɔ, ni ekolɛ amɛyatɔ biti yɛ gbɛ lɛ nɔ. Ni ekaselɔi lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Nɛgbɛ wɔbaana aboloi ni fa pii yɛ ŋa nɛɛ nɔ, bɔ ni aaashɛ asafo babaoo nɛɛ naa? Ni Yesu bi amɛ akɛ, Aboloi enyiɛ nyɛyɔɔ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Kpawo kɛ loi bibii fioo. Ni efã asafoi lɛ akɛ amɛtara shi yɛ shikpɔŋ. Ni ekɔlɔ aboloi kpawo lɛ kɛ loi lɛ, ni eda shi, ni ekumɔ mli, ni ekɛha ekaselɔi lɛ, ni amɛ hu amɛkɛha asafoi lɛ. Ni amɛ fɛɛ amɛye, ni amɛtɔrɔ, ni amɛkɔlɔ fufuji ni shwɛ lɛ flɔtɔi kpawo obɔbɔ. Mɛi ni ye lɛ ayibɔ ji hii 4000, srɔyei kɛ gbekɛbii. Ni ewo asafoi lɛ agbɛ, ni ebote lɛlɛ mli, ni eba Magadan niiaŋ. Yitso 16. Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ bi Yesu okadi. Ni Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ baka Yesu. Amɛbi lɛ akɛ etsɔɔ amɛ ŋwɛi okadi ko. Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Gbɛkɛ mli lɛ nyɛkɛɔ akɛ jeŋ baatse, ejaakɛ ŋwɛi etsu. Ni leebi lɛ nyɛkɛɔ akɛ ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ baanɛ, ejaakɛ ŋwɛi etsu ni ehiɛ eha. Osatofoi, nyɛle ŋwɛi atatuaŋ nibii ashishitsɔɔmɔ. Shi bei lɛ ahe okadii lɛ nyɛnyɛɛɛ shishi nyɛtsɔɔ. Yinɔbii fɔji kɛ gbalafitelɔi miitao okadi, shi ahaaa amɛ okadi ko akɛ ja gbalɔ Yona okadi lɛ, ni eshi amɛ eyiŋ etee. Farisifoi kɛ Sadukifoi amasha lɛ. Ni beni ekaselɔi lɛ yaa ŋshɔ lɛ sɛɛ lɛ, amɛhiɛ kpa nɔ ni amɛŋɔ aboloo amɛhi amɛdɛŋ. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkwɛa jogbaŋŋ ni nyɛhiahia nyɛhe nɔ yɛ Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ amasha lɛ he. Shi amɛwiewie he yɛ amɛteŋ amɛkɛɛ, Aboloo ni wɔhiɛɛɛ lɛ hewɔ. Shi beni Yesu nu lɛ, ekɛɛ, Nyɛ ni nyɛhemɔkɛyeli faaa, mɛni hewɔ nyɛwieɔ wieɔ yɛ nyɛteŋ akɛ aboloo ni nyɛhiɛɛɛ lɛ hewɔ? Nyɛnako nii anaa lolo? Ni nyɛsaa nyɛkaiii mɛi 5000 lɛ aboloi enumɔ lɛ kɛ kafui abɔ ni nyɛkɔlɔ lɛ, aloo mɛi 4000 lɛ aboloi kpawo lɛ kɛ flɔtɔi abɔ ni nyɛkɔlɔ lɛ? Te tɛŋŋ ni nyɛnaaa naa akɛ jeee aboloo he mikɛ nyɛ wieɔ lɛ? Nyɛhiahia nyɛhe nɔ yɛ Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ amasha lɛ he. Agbɛnɛ, amɛyoo akɛ jeee aboloo masha hewɔ ekɛɛ amɛhiahia amɛhe nɔ lɛ, shi moŋ Farisifoi kɛ Sadukifoi lɛ atsɔɔmɔ lɛ hewɔ. Petro odase ni eye yɛ Yesu he. Shi beni Yesu ba Kaisarea Filipi niiaŋ lɛ, ebi ekaselɔi lɛ akɛ, Namɔ mɛi kɛɔ akɛ Gbɔmɔ Bi lɛ ji? Amɛkɛɛ akɛ, mɛi komɛi kɛɔ akɛ Yohane Baptisilɔ lɛ ni, ni mɛi komɛi kɛɔ akɛ Elia ni, ni mɛi krokomɛi hu kɛɔ akɛ Yeremia loo gbalɔi lɛ ateŋ mɔ ko ni. Ebi amɛ akɛ, shi nyɛ lɛ, namɔ nyɛkɛɔ akɛ mi ji? Simon Petro here nɔ ekɛɛ, bo ji Kristo lɛ, Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ bi lɛ. Ni Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, ajɔɔ o Simon, Yona bi, ejaakɛ jeee heloo kɛ la jie enɛ etsɔɔ o, shi moŋ mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ. Ni mi hu miikɛɛ o akɛ, bo ji Petro lɛ, ni nɛkɛ tɛsaa nɛɛ nɔ matswa misafo lɛ mama, ni gbohiiaje agboi lɛ nyɛŋ enɔ aye. Ni maŋɔ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ naa samfee lɛ maha o. Nɔ fɛɛ nɔ ni ooofi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aaafi yɛ ŋwɛi. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni ooofɛne yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aaafɛne yɛ ŋwɛi. Kɛkɛ ni etswa ekaselɔi lɛ anaa amɛ akɛ amɛkakɛɛ mɔ ko akɛ lɛ ji Kristo lɛ. Yesu wie egbele kɛ eshitee he. Kɛjɛ nakai be lɛ nɔ lɛ, Yesu bɔi ekaselɔi lɛ tsɔɔmɔ akɛ, ja etee Yerusalem ni eyana amanehulu pii yɛ onukpai lɛ kɛ osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ adɛŋ, ni agbe lɛ, ni gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ ete shi. Ni Petro ŋɔ lɛ kɛtee afã, ebɔi lɛ kɔkɔbɔɔ ekɛɛ, Nyɔŋmɔ akaha enɛ aba mli, Nuŋtsɔ. Enɛ akagbala o fɔŋfɔŋ. Shi Etsu ehe ekɛɛ Petro akɛ, Jee mihiɛ, Satan! Ootɔ̃tɔ̃ minane, ejaakɛ ojwɛŋŋ Nyɔŋmɔ nii ahe, shi gbɔmɛi anii ahe moŋ ojwɛŋɔ. Hekwamɔ. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Kɛji mɔ ko miisumɔ akɛ enyiɛ misɛɛ lɛ, ekwa ehe, ni ewo esɛŋmɔtso lɛ, ni enyiɛ misɛɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ akɛ ebaa esusuma yi lɛ, eeelaaje lɛ, shi mɔ fɛɛ mɔ ni laajeɔ esusuma yɛ mihewɔ lɛ, enine aaashɛ nɔ. Ejaakɛ mɛɛ sɛɛ gbɔmɔ baana, kɛji enine shɛ je muu lɛ fɛɛ nɔ, shi elaaje esusuma lɛ? Aloo mɛni gbɔmɔ kɛaaha ni ekɛkpɔ̃ esusuma lɛ? Ejaakɛ Gbɔmɔ Bi lɛ baaba yɛ etsɛ anunyam lɛ mli kɛ ebɔfoi lɛ, ni no mli lɛ eeewo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ yɛ enitsumɔ naa. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mɛi komɛi yɛ mɛi ni damɔ biɛ nɛɛ ateŋ ni amɛsaŋ amɛnaaa gbele kɛyashi beyinɔ ni amɛaana Gbɔmɔ Bi lɛ miiba yɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli. Yitso 17. Yesu gbɔmɔtso su tsake. Gbii ekpaa sɛɛ lɛ, Yesu ŋɔ Petro kɛ Yakobo kɛ enyɛmi Yohane, ni ekɛ amɛ tee gɔŋ ni kwɔ ko nɔ, ekɛ amɛ pɛ. Ni egbɔmɔtso su tsake yɛ amɛhiɛ, ni ehiɛ kpɛ tamɔ hulu, ni etadei lɛ yɛ tamɔ la. Ni naa, Mose kɛ Elia bajie amɛhe kpo amɛtsɔɔ amɛ, ni amɛkɛ lɛ miiwie. Ni Petro here nɔ, ni ekɛɛ Yesu akɛ, Nuŋtsɔ, ehia akɛ wɔyɛ biɛ. Kɛji oosumɔ lɛ, mafee bui etɛ yɛ biɛ. Onɔ ekome, kɛ Mose nɔ ekome, kɛ Elia nɔ ekome. Beni ewieɔ lolo lɛ, naa, atatu hlaŋ ko bakɛte amɛnɔ, ni gbee ko jɛ atatu lɛ mli kɛɛ, Mɔ nɛɛ ji misuɔmɔ bi ni minaa ehe tsui lɛ, nyɛboa lɛ toi. Ni beni ekaselɔi lɛ nu lɛ, amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi, ni amɛshe gbeyei naakpa. Ni Yesu ba, ni ebatara amɛhe ekɛɛ, Nyɛtea shi, nyɛkashea gbeyei. Shi beni amɛwo amɛhiɛ nɔ lɛ, amɛnaaa mɔ ko akɛ ja Yesu kome pɛ. Ni beni amɛkpelekeɔ gɔŋ lɛ, Yesu tswa amɛnaa maa ekɛɛ, Nyɛkagbaa ninaa nɛɛ nyɛtsɔɔa mɔ ko akɛ ja Gbɔmɔ Bi lɛ ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ dã. Ni ekaselɔi lɛ bi lɛ akɛ, Mɛɛ hewɔ mɔ ni mlatsɔɔlɔ lɛ kɛɔ akɛ ja Elia eba dã lɛ? Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ Elia miiba, ni ebaato nibii fɛɛ gbɛjianɔ ekoŋŋ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, Elia eba momo, ni amɛyooo lɛ, shi moŋ amɛfee lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛsumɔɔ. Nakai nɔŋŋ Gbɔmɔ Bi lɛ baana amanehulu yɛ amɛdɛŋ. Kɛkɛ ni kaselɔi lɛ kɔ sɛɛ akɛ Yohane Baptisilɔ lɛ he ekɛ amɛ wieɔ lɛ. Yesu tsa gbekɛ nuu ko ni mumɔ fɔŋ yɔɔ emli. Beni amɛshɛ asafo lɛ ŋɔɔ lɛ, nuu ko ba eŋɔɔ ni ebakula shi yɛ ehiɛ ni ekɛɛ, Nuŋtsɔ, naa mibinuu lɛ mɔbɔ, shi eyɛ gbligbli, ni enaa nɔ po ni ehiii, ejaakɛ bianɛ bianɛ eyagbee la mli, ni bianɛ bianɛ eyagbee nu mli. Ni mikɛ lɛ ba okaselɔi lɛ aŋɔɔ, shi amɛnyɛɛɛ lɛ amɛtsa. Shi Yesu here nɔ ni ekɛɛ, Ao, yinɔbii ni heee yeee, ni bɛ amɛŋlɛnɔ. Mɛɛ beyinɔ mikɛ nyɛ aaahi shi kɛyashi? Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ mato mitsui shi maha nyɛ kɛyashi? Nyɛkɛ lɛ abaa biɛ nyɛbahaa mi. Ni Yesu fã mumɔ fɔŋ lɛ yi, ni mumɔ fɔŋ lɛ jɛ emli je kpo, ni gbekɛ lɛ he wa lɛ yɛ nakai ŋmlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni Yesu kaselɔi lɛ ba eŋɔɔ yɛ afã, ni amɛkɛɛ, Mɛɛba wɔ lɛ wɔnyɛɛɛ lɛ wɔfã lɛ? Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛhemɔkɛyeli ni faaa lɛ hewɔ. Ejaakɛ anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛji nyɛyɛ hemɔkɛyeli ni tamɔ sinapi wu lɛ, nyɛaakɛɛ gɔŋ nɛɛ akɛ, Fãa yɛ biɛ kɛya jɛi, ni eeefã, ni nɔ ko bɛ ni nyɛnyɛŋ nyɛfee. Shi nɛkɛ henɔ nɛɛ, anyɛɛɛ lɛ afã akɛ ja sɔlemɔ kɛ ŋmaahilɛ naa kɛkɛ. Yesu wie egbele kɛ eshitee he ekoŋŋ. Shi beni amɛkpaa Galilea lɛ, Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Abaaŋɔ Gbɔmɔ Bi lɛ awo gbɔmɛi adɛŋ, ni amɛaagbe lɛ, ni gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, aaatee lɛ shi, ni amɛwerɛ ho amɛhe tsɔ. Sɔlemɔtsu onia. Beni amɛba Kapernaum lɛ, oniatsulɔi lɛ ba Petro ŋɔɔ abi lɛ akɛ, Ani nyɛtsɔɔlɔ lɛ wooo sɔlemɔtsu onia lɛ? Ekɛɛ, Ewoɔ. Ni beni eba shia lɛ, Yesu tsɔ hiɛ ekɛɛ, Te osusuɔ tɛŋŋ, Simon? Shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ, namɛi adɛŋ amɛheɔ too loo onia yɛ? Yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛbii adɛŋ, loo yɛ mɛi kpɔji adɛŋ? Petro kɛɛ lɛ akɛ, Yɛ mɛi kpɔji adɛŋ. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Belɛ bii lɛ yeɔ amɛhe mɔ. Shi bɔ ni afee ni wɔkato amɛ pampi lɛ, yaa ŋshɔ lɛ naa oyafɔ kpoŋ, ni loo klɛŋklɛŋ ni aaabakɔ kpoŋ lɛ, sha lɛ, ni kɛ ogbɛ edaaŋ lɛ, ooona shika ni naa shiɔ yii enyɔ. Kɔ ni okɛha amɛ, oha mi kɛ bo fɛɛ. Yitso 18. Namɔ ji agbo fe fɛɛ? Nakai ŋmlɛtswaa lɛ mli lɛ, kaselɔi lɛ ba Yesu ŋɔɔ ni amɛbabi lɛ akɛ, Namɔ ji agbo fe fɛɛ yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli? Ni Yesu tsɛ gbekɛ bibioo ko kɛba eŋɔɔ, ni ekɛ lɛ damɔ amɛteŋ, ni ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛji nyɛtsakeee, ni nyɛtsɔmɔ tamɔ gbekɛbii bibii lɛ, nyɛboteŋ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli kwraa. No hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baa ehe shi tamɔ gbekɛ nɛɛ lɛ, lɛ ji agbo fe fɛɛ yɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni hereɔ gbekɛ fioo kome ni tamɔ mɔ nɛ yɛ migbɛi mli lɛ, ehereɔ mi. Nane tɔtɔmɔ he kɔkɔbɔɔ. Shi mɔ ni tɔtɔɔ bibii nɛɛ ateŋ mɔ kome ni heɔ minɔ yeɔ lɛ nane lɛ, faa nɔ ni akɛ teji wiɛ ŋwɛi kuɛ ni akɛ lɛ yawo ŋshɔŋ. Kpoo ha je lɛ yɛ nane tɔtɔmɔ saji ahewɔ. Ejaakɛ nane tɔtɔmɔ saji lɛ baaba kɛ̃ moŋ nɛ, shi kpoo ha gbɔmɔ ni nane tɔtɔmɔ lɛ tsɔɔ enɔ kɛbaa lɛ. Shi kɛji onine loo onane miitɔtɔ onane lɛ, foo yɛ ohe otsɔ ofɔ. Faa nɔ ni oyɛ niji enyɔ loo naji enyɔ ni aaatsɛ o afɔ naanɔ la lɛ mli. Ni kɛji ohiŋmɛi miitɔtɔ onane lɛ, faa yɛ ohe otsɔ ofɔ. Faa nɔ ni okɛ hiŋmɛi kome bote wala mli fe nɔ ni oyɛ hiŋmɛii enyɔ ni aaatsɛ o afɔ abonsami aje. Too ni laa je lɛ he abɛ lɛ. Nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛkabua mɛi bibii nɛɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko akɛ ejeee mɔ ko. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, amɛbɔfoi ni yɔɔ ŋwɛi lɛ kwɛɔ mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hiɛ daa. Shi gbɔmɔ bi lɛ ba nɔ ni elaaje lɛ yiwalaheremɔ. Te nyɛsusuɔ tɛŋŋ? Kɛji mɔ ko yɛ tooi 100, ni amɛteŋ ekome du gbɛ lɛ, ani eshiŋ 99 lɛ yɛ gɔji lɛ anɔ, ni eya eyatao nɔ ni edu gbɛ lɛ? Ni kɛji ena lɛ lɛ, anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, emii shɛɔ ehe yɛ no he fe 99 ni eduko gbɛ lɛ. Nakai nɔŋŋ nyɛtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ sumɔɔɔ akɛ bibii nɛɛ ateŋ mɔ kome laajeɔ. Mɔ kɛ enyɛmi ni etɔ enɔ teŋ saamɔ. Shi kɛji onyɛmi ko tɔ onɔ lɛ, yaa ni oyatsɔɔ lɛ etɔmɔ lɛ, okɛ lɛ eye enyɔ lɛ kɛkɛ. Kɛji ebo otoi lɛ, nyɛmi efee nyɛmi. Shi kɛji ebooo otoi lɛ, kɛ mɔ kome loo mɛi enyɔ afata ohe, koni odasefoi enyɔ loo etɛ daaŋ wiemɔ naa lɛ, sane fɛɛ sane ama shi. Ni kɛji amɛ hu ebooo amɛtoi lɛ, yaakɛ asafo lɛ. Ni kɛji ebooo asafo lɛ hu toi lɛ, buu lɛ tamɔ wɔŋjalɔ kɛ toohelɔ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaafi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aaafi yɛ ŋwɛi. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaafɛne yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aaafɛne yɛ ŋwɛi. Asaŋ, anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛji nyɛteŋ mɛi enyɔ kpaa gbee yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ yɛ sane fɛɛ sane ni amɛbiɔ lɛ he lɛ, mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ aaafee aha amɛ. Ejaakɛ he ni mɛi enyɔ loo mɛi etɛ ebua amɛhe naa yɛ, yɛ migbɛi mli lɛ, miyɛ amɛteŋ yɛ jɛi. Tsulɔ ni enaaa mɔbɔ lɛ he abɛ lɛ. Kɛkɛ ni Petro ba eŋɔɔ ni ebabi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, shii enyiɛ minyɛmi atɔ minɔ ni mikɛfa lɛ? Kɛyashi shii kpawo lo? Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Mikɛɛɛ bo akɛ kɛyashi shii kpawo, shi moŋ shii kpawo toi nyɔŋmai kpawo. No hewɔ lɛ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ maŋtsɛ ko ni taoɔ ekɛ etsuji ababu akɔntaa. Ni be ni ebɔi buu lɛ, akɛ mɔ ko ni hiɛ lɛ nyɔmɔ talentai 10,000 ba eŋɔɔ. Shi akɛni ebɛ nɔ ko ni ekɛaawo lɛ lɛ, enuŋtsɔ lɛ fã akɛ ahɔɔ lɛ kɛ eŋa kɛ ebii kɛ nii fɛɛ ni eyɔɔ ni akɛwo nyɔmɔ lɛ. Kɛkɛ ni tsulɔ lɛ ho gbee enaji anaa ni ekpa lɛ fai ekɛɛ, Nuŋtsɔ, to otsui shi oha mi, ni mawo bo nyɔmɔ lɛ fɛɛ. Ni tsulɔ nɛɛ nuŋtsɔ lɛ musuŋ tsɔ lɛ, ni eŋmɛɛ ehe ni ekɛ nyɔmɔ lɛ ke lɛ. Shi be ni nakai tsulɔ lɛ je kpo lɛ, eyanɛ enanemɛi tsuji lɛ ateŋ mɔ kome ni hiɛ lɛ nyɔmɔ talentai 100. Ni emɔ lɛ, emia esɛŋ, ni ekɛɛ, Wo mi nyɔmɔ ni ohiɛ mi lɛ. Kɛkɛ ni enaanyo tsulɔ lɛ ho kula shi, ekpa lɛ fai ekɛɛ, Too otsui oha mi, ni mawo bo nyɔmɔ lɛ fɛɛ. Shi lɛ lɛ ekpɛlɛɛɛ, shi moŋ eyawo lɛ tsuŋ kɛyashi beyinɔ ni eeewo lɛ nyɔmɔ lɛ. Shi be ni enanemɛi tsuji lɛ na nɔ ni ba lɛ, edɔ amɛ tsɔ, ni amɛbagba amɛnuŋtsɔ lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ni enuŋtsɔ lɛ ha ayatsɛ lɛ kɛba, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tsulɔ fɔŋ, akɛni okpa mi fai hewɔ lɛ, mikɛ nɛkɛ nyɔmɔ nɛɛ fɛɛ ke o. Ani kulɛ jeee bo hu ogbɛnaa ji akɛ ona onaanyo tsulɔ lɛ mɔbɔ, bɔ ni mi hu mina o mɔbɔ lɛ? Ni enuŋtsɔ lɛ mli fu, ni ekɛ lɛ ha ni apiŋ lɛ kɛyashi beyinɔ ni eeebawo lɛ nyɔmɔ lɛ fɛɛ. Nakai nɔŋŋ mitsɛ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hu aaafee nyɛ, kɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ enyɛmi tɔmɔ ekeee lɛ kɛjɛɛɛ etsuiŋ lɛ. Yitso 19. Gbalamigbalamɔ he nitsɔɔmɔ. Ni eba mli akɛ, be ni Yesu egbe wiemɔi nɛɛ anaa lɛ, ejɛ Galilea eba Yudea kpokpai lɛ anɔ yɛ Yordan sɛɛ. Ni mɛi pii nyiɛ esɛɛ ni etsatsaa amɛ yɛ jɛi. Ni Farisifoi lɛ ba eŋɔɔ ni amɛbatsɔ lɛ amɛbi lɛ akɛ, Ani eja akɛ nuu shwieɔ eŋa yɛ sane fɛɛ sane hewɔ? Ni ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛkaneko akɛ, mɔ ni bɔ gbɔmɔ yɛ shishijee lɛ mli lɛ, nuu kɛ yoo ebɔ amɛ? Ni ekɛɛ, enɛ hewɔ ni nuu aaashi etsɛ kɛ enyɛ, ni eeekpɛtɛ eŋa he, ni amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛaatsɔ heloo kome lɛ. Belɛ agbɛnɛ amɛjeee mɛi enyɔ dɔŋŋ, shi moŋ heloo kome. No hewɔ lɛ, nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛtsa lɛ, akaha gbɔmɔ miigbala mli. Amɛbi lɛ akɛ, mɛɛ hewɔ mɔ ni Mose wo kita akɛ aha shwiemɔ wolo ni ashwie lɛ lɛ? Ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛtsuiwalɛ hewɔ ni Mose ha nyɛ hegbɛ akɛ nyɛshwie nyɛŋamɛi lɛ. Shi shishijee lɛ mli lɛ, ebɛ nakai. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni jeee ajwamaŋbɔɔ hewɔ jɛ ni eeeshwie eŋa ni eyaŋɔ yoo kroko lɛ, efite gbala. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni ŋɔɔ yoo ni ashwie lɛ lɛ, lɛ hu efiteɔ gbala. Ekaselɔi lɛ kɛɛ lɛ akɛ, kɛji nɛkɛ nuu kɛ eŋa sane yɔɔ lɛ, belɛ ehiii akɛ aŋɔɔ yoo mɔ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, jeee mɛi fɛɛ aaanyɛ wiemɔ nɛɛ mli amɔ, ja mɛi ni akɛha lɛ kɛkɛ. Ejaakɛ osaii komɛi yɛ ni afɔ amɛ nakai kɛjɛ amɛnyɛmɛi amusu mli. Ni osaii komɛi yɛ ni gbɔmɛi sa amɛ. Ni osaii lɛ ekroko hu yɛ ni ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ hewɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛsa amɛhe. Mɔ ni aaanyɛ mli amɔ lɛ, emɔ mli. Yesu jɔɔ gbekɛbii. Kɛkɛ ni akɛ gbekɛbii bibii ba eŋɔɔ koni ekɛ eniji ashwie amɛnɔ ni esɔle eha amɛ. Shi ekaselɔi lɛ famɔ amɛ. Shi Yesu kɛɛ, nyɛhaa gbekɛbii lɛ aba miŋɔɔ, nyɛkatsia amɛ gbɛ. Ejaakɛ mɛi ni tamɔ mɛnɛɛmɛi anɔ ji ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ. Ni ekɛ eniji shwie amɛnɔ ni eje jɛi. Oblanyo niiatsɛ lɛ. Ni mɔ ko ba eŋɔɔ ni ebabi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, mɛɛ nɔ kpakpa po mafee ni mana naanɔ wala? Ni ekɛɛ lɛ akɛ, mɛɛba obiɔ mi nɔ kpakpa he sane? Mɔ kome yɔɔ ni ji mɔ kpakpa, lɛ ji Nyɔŋmɔ. Shi kɛji ootao akɛ obote wala mli lɛ, ye kitai lɛ anɔ. Ebi lɛ akɛ, te nii ni ji? Ni Yesu kɛɛ, kaagbe gbɔmɔ, kaafite gbala, kaaju, kaaye amale odase, wo otsɛ kɛ onyɛ, kɛ suɔmɔ onaanyo gbɔmɔ tamɔ bɔ ni osumɔɔ bo diɛŋtsɛ ohe lɛ. Oblanyo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, miye nɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi. Mɛni shɛɔ mi lolo? Yesu kɛɛ lɛ akɛ, kɛji ootao akɛ ohi kɛwula shi lɛ, yaa ni oyahɔɔ nii ni oyɔɔ lɛ, ni okɛha ohiafoi, ni oona jwetri yɛ ŋwɛi, ni oba, obanyiɛ misɛɛ. Shi be ni oblanyo lɛ nu wiemɔ nɛɛ lɛ, eyiŋ etee kɛ dɔlɛ, ejaakɛ eyɛ nii babaoo. Ni Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, ewa ha niiatsɛ akɛ eeebote ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi asaŋ miikɛɛ nyɛ akɛ, ejaraa ehaa yoma akɛ eeetsɔ abui hiŋmɛi mli, tamɔ bɔ ni ejaraa ehaa niiatsɛ akɛ eeebote Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ. Ni be ni ekaselɔi lɛ nu lɛ, Amɛhe jɔ amɛhe tsɔ, ni amɛkɛɛ, Belɛ namɔ yiwala aaanyɛ ahere mɔ? Shi Yesu kwɛ amɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Gbɔmɛi agbɛfaŋ lɛ, anyɛɛɛ enɛ afee. Shi Nyɔŋmɔ gbɛfaŋ lɛ, aaanyɛ nii fɛɛ afee. Yesu sɛɛnyiɛmɔ mli nyɔmɔwoo. Kɛkɛ ni Petro here nɔ ni ekɛɛ, Naa, wɔ lɛ wɔshi nii fɛɛ ni wɔbanyiɛ osɛɛ. Belɛ mɛni wɔbaana? Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nyɛ mɛi ni nyɛnyiɛ misɛɛ nɛɛ, beni Gbɔmɔ Bi lɛ aaata enunyam sɛi lɛ nɔ yɛ jeŋ hee lɛ mli lɛ, nyɛ hu nyɛaatara sɛii 12 nɔ, ni nyɛaakojo Israel akutsei 12 lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni eshi shĩai, loo nyɛmimɛi hii, loo nyɛmimɛi yei, loo tsɛ, loo nyɛ, loo ŋa, loo bii, loo shikpɔji yɛ migbɛi lɛ hewɔ lɛ, aaato lɛ nyadiaŋ toi 100, ni eeena naanɔ wala. Shi klɛŋklɛŋbii pii aaatsɔmɔ sɛɛkpeebii, ni sɛɛkpeebii pii aaatsɔmɔ klɛŋklɛŋbii. Yitso 20. Wein trom mli nitsulɔi lɛ. Ejaakɛ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ nuu shĩatsɛ ko ni je kpo maŋkɛ mra ni eyabɔ nitsulɔi apaa kɛya ewein trom mli. Ni beni ekɛ nitsulɔi lɛ eye naa denario kome jenamɔ lɛ, ewo amɛ gbɛ kɛtee wein trom lɛ mli. Ni kɛba ŋmɛlɛ nɛɛhu mli lɛ, eje kpo ekoŋŋ ni eyana mɛi krokomɛi damɔ shi efolo yɛ jaa lɛ nɔ. Ni ekɛɛ mɛnɛɛmɛi hu akɛ, Nyɛ hu nyɛyaa wein trom lɛ mli, ni nɔ ni sa lɛ maha nyɛ. Ni amɛtee. Asaŋ, kɛba ŋmɛlɛ 12 mli kɛ ŋmɛji 3 mli lɛ, eje kpo, ni eyafee nakai nɔŋŋ. Ni kɛba gbɛkɛ ŋmɛji 5 mli lɛ, eje kpo, ni eyana mɛi krokomɛi hu damɔ shi efolo. Ni ebi amɛ akɛ, Mɛɛba ni nyɛdamɔ shi efolo yɛ biɛ jenamɔ nɛɛ fɛɛ nɛɛ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Akɛni mɔ ko ebɔko wɔ apaa lɛ hewɔ. Ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ hu nyɛyaa wein trom lɛ mli. Agbɛnɛ, beni shɛ gbɛkɛ lɛ, wein tromtsɛ lɛ kɛɛ etsulɔ onukpa lɛ akɛ, Tsɛ nitsulɔi lɛ ni owo amɛ nyɔmɔ, ni obɔi kɛjɛ sɛɛkpeebii lɛ anɔ kɛyashi klɛŋklɛŋbii lɛ anɔ. Ni beni gbɛkɛ ŋmɛji 5 bii lɛ ba lɛ, amɛ fɛɛ amɛna denario kome kome. Ni beni klɛŋklɛŋbii lɛ ba lɛ, amɛsusu akɛ amɛaana fe nakai, shi amɛ hu amɛna denario kome kome. Shi beni eshɛ amɛdɛŋ lɛ, amɛshɛ tokimɔ kɛ shĩatsɛ lɛ woo akɛ, Sɛɛkpeebii nɛɛ, ŋmɛlɛtswaa kome kɛkɛ amɛtsu nii, ni oha amɛ kɛ wɔ ni wɔtsu nii jenamɔ ni etɔ wɔ ni la tsatsa wɔ lɛ fɛɛ pɛ. Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛteŋ mɔ kome akɛ, Naanyo, mifeko efɔŋ ko, ani jeee denario kome okɛ mi ye naa? Ŋɔɔ nɔ ni ji onɔ lɛ ni oya. Shi miisumɔ akɛ maha sɛɛkpeemɔ nɛɛ tamɔ bɔ ni miha o lɛ nɔŋŋ. Aloo mibɛ hegbɛ akɛ mikɛ mi diɛŋtsɛ minii feɔ nɔ ni misumɔɔ? Ani mimli helɛ lɛ hewɔ ohiŋmɛi etsu nɛɛ? Nɛkɛ ni sɛɛkpeebii aaatsɔmɔ klɛŋklɛŋbii, ni klɛŋklɛŋbii aaatsɔmɔ sɛɛkpeebii. Ejaakɛ atsɛ mɛi pii, shi mɛi fioo ahala. Yesu wie egbele kɛ eshitee he nɔ ni ji shii etɛ. Ni beni Yesu yaa Yerusalem lɛ, ekɛ ekaselɔi 12 lɛ tee afã yɛ gbɛte lɛ mli, ni ekɛɛ amɛ nigii akɛ, Naa, wɔmiiya Yerusalem, ni akɛ Gbɔmɔ Bi lɛ aaawo osɔfonukpai kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ adɛŋ, ni amɛaabu lɛ gbele fɔ. Ni amɛkɛ lɛ aaaha jeŋmajiaŋbii lɛ, ni amɛye ehe fɛo, ni amɛkɛ kplebii ayi lɛ, ni amɛsɛŋ lɛ. Ni gbi ni ji etɛ lɛ, aaatee lɛ shi. Yakobo kɛ Yohane nibimɔ lɛ. Kɛkɛ ni Zebedeo bii lɛ anyɛ kɛ ebihii lɛ ba eŋɔɔ ebakula shi, ni ebi lɛ nɔ ko. Ni Yesu bi lɛ akɛ, Mɛni otaoɔ? Ehere nɔ akɛ, Kɛɛmɔ ni mibii enyɔ nɛɛ ateŋ mɔ kome ata oninejurɔ nɔ, ni mɔ kome hu ata obɛku nɔ yɛ omaŋtsɛyeli lɛ mli. Shi Yesu here nɔ ekɛɛ bii lɛ akɛ, Nyɛleee nɔ ni nyɛbiɔ lɛ. Ani nyɛaanyɛ kpulu ni mibaanu lɛ nyɛnu? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Wɔɔnyɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mikpulu lɛ, nyɛaanu moŋ, shi mininejurɔ kɛ mibɛku nɔ tamɔ lɛ, ejeee minɔ ni mikɛhaa, shi moŋ mɛi ni mitsɛ esaa eto amɛ lɛ anɔŋ. Ni beni mɛi 10 lɛ nu lɛ, amɛmli wo nyɛmimɛi enyɔ lɛ la. No hewɔ lɛ, Yesu tsɛ amɛ kɛba eŋɔɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛle akɛ jeŋmaji lɛ anɔ lumɛi lɛ yeɔ amɛnɔ akɛ nuŋtsɔmɛi, ni amɛteŋ gbɔmɛi agboi lɛ hu yɛ amɛnɔ hewalɛ. Shi nyɛ lɛ, ebɛ nyɛ nakai. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ agbo etsɔ yɛ nyɛteŋ lɛ, efee ehe nyɛsɔɔlɔ. Ni mɔ ni taoɔ nyɛteŋ onukpa etsɔ lɛ, efee ehe nyɛtsulɔ. Tamɔ bɔ ni Gbɔmɔ Bi lɛ baaa ni asɔmɔ lɛ, shi eba sɔɔmɔ moŋ, ni ekɛ esusuma lɛ aha yɛ mɛi pii akpɔmɔ hewɔ lɛ. Yesu tsa shwilafoi enyɔ. Ni be ni amɛjɛ Yeriko amɛyaa lɛ, asafo babaoo nyiɛ esɛɛ. Ni shwilafoi enyɔ tara gbɛ lɛ toi. Ni be ni amɛnu akɛ Yesu miiho lɛ, amɛbolɔ amɛkɛɛ, Nuŋtsɔ, David Bi, na wɔ mɔbɔ. Shi asafo lɛ famɔ amɛyi akɛ amɛmua amɛnaa. Shi amɛbolɔ moŋ fe tsutsu lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, David Bi, na wɔ mɔbɔ. Ni Yesu wa damɔ shi, ni etsɛ amɛ, ni ebi amɛ akɛ, Mɛni nyɛtaoɔ akɛ mifee miha nyɛ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, akɛ agbele wɔhiŋmɛii lɛ. Ni Yesu musuŋ tsɔ lɛ, ni etere amɛhiŋmɛii lɛ ahe, ni amrɔ lɛ amɛna nii, ni amɛnyiɛ esɛɛ. Yitso 21. Yesu Yerusalem botemɔ. Be ni amɛbɛŋkɛ Yerusalem ni amɛshɛ Betfage yɛ mugɔŋ lɛ he lɛ, Yesu tsu ekaselɔi lɛ ateŋ mɛi enyɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa akrowa ni tua nyɛhiɛ nɛɛ mli, ni amrɔ lɛ nyɛaana teji yoo ni aŋmɔ lɛ shi kɛ ebi. Nyɛfɛnea amɛ nyɛbahaa mi. Ni kɛ mɔ ko bi nyɛ sane ko lɛ, nyɛkɛa lɛ akɛ, amɛhe miihia Nuŋtsɔ lɛ, ni amrɔ lɛ eeeha nyɛkɛ amɛ aba. Shi afee enɛ fɛɛ koni nɔ ni gbalɔ lɛ wie lɛ aba mli akɛ, Nyɛkɛa Zion biyoo lɛ akɛ, naa, omaŋtsɛ lɛ miiba oŋɔɔ, ehe jɔ ni eta teji nɔ, kɛ teji ni ji nitsumɔ kooloo lɛ bi nɔ. Ni kaselɔi lɛ tee amɛyafee bɔ ni Yesu fã amɛ lɛ, ni amɛkɛ teji lɛ kɛ ebi lɛ ba, ni amɛkɛ amɛtadei lɛ shwie amɛnɔ, ni eho eta nɔ. Ni mɛi pii kɛ amɛtadei ha gbɛ lɛ nɔ. Ni mɛi krokomɛi hu folɔ tsei aniji amɛkɛshwie gbɛ lɛ nɔ. Ni asafoi ni nyiɛ ehiɛ kɛ mɛi ni nyiɛ esɛɛ lɛ fɛɛ bolɔ amɛkɛɛ: Hosanna, David bi lɛ! Ajɔɔ mɔ ni baa yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli lɛ! Hosanna yɛ ŋwɛi foofro! Ni bɔ ni ebote Yerusalem lɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ bu hoo amɛkɛɛ: Namɔ nɛ? Shi asafoi lɛ kɛɛ: Mɔ nɛɛ ji Yesu, gbalɔ ni jɛ Nazaret yɛ Galilea lɛ. Yesu tsuu sɔlemɔwe lɛ he. Ni Yesu tee sɔlemɔwe lɛ, ni eyashwie mɛi ni hɔɔ nii kɛ mɛi ni heɔ nii yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni etsɛrɛ shikatsakelɔi lɛ akplɔi lɛ kɛ mɛi ni hɔɔ okpoi lɛ asɛi lɛ etswiatswia shi. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Aŋma akɛ aaatsɛ miwe lɛ sɔlemɔwe, shi nyɛ lɛ, nyɛkɛfee ojotswalɔi abu. Ni shwilafoi kɛ obubuafoi ba eŋɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni etsɛ amɛ. Shi be ni osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ na naakpɛɛ nii ni efee, kɛ gbekɛbii lɛ ni bolɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ akɛ, Hosanna, David bi lɛ, amɛmli wo la, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Oonu nɔ ni mɛnɛɛmɛi kɛɔ nɛɛ lo? Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Hɛɛ, ani nyɛkanɛko dã akɛ, Abifabii kɛ fufɔbii anaa osaa yijiemɔ oto yɛ? Ni eshi amɛ eje maŋ lɛ mli etee Betania ni eyawɔ jɛi. Yesu lomɔ agbãmitso lɛ. Shi leebi be ni eku esɛɛ eyaa maŋ lɛ mli lɛ, hɔmɔ ye lɛ. Ni ena agbamitso ko yɛ gbɛ lɛ he, ni etsi eshɛ he. Shi enaaa nɔ ko yɛ nɔ akɛ ja bai kɛkɛ. Ni ekɛɛ tso lɛ akɛ, Owoŋ yibii ko dɔŋŋ gbi ko gbi ko. Ni agbamitso lɛ ŋara amrɔ lɛ nɔŋŋ. Ni be ni ekaselɔi lɛ na lɛ, amɛnaa kpa amɛhe ni amɛkɛɛ, Te fee tɛŋŋ ni agbamitso lɛ ŋara amrɔ nɛɛ? Shi Yesu here nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛji nyɛyɛ hemɔkɛyeli ni nyɛjeee ŋwane lɛ, jeee nɔ ni afee agbamitso nɛɛ kɛkɛ nyɛaafee. Shi kɛji nyɛkɛɛ gɔŋ nɛɛ tete akɛ, Faa ni oyagbee ŋshɔŋ lɛ, eeeba mli nakai. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaasɔle nyɛbi kɛ hemɔkɛyeli lɛ, nyɛnine aaashɛ nɔ. Hegbɛ ni Yesu yɔɔ. Ni be ni eba sɔlemɔwe lɛ ni etsɔɔ amɛ nii lɛ, osɔfonukpai lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ ba eŋɔɔ amɛbabi lɛ akɛ, Mɛɛ hegbɛ oyɔɔ hewɔ ofeɔ nɛkɛ nibii nɛɛ? Ni namɔ ha o nɛkɛ hegbɛ nɛɛ? Shi Yesu here nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mi hu mibaabi nyɛ sane kome, ni kɛji nyɛtsɔɔ mi lɛ, mi hu matsɔɔ nyɛ nɔ he gbɛ ni mikɛfeɔ nibii nɛɛ. Yohane baptisimɔ lɛ, nɛgbɛ ejɛ? Ŋwɛi ejɛ, loo gbɔmɛi adɛŋ? Ni amɛtao mli yɛ amɛteŋ akɛ, Kɛji wɔkɛɛ ejɛ ŋwɛi lɛ, eeekɛɛ wɔ akɛ, mɛɛ hewɔ nyɛheee Yohane nyɛyeee emɔ? Ni kɛji wɔkɛɛ ejɛ gbɔmɛi adɛŋ lɛ, no hu wɔmiishe asafo lɛ gbeyei, ejaakɛ mɛi fɛɛ buɔ Yohane gbalɔ. Kɛkɛ ni amɛhere Yesu nɔ amɛkɛɛ, Wɔleee. Lɛ hu ekɛɛ amɛ akɛ, Belɛ mi hu mitsɔɔɔ nyɛ nɔ he gbɛ ni miyɔɔ hewɔ ni mifeɔ nibii nɛɛ mɔ. Bihii enyɔ lɛ he abɛ lɛ. Shi agbɛnɛ, te nyɛsusuɔ tɛŋŋ? Nuu ko yɛ bii enyɔ, ni etee mɔ kome ŋɔɔ ekɛɛ, Mibi, ŋmɛnɛ yatsu nii yɛ miwein trom lɛ mli. Ni ehere nɔ ekɛɛ, Miyaaa. Shi fee sɛɛ lɛ eshwa ehe ni etee. Ni etee mɔ kroko lɛ hu ŋɔɔ ni ekɛɛ lɛ nakai nɔŋŋ. Shi lɛ lɛ ehere nɔ ekɛɛ, Ataa, matee, shi eyaaa. Te mɛi enyɔ nɛɛ ateŋ mɔ ni fee nɔ ni amɛtsɛ lɛ sumɔɔɔ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Tsutsumɔ lɛ ni. Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, toohelɔi lɛ kɛ ajwamaŋi lɛ miitsɔ nyɛhiɛ kɛmiiya Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ejaakɛ Yohane ba nyɛŋɔɔ yɛ jalɛ gbɛ lɛ nɔ, ni nyɛ lɛ nyɛheee lɛ nyɛyeee. Shi toohelɔi kɛ ajwamaŋi lɛ he lɛ amɛye. Ni fee sɛɛ, beni nyɛyɔɔ hu lɛ nyɛshwaaa nyɛhe tete, koni nyɛhe lɛ nyɛye. Wein trom mli apaafoi fɔji lɛ. Nyɛboa abɛ kroko hu toi, Yesu kɛɛ. Shiatsɛ ko yɛ, ni efee wein trom, ni efɔ afabaŋ ewo he, ni etsa wein bu yɛ mli, ni ema mɔɔ yɛ mli, ni ekɛha hulɔi apaayeli, ni edom. Ni beni wein yibii kpamɔ lɛ shɛ lɛ, etsu etsuji kɛtee hulɔi lɛ aŋɔɔ akɛ amɛya wein yibii lɛ eko amɛbaha lɛ. Ni hulɔi lɛ mɔmɔ etsuji lɛ, ni amɛyi mɔ kome, ni amɛgbe mɔ kome, ni amɛtswia mɔ kome hu tɛi. Asaŋ, etsu tsuji krokomɛi ni fa fe tsutsu bii lɛ, ni amɛfee amɛ hu nakai nɔŋŋ. Shi fee sɛɛ lɛ, etsu ebinuu kɛtee amɛŋɔɔ ekɛɛ, Mibi lɛ, lɛ lɛ amɛhiɛ aaasɔ lɛ. Shi hulɔi lɛ, beni amɛna binuu lɛ moŋ lɛ, amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Niyelɔ lɛ nɛ. Nyɛbaa, nyɛhaa wɔgbea lɛ, koni wɔŋmɔ egoshinii lɛ. Ni amɛmɔ lɛ amɛtsirɛ eyisɛɛ kɛjɛ wein trom lɛ mli, ni amɛyagbe lɛ. Agbɛnɛ, kɛji wein tromtsɔ lɛ ba lɛ, mɛni eeefee hulɔi nɛɛ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Eeekpata gbɔmɛi fɔji nɛɛ ahiɛ butuu, ni ekɛ wein trom lɛ aaaha hulɔi krokomɛi apaayeli, mɛi ni kɛ yibii aaabaha lɛ yɛ be ni sa mli. Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Ani nyɛkaneko yɛ ŋmalɛi lɛ amli dã akɛ, Tɛ lɛ ni tsutswalɔi lɛ tsɛ fɔ̃ lɛ, no nɔŋŋ etsɔ koŋtɛ? Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ enɛ jɛ, ni eyɛ naakpɛɛ yɛ wɔhiŋmɛiiaŋ. No hewɔ lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, abaashɔ̃ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ yɛ nyɛdɛŋ, ni akɛaaha jeŋmaŋ ko ni woɔ yibii. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaagbe tɛ lɛ nɔ lɛ, emli aatserɛ, shi mɔ ni tɛ lɛ aaagbe enɔ lɛ, eeegbɛlɛ lɛ mɔnyɔmɔnyɔ. Ni be ni osɔfonukpai lɛ kɛ Farisifoi lɛ nu ebɛi lɛ, amɛkɔ sɛɛ akɛ amɛ amɛhe ewieɔ lɛ. Ni kulɛ amɛmiitao akɛ amɛmɔɔ lɛ, shi amɛyashe asafoi lɛ agbeyei, ejaakɛ asafoi lɛ buɔ lɛ gbalɔ. Yitso 22. Yoo kpeemɔ okplɔŋmɛɛ lɛ he abɛ lɛ. Yesu wo enaa nɔ ekɛ amɛ wie ekoŋŋ yɛ abɛbuai amli ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ maŋtsɛ ko ni kpee yoo eha ebinuu. Ni etsu etsuji akɛ amɛyatsɛ mɛi ni akpee lɛ kɛba yookpeemɔ lɛ, shi mɛi lɛ emiii baa. Esɛɛ etsu tsuji krokomɛi ekɛɛ, Nyɛyakɛa mɛi ni akpee lɛ akɛ, Naa, migbe miniyenii lɛ anaa. Agbe tsinai lɛ kɛ milɛ kooloi lɛ, ni agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Nyɛbaa yookpeemɔ lɛ. Shi amɛ lɛ amɛbuuu po, ni amɛtee amɛhei srɔtoi, mɔ kome tee ebɔɔ mli, ni mɔ kroko hu tee eguɔyeli. Ni mɛi ni shwɛ lɛ mɔmɔ etsuji lɛ, ni amɛfee amɛ niseniianii, ni amɛgbe amɛ. Shi be ni maŋtsɛ lɛ nu lɛ, emli fu, ni etsu etabilɔi, ni amɛyagbe nɛkɛ gbɔmɔgbelɔi nɛɛ, ni ashã amɛmaŋ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ etsuji lɛ akɛ, ato yoo kpeemɔ lɛ he nii agbe naa moŋ. Shi mɛi ni akpee lɛ amɛsaaa. No hewɔ lɛ, nyɛyaa ŋmaŋmashai lɛ anɔ, ni mɛi abɔ ni nyɛaana lɛ, nyɛkpea amɛ kɛbaa yoo kpeemɔ lɛ. Ni tsuji lɛ je kpo tee gbɛi lɛ anɔ, ni amɛyabua mɛi fɛɛ ni amɛna lɛ anaa, mɛi fɔji kɛ mɛi kpakpai, ni yoo kpeemɔ he lɛ yi tɔ kɛ mɛi. Shi be ni maŋtsɛ lɛ ba mɛi lɛ akwɛmɔ lɛ, ebana mɔ ko yɛ jɛi ni ewooo yoo kpeemɔ atade. Ni ebi lɛ akɛ, Naanyo, te fee tɛŋŋ ni oba biɛ nɛɛ ni owooo yoo kpeemɔ atade? Ni etɔ mu. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Nyɛfimɔa eniji kɛ enaji, ni nyɛwoa lɛ nyɛyatsɛa lɛ nyɛfɔa gbɛsɛɛ duŋ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi. Ejaakɛ atsɛ mɛi pii moŋ, shi mɛi fioo ahala. Oniatsumɔ kɛ Kaisare hamɔ. Kɛkɛ ni Farisifoi lɛ tee ajina bɔ ni amɛaafee ni amɛmɔ enaa enyɔŋ. Ni amɛtsu ekaselɔi lɛ kɛ Herodebii lɛ kɛba eŋɔɔ amɛbakɛɛ, Tsɔɔlɔ, wɔle akɛ anɔkwafo ji o, ni otsɔɔ Nyɔŋmɔ gbɛ lɛ yɛ anɔkwale mli, ni osheee mɔ ko gbeyei, ejaakɛ okwɛɛɛ gbɔmɛi ahiɛaŋ. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ wɔ bɔ ni osusuɔ. Ani eja akɛ atsuɔ onia ahaa Kaisare, aloo ejaaa? Shi Yesu yoo amɛyiŋtoo fɔŋ lɛ ni ekɛɛ, Osatofoi, mɛɛba nyɛtsɔɔ mi? Nyɛkɛ shika ni akɛtsuɔ onia lɛ atsɔa mi. Ni amɛkɛ shika lɛ baha lɛ. Ni ebi amɛ akɛ, Namɔ mfoniri nɛ, ni namɔ he sane aŋma yɛ nɔ lɛ? Amɛkɛɛ, Kaisare nɔŋŋ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Belɛ nyɛkɛ Kaisare nii ahaa Kaisare, ni Nyɔŋmɔ nii lɛ nyɛkɛhaa Nyɔŋmɔ. Ni be ni amɛnu enɛ lɛ, amɛnaa kpa amɛhe, ni amɛshi lɛ amɛtee. Gbohiiashitee he sanebimɔ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Sadukifoi ni kɛɔ akɛ gbohiiashitee ko bɛ lɛ hu ba eŋɔɔ babi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, Mose kɛɛ akɛ, kɛji mɔ ko gbo ni ebɛ bii lɛ, enyɛmi aŋɔ eŋa lɛ, koni ewo shwiei eha enyɛmi lɛ. Agbɛnɛ, nyɛmimɛi kpawo hi wɔteŋ, ni kromɔbi lɛ ŋɔ yoo, ni egbo ni ebɛ bii, ni eshi eŋa lɛ eha enyɛmi lɛ. Nakai nɔŋŋ eba mli yɛ mɔ ni ji enyɔ lɛ kɛ mɔ ni ji etɛ lɛ gbɛfaŋ, kɛyashi mɔ ni ji kpawo lɛ nɔ. Shi amɛ fɛɛ amɛsɛɛ lɛ, yoo lɛ hu gbo. Belɛ gbohiiashitee mli lɛ, mɛi kpawo lɛ ateŋ namɔ ŋa eeetsɔ? Ejaakɛ amɛ fɛɛ amɛkɛ lɛ ehi shi. Shi Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛmiitɔ naa, ejaakɛ nyɛleee ŋmalɛ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ. Ejaakɛ gbohiiashitee lɛ mli lɛ, aŋɔɔɔ yei, ni asaŋ akɛ yei haaa gbala. Shi moŋ amɛtamɔ Nyɔŋmɔ bɔfoi yɛ ŋwɛi. Shi ani nyɛkanɛko nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ yɛ gbohiiashitee lɛ he akɛ, Mi lɛ Abraham Nyɔŋmɔ, kɛ Isak Nyɔŋmɔ, kɛ Yakob Nyɔŋmɔ ji mi lɛ? Nyɔŋmɔ lɛ jeee gbohii aNyɔŋmɔ ni, shi moŋ hiɛkãalɔi aNyɔŋmɔ ni. Ni be ni asafoi lɛ nu enɛ lɛ, amɛhe jɔ amɛhe yɛ etsɔɔmɔ lɛ he. Kita wulu lɛ. Shi be ni Farisifoi lɛ nu akɛ eku Sadukifoi lɛ anaa lɛ, amɛbabua amɛhe naa, ni amɛteŋ mɔ kome ni ji mlatsɔɔlɔ lɛ ka lɛ, ni ebi lɛ akɛ, Tsɔɔlɔ, te nɔ ni ji mla lɛ mli kita wulu? Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Suɔmɔ Nuŋtsɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ otsui muu lɛ fɛɛ, kɛ osusuma muu lɛ fɛɛ, kɛ ojwɛŋmɔ muu lɛ fɛɛ. Kitai lɛ amli oti kɛ ewulu nɛ. Ni nɔ ni ji enyɔ lɛ tamɔ no, akɛ, Suɔmɔ onaanyo gbɔmɔ tamɔ bɔ ni osumɔɔ bo diɛŋtsɛ ohe. Kitai enyɔ nɛɛ nɔ mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ fɛɛ damɔ. David bi ni ji David nuŋtsɔ lɛ. Ni be ni Farisifoi lɛ anaa ekpe shi lɛ, Yesu bi amɛ akɛ, Te nyɛsusuɔ yɛ Kristo lɛ he tɛŋŋ? Namɔ bi ji lɛ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, David bi. Ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba mɔ ni David yɛ Mumɔ lɛ naa lɛ tsɛɔ lɛ Nuŋtsɔ, ni ekɛɔ akɛ, Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ minuŋtsɔ lɛ akɛ, Ta mininejurɔ nɔ kɛyashi beyinɔ ni mikɛ ohenyɛlɔi lɛ aaawo onaji ashishi lɛ? Agbɛnɛ, kɛji David tsɛ lɛ Nuŋtsɔ lɛ, te feɔ tɛŋŋ mɔ ni efeɔ ebi? Ni mɔ ko nyɛɛɛ lɛ hetoo ko aha. Ni asaŋ, kɛjɛ nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mɔ ko ekaaa lɛ nɔ ko bimɔ dɔŋŋ. Yitso 23. Yesu wie shi mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ. Kɛkɛ ni Yesu kɛ asafoi lɛ kɛ ekaselɔi lɛ wie ekɛɛ, Mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ Farisifoi lɛ, Mose sɛi lɛ nɔ amɛtara lɛ. No hewɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaakɛɛ nyɛ akɛ nyɛye nɔ lɛ, nyɛyea nɔ ni nyɛfea. Shi nyɛkafea nibii ni amɛfeɔ lɛ. Ejaakɛ amɛkɛɔ moŋ, shi amɛfeee. Shi amɛfimɔɔ jatsui kɛ tsiimɔ amɛŋmɛlɛɔ mɛi akɔɔji anɔ, shi amɛ diɛŋtsɛ lɛ, amɛsumɔɔɔ akɛ amɛkɛ amɛ wao saa he. Shi amɛnii fɛɛ lɛ amɛfeɔ koni mɛi ana. Ejaakɛ amɛhaa amɛsɔlemɔ kaimɔ kotokui kɛ amɛtadei anaamui lɛ lɛɔ. Amɛsumɔɔ yitsotamɔ kɛji atsɛɔ okplɔ kɛ onukpai asɛi yɛ kpeehei lɛ, kɛ jaanɔŋamɔi, ni amɛsumɔɔ akɛ mɛi atsɛ amɛ tsɔɔlɔ. Shi nyɛ lɛ, akatsɛ nyɛ tsɔɔlɔ, ejaakɛ mɔ kome ji nyɛtsɔɔlɔ, shi nyɛ fɛɛ lɛ nyɛmimɛi ji nyɛ. Ni nyɛkatsɛa mɔ ko nyɛtsɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ mɔ kome pɛ ji nyɛtsɛ, mɔ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ. Asaŋ, akatsɛ nyɛ nuŋtsɔ, ejaakɛ mɔ kome pɛ ji nyɛnuŋtsɔ, lɛ ji Kristo. Shi mɔ ni ji agbo yɛ nyɛteŋ lɛ, etsɔ nyɛtsulɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaawo ehe nɔ lɛ, aaaba lɛ shi, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaaba ehe shi lɛ, aaawo enɔ. Kpoo ha nyɛ, mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi, satofoi! Nyɛŋaa ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ naa nyɛwoɔ gbɔmɛi. Nyɛ diɛŋtsɛ lɛ nyɛboteee mli, ni mɛi ni taoɔ mli abote lɛ hu, nyɛŋmɛɛɛ amɛ gbɛ ni amɛbote mli. Kpoo ha nyɛ, mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi, osatofoi! Nyɛyeɔ okulafoi agboshinii yɛ amɛdɛŋ, ni nyɛkɛ lakpatoo sɔleɔ sɔlemɔi kakadaji. No hewɔ lɛ, nyɛkojomɔ aaafe nine. Kpoo ha nyɛ, mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi, osatofoi! Nyɛbɔleɔ ŋshɔ kɛ shikpɔŋ kpla, koni nyɛfee mɔ kome Yudafonyo. Ni beni mɔ lɛ etsɔ nakai lɛ, nyɛfeɔ lɛ abonsamiaje bi toi enyɔ fe nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe. Kpoo ha nyɛ gbɛtsɔɔlɔi shwilafoi, nyɛ ni nyɛkɛɔ akɛ, mɔ ni aaaka sɔlemɔtsu lɛ kita lɛ, no jeee nɔ ko. Shi mɔ ni aaaka sɔlemɔtsu lɛ he shika ŋmiiŋmi lɛ kita lɛ, efiɔ lɛ. Shwilafoi kwashiai, te nɔ ni fe hu? Shika ŋmiiŋmi lɛ, loo sɔlemɔtsu lɛ ni haa shika ŋmiiŋmi lɛ feɔ krɔŋkrɔŋ lɛ? Ni asaŋ, mɔ ni aaaka afɔleshaa latɛ lɛ kita lɛ, no jeee nɔ ko. Shi mɔ ni aaaka enɔ afɔle lɛ kita lɛ, efiɔ lɛ. Shwilafoi kwashiai, te nɔ ni fe hu, afɔle lɛ, loo afɔleshaa latɛ lɛ ni haa afɔle lɛ feɔ krɔŋkrɔŋ lɛ? No hewɔ lɛ, mɔ ni aaaka afɔleshaa latɛ lɛ kita lɛ, eka no kɛ nii ni yɔɔ nɔ lɛ fɛɛ kita. Ni mɔ ni kaa sɔlemɔtsu lɛ kita lɛ, eka no kɛ mɔ ni hiɔ mli lɛ kita. Ni mɔ ni kaa ŋwɛi kita lɛ, eka Nyɔŋmɔ sɛi lɛ kɛ mɔ ni ta nɔ lɛ hu kita. Kpoo ha nyɛ mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi osatofoi! Nyɛhaa kowɛ kɛ anisi kɛ kumino mlijaa nyɔŋma nyɔŋma. Shi mla lɛ mli nii ni he jara ni ji jalɛ saneyeli kɛ mɔbɔnalɛ kɛ hemɔkɛyeli lɛ nyɛshiɔ. Enɛɛmɛi sa akɛ nyɛfeɔ kɛshiɔ ekrokomɛi lɛ anɔ. Gbɛtsɔɔlɔi shwilafoi, nyɛtsereɔ nɔ nɔ adɔdɔŋ, shi nyɛmiɔ yooma. Kpoo ha nyɛ, mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi osatofoi! Nyɛtsumɔɔ kpulu lɛ he kɛ kã sɛɛ, shi amɛmligbɛ eyimɔ bɔbɔ kɛ ojotswaa kɛ adufudeyeli. Farisifonyo shwilafo, sha kpulu lɛ kɛ kã lɛ mli ni aje tsutsu, kɛkɛ lɛ esɛɛ hu aaaje. Kpoo ha nyɛ, mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi osatofoi! Nyɛtamɔ gbɔhii asaai ni asha he ni amɛhewɔ efee fɛo moŋ, shi amɛmligbɛ lɛ eyimɔ obɔbɔ kɛ gbohii awui kɛ muji nibii srɔtoi fɛɛ. Nakai nɔŋŋ nyɛ hu yɛ kponɔgbɛ lɛ, nyɛpueɔ akɛ jalɔi yɛ gbɔmɛi ahiɛ, shi yɛ mligbɛ lɛ, nyɛyiɔ obɔbɔ kɛ osato kɛ mlatɔmɔ. Kpoo ha nyɛ mlatsɔɔlɔi kɛ Farisifoi osatofoi! Nyɛmamɔɔ gbalɔi lɛ atoohei, ni nyɛwulaa jalɔi lɛ asaai lɛ, ni nyɛkɛɔ akɛ, eji wɔtsɛmɛi ayinɔ lɛ wɔyɛ jeŋ kulɛ, wɔfataŋ amɛhe kɛshwieŋ gbalɔi lɛ ala shi. Belɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛmiiye nyɛhe odase akɛ mɛi ni gbe gbalɔi lɛ abii ji nyɛ. Nyɛ hu nyɛwoa nyɛtsɛmɛi lɛ asusumɔ tsene lɛ obɔɔmɔ. Onufui shikpɔŋ ashwiei. Te nyɛaafee tɛŋŋ nyɛjwɛ abonsamiaje fɔbuu lɛ naa foi hu? No hewɔ lɛ naa, Miitsu gbalɔi kɛ nilelɔi kɛ mlatsɔɔlɔi kɛba nyɛŋɔɔ. Ni nyɛaagbe amɛteŋ mɛi komɛi, ni nyɛaasɛŋ mɛi komɛi, ni mɛi komɛi lɛ, nyɛaaye amɛ kplebii yɛ nyɛkpeehei lɛ, ni nyɛaawa amɛyi kɛaajɛ maŋ kome mli kɛaatee ekroko mli. Bɔ ni afee ni jalɔi ala fɛɛ ni ashwie shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛjɛ Abel jalɔ lɛ la lɛ nɔ kɛbashi Zakaria, Barakia bi lɛ, ni nyɛgbe lɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ teŋ lɛ la lɛ nɔ lɛ aba nyɛnɔ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, enɛɛmɛi fɛɛ aaaba yinɔbii nɛɛ anɔ. Yesu ye Yerusalem he jaramɔ. Yerusalem, Yerusalem, bo ni ogbeɔ gbalɔi lɛ, ni otswiaa mɛi ni atsu amɛ oŋɔɔ lɛ atɛi. Shi enyɛ miitao akɛ kulɛ mabua obii anaa tamɔ bɔ ni wuɔ buaa ebii anaa ewoɔ efiji ashishi lɛ, ni nyɛkpɛlɛɛɛ. Naa, ashi nyɛwe lɛ amaŋfɔ aha nyɛ. Ejaakɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛjɛ be nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ, nyɛnaŋ mi dɔŋŋ kɛyashi beyinɔ ni nyɛaakɛɛ akɛ, ajɔɔ mɔ ni baa yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli lɛ. Yitso 24. Sɔlemɔwe lɛ fitemɔ he gbalɛ. Ni Yesu je kpo yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni be ni eyaa lɛ, ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ, ni amɛkɛ sɔlemɔwe lɛ tsui lɛ tsɔɔ lɛ. Shi Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Te nyɛmiina nii nɛɛ fɛɛ? Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, ashiŋ tɛ kome yɛ eko nɔ yɛ biɛ ni akpaŋ abuŋ shi. Amanehului ashishijee. Shi be ni eta shi yɛ mu gɔŋ lɛ nɔ lɛ, ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ yɛ afã amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔmɔ wɔ beyinɔ ni aaafee nii nɛɛ, ni mɛni ji obaa lɛ kɛ je nɛɛ naagbee lɛ he okadii? Ni Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkwɛa ni ahia koni mɔ ko akalaka nyɛ. Ejaakɛ mɛi pii kɛ migbɛi aaaba akɛɛ akɛ, Mi ji Kristo lɛ, ni amɛaalaka mɛi pii. Shi nyɛaanu tai kɛ tai atatsii ahe. Nyɛkwɛa ni nyɛtsui akafã, ejaakɛ esa akɛ nii nɛɛ fɛɛ aba mli, shi kɛlɛ naagbee lɛ shɛko. Shi maŋ aaate shi awo maŋ, ni maŋtsɛyeli aaate shi awo maŋtsɛyeli, ni hɔji kɛ shikpɔŋ hosomɔi aaaba hei srɔtoi. Shi enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, kɔɔmɔ lɛ ashishijee ni. Nakai be lɛ mli lɛ, amɛaaŋɔ nyɛ amɛwo amanehulu mli, ni amɛaagbe nyɛ, ni migbɛi lɛ hewɔ lɛ, jeŋmaji fɛɛ aaanyɛ nyɛ. Ni nakai be lɛ mli lɛ, mɛi pii anane aaatɔtɔ, ni amɛaatsɔɔtsɔɔ amɛnanemɛi asɛɛ gbɛ, ni amɛaanyɛnyɛ amɛhe. Ni amale gbalɔi pii aaate shi, ni amɛaalaka mɛi pii. Ni akɛni mlakwɛmɔ baafa hewɔ lɛ, mɛi pii asuɔmɔ lɛ he aaajɔ. Shi mɔ ni hiɛɔ mli kɛwulaa shi lɛ, lɛ ewala aaahere. Ni aaashiɛ maŋtsɛyeli lɛ he sanekpakpa nɛɛ atsɔɔ yɛ je lɛ mli fɛɛ, ni akɛye maji lɛ fɛɛ odase, ni no dani naagbee lɛ aaaba. Amanehulu kpeteŋkpele lɛ. No hewɔ lɛ, kɛ nyɛna amaŋfɔ nihiinii lɛ, ni gbalɔ Daniel wie he lɛ akɛ ema he krɔŋkrɔŋ lɛ, mɔ ni kaneɔ lɛ eye osɛɛ. No lɛ, mɛi ni yɔɔ Yudea lɛ ajo foi amɛya gɔji lɛ anɔ. Mɔ ni yɔɔ tsu yiteŋ lɛ, ekakpeleke shi eyakɔ nɔ ko kɛjɛ eshia. Ni mɔ ni yɔɔ ŋmɔshi lɛ, ekaku esɛɛ eyakɔ etade. Shi kpoo ha yei ni hiɛ musu kɛ yei ni haa fufɔ yɛ nakai be lɛ amli lɛ. Shi nyɛsɔlea, koni nyɛfoijee lɛ akaba yɛ fɛi be lɛ mli, aloo yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ. Ejaakɛ nakai be lɛ mli lɛ, amanehulu kpele aaaba, ni anako enɔ dã kɛjɛ je lɛ shishijee mli kɛbashi ŋmɛnɛ, ni asaŋ anaŋ enɔ gbi ko gbi ko dɔŋŋ. Ni kɛ afooo nakai gbii lɛ anɔ lɛ, ahereŋ heloo ko heloo ko yiwala. Shi mɛi ni ahala lɛ ahewɔ lɛ, aaafo nɔ. No mli lɛ, kɛji mɔ ko kɛɛ nyɛ akɛ, Naa, Kristo lɛ yɛ biɛ, loo biɛ lɛ, nyɛkahea lɛ nyɛyea. Ejaakɛ amale Kristoi kɛ amale gbalɔi aaate shi, ni amɛaafee okadii wuji kɛ ashwai amɛtsɔɔ, bɔ ni kɛ aaaho lɛ, amɛaalaka halamɔbii lɛ tete. Naa, mikɛɛ nyɛ mito. No hewɔ lɛ, kɛji amɛkɛɛ nyɛ akɛ, Naa, eyɛ ŋa lɛ nɔ lɛ, nyɛkayaa, aloo naa, eyɛ piai lɛ amli lɛ, nyɛkahea nyɛyea. Ejaakɛ bɔ ni srawa gbaa kɛjɛɔ boka kɛyaa nai lɛ, nakai nɔŋŋ gbɔmɔ bi lɛ baa lɛ aaatamɔ. Ejaakɛ he fɛɛ he ni gbonyo kã lɛ, jɛi akpaŋai buaa amɛhe naa yɛ. Gbɔmɔ bi lɛ baa. Shi nakai gbii lɛ amli amanehului lɛ asɛɛ nɔŋŋ lɛ, hulu aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere kpɛŋ dɔŋŋ, ni ŋulamii aaatserɛ kɛaajɛ ŋwɛi aaatswa shi, ni ŋwɛi hewalɛi lɛ aaahoso. Kɛkɛ lɛ, gbɔmɔ bi lɛ okadi lɛ aaapue yɛ ŋwɛi, ni no lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei lɛ fɛɛ aaawo yara, ni amɛaana gbɔmɔ bi lɛ ni eeba yɛ ŋwɛi atatui lɛ anɔ kɛ hewalɛ kɛ anunyam babaoo. Ni eeetsu ebɔfoi lɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ ni gbee wa, ni amɛaabua ehalamɔbii lɛ anaa kɛaajɛ kɔɔyɔi ejwɛ lɛ anɔ, kɛaajɛ ŋwɛi naagbee he kome kɛaaya naagbee he kroko lɛ. Agbamitso he nikasemɔ. Shi nyɛkasea agbamitso abɛ ni ebuɔ lɛ. Beni eniji lɛ efrɔke ni efu baa lɛ, nyɛlea akɛ latsaa be lɛ eshɛ eta. Nakai nɔŋŋ nyɛ hu, kɛ nyɛna nii nɛɛ fɛɛ lɛ, nyɛlea akɛ eshɛ agboi lɛ anaa eta. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nɛkɛ yinɔ nɛɛ hoŋ, ja nii nɛɛ fɛɛ eba mli dã. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ baaho aya, shi miwiemɔi lɛ ehoŋ eyaŋ. Mɔ ko leee gbi lɛ kɛ ŋmlɛtswaa lɛ. Shi nakai gbi lɛ kɛ nakai ŋmlɛtswaa lɛ, mɔ ko mɔ ko leee nɔ ko yɛ he. Bɔfoi ni yɔɔ ŋwɛi lɛ tete leee, ni Bi lɛ leee, ja Tsɛ lɛ kome kɛkɛ. Shi bɔ ni Noa gbii lɛ fee lɛ, nakai gbɔmɔ bi lɛ baa lɛ hu aaatamɔ. Ejaakɛ bɔ ni eyɔɔ yɛ gbii ni nyiɛ nu afua lɛ hiɛ lɛ amli, ni mɛi lɛ hiɛ niyeli kɛ ninumɔ kɛ yoo ŋɔɔ kɛ gbalahamɔ mli aahu kɛyashi gbi ni Noa yabote adeka lɛ mli, ni amɛleee kɛyashi nu afua lɛ baloo amɛ fɛɛ kɛtee lɛ, nakai nɔŋŋ gbɔmɔ bi lɛ baa lɛ aaatamɔ. No mli lɛ, mɛi enyɔ aaahi ŋmɔshi, aaaŋɔ mɔ kome, ni aaashi mɔ kome lɛ. Yei enyɔ aaawiɛ yɛ wiɛ sɛɛ, aaaŋɔ mɔ kome ni aaashi mɔ kome lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛsaraa, ejaakɛ nyɛleee nɔ gbi nɔ ni Nuŋtsɔ lɛ baa. Shi nyɛkaia akɛ, kɛ shiatsɛ ko le nɔ ŋmlɛtswaa nɔ ni julɔ baa lɛ, kulɛ eeesara ni eŋmɛŋ gbɛ ni agbu ewe lɛ awoŋ. No hewɔ lɛ, nyɛ hu nyɛsaa nyɛhe nyɛtoa, ejaakɛ nɔ ŋmlɛtswaa ni nyɛsusuuu lɛ, no nɔ gbɔmɔ bi lɛ baa. Tsuji anɔkwafoi. Belɛ namɔ ji tsulɔ anɔkwafo kɛ nilelɔ mɔ ni enuŋtsɔ lɛ kɛ lɛ eto ewebii lɛ anɔ, koni eha amɛ amɛŋmaa yɛ be ni sa mli lɛ? Ajɔɔ nakai tsulɔ lɛ, mɔ ni beni enuŋtsɔ lɛ baa lɛ, ni ebaana lɛ ni eefee nakai lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, ekɛ lɛ aaato enii fɛɛ kwa nɔ. Shi kɛji nakai tsulɔ fɔŋ lɛ aaakɛɛ yɛ etsui mli akɛ, minuŋtsɔ lɛ miitsi ebaa be lɛ eto, ni eeebɔi enanemɛi tsuji lɛ yiŋ, ni ekɛ dãatɔlɔi lɛ aaaye, ni ekɛ amɛ aaanu lɛ, nakai tsulɔ lɛ nuŋtsɔ lɛ aaaba yɛ gbi nɔ ni ekwɛɛɛ lɛ gbɛ, kɛ ŋmlɛtswaa nɔ ni eleee, ni eeefo emli enyɔ, ni eeeha lɛ egbɛfaŋnɔ yɛ osatofoi lɛ ateŋ. Jɛi yaafo kɛ nyɔnyɔji ashishikpemɔ aaahi. Yitso 25. Oblayei 10 lɛ he abɛ lɛ. No mli lɛ, ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ aaatamɔ oblayei 10 ni hole amɛkanei, ni amɛtee amɛkɛ ayemforo wu ayakpe. Shi amɛteŋ mɛi enumɔ lɛ, kwashiai ji amɛ, ni mɛi enumɔ lɛ, nilelɔi ni. Kwashiai lɛ hole amɛkanei lɛ, shi amɛŋɔɔɔ mu amɛhiɛɛɛ amɛdɛŋ. Shi nilelɔi lɛ kɛ mu wo amɛtɔi amli amɛfata amɛkanei lɛ ahe. Ni akɛni ayemforo wu lɛ tsɛ hewɔ lɛ, wɔ ye amɛ fɛɛ ni amɛwɔwɔi. Shi nyɔɔŋ teŋ lɛ, anu bolɔmɔ akɛ, Naa, ayemforo wu lɛ miiba ee, nyɛjea kpo, nyɛkɛ lɛ ayakpea. Kɛkɛ ni oblayei lɛ fɛɛ te shi, ni amɛsaa amɛkanei lɛ. Ni kwashiai lɛ kɛɛ nilelɔi lɛ akɛ, Nyɛhaa wɔ nyɛmu lɛ eko, ejaakɛ wɔkanei lɛ miigboi. Shi nilelɔi lɛ here amɛnɔ amɛkɛɛ, Ekolɛ ebasheŋ wɔ kɛ nyɛ fɛɛ, shi moŋ nyɛyaa mɛi ni hɔɔ lɛ aŋɔɔ nyɛyahea eko nyɛhaa nyɛhe. Shi be ni amɛtee hemɔ lɛ, ayemforo wu lɛ ba, ni mɛi ni esaa amɛhe eto lɛ kɛ lɛ tee yookpeemɔ lɛ, ni aŋa shinaa lɛ. No sɛɛ lɛ, oblayei krokomɛi lɛ hu ba, ni amɛbakɛɛ, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ, gbelemɔ wɔ! Shi ehere nɔ ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, mileee nyɛ. No hewɔ lɛ, nyɛsaraa, ejaakɛ nyɛleee gbi lɛ loo ŋmlɛtswaa lɛ. Tsuji etɛ lɛ ahe abɛ lɛ. Shi etamɔ nuu ko ni be ni ebaadoŋ lɛ, etsɛ etsuji ni etu enibii ewo amɛdɛŋ. Ni eha mɔ kome talenta enumɔ, mɔ kome hu enyɔ, ni mɔ kome hu ekome. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni eeenyɛ he nii etsu, ni edoŋ. Ni amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, mɔ ni na talenta enumɔ lɛ tee, ni eyatsɔmɔ he, ni ena talenta enumɔ ebɔ he. Nakai nɔŋŋ mɔ ni na enyɔ lɛ hu yana enyɔ ebɔ he. Shi mɔ ni na ekome lɛ tee yatsa shi, ni ekɛ enuŋtsɔ lɛ shika lɛ tee. Shi emli aahu lɛ, tsuji nɛɛ anuŋtsɔ lɛ ba, ni ekɛ amɛ babu akɔntaa. Ni mɔ ni na talenta enumɔ lɛ ba, ni ekɛ talenta enumɔ kroko hu babɔ he ekɛɛ: Nuŋtsɔ, okɛ talenta enumɔ ha mi, naa, mina enumɔ hu mifata he. Enuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Ayekoo, tsulɔ kpakpa kɛ anɔkwafo, oye anɔkwa yɛ nii fioo he, mato nii pii anɔkwɛlɔ, botemɔ onuŋtsɔ miishɛɛ lɛ mli. Ni mɔ ni na talenta enyɔ lɛ hu ba ni ebakɛɛ: Nuŋtsɔ, okɛ talenta enyɔ ha mi, naa, mina talenta enyɔ hu mifata he. Enuŋtsɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Ayekoo, otsulɔ kpakpa kɛ anɔkwafo, oye anɔkwa yɛ nii fioo he, mato nii pii anɔkwɛlɔ, botemɔ onuŋtsɔ miishɛɛ lɛ mli. Shi mɔ ni na talenta kome lɛ hu ba, bakɛɛ: Nuŋtsɔ, mile akɛ yiwalɔ ji o, okpaa nii yɛ he ni oduko nɔ ko yɛ, ni obuaa nii anaa yɛ he ni oshwako nɔ ko yɛ. Ni no ha mishe gbeyei, ni miyafo otalenta lɛ. Naa onii. Shi enuŋtsɔ lɛ here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Tsulɔ fɔŋ kɛ anihaolɔ. Ni ole akɛ mikpaa nii yɛ he ni miduko nɔ ko yɛ, ni mibuaa nii anaa yɛ he ni mishwako nɔ ko yɛ lɛ, kulɛ ogbɛnaa ji akɛ oŋɔ mishika lɛ owoɔ tsakelɔi adɛŋ, ni kɛ miba lɛ, ni mibahe minii kɛ ehekpa. No hewɔ lɛ, nyɛhea talenta lɛ yɛ edɛŋ, ni nyɛkɛhaa mɔ ni yɔɔ talenta 10 lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, aaaha lɛ, koni ena ni atɛke nɔ. Shi mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, aaahe nɔ ni eyɔɔ lɛ tete yɛ edɛŋ. Ni tsulɔ ni he bɛ sɛɛnamɔ ko nɛɛ, nyɛtsɛa lɛ nyɛwoa gbɛsɛɛ duŋ lɛ mli, jɛi yaafo kɛ nyɔnyɔji ashishikpemɔ aaahi. Jeŋmaji lɛ akojomɔ. Shi be ni Gbɔmɔ Bi lɛ aaaba yɛ enunyam lɛ mli, ni bɔfoi lɛ fɛɛ aaafata ehe lɛ, no mli lɛ eeeta enunyam sɛi lɛ nɔ, ni eaabua jeŋmaji lɛ fɛɛ anaa yɛ ehiɛ, ni eegbala amɛmli tamɔ bɔ ni tookwɛlɔ gbalaa gwantɛŋi kɛ abotiai amli lɛ. Ni ekɛ gwantɛŋmii lɛ aaadamɔ eninejurɔ nɔ, shi abotiai lɛ ekɛ amɛ aaadamɔ ebɛku nɔ. Kɛkɛ lɛ maŋtsɛ lɛ aaakɛɛ mɛi ni yɔɔ eninejurɔ nɔ lɛ akɛ: Nyɛbaa, nyɛ mɛi ni mitsɛ eŋɔ nyɛ, nyɛbaŋɔa maŋtsɛyeli lɛ ni asaa ato nyɛ kɛjɛ jeŋ shishijee lɛ. Ejaakɛ hɔmɔ ye mi, ni nyɛha mi nii miye. Kumai ye mi, ni nyɛha mi nu minu. Gbɔ ji mi, ni nyɛha mibato nyɛŋɔɔ. Minyiɛ yayai, ni nyɛwo mi atade. Mihe ye, ni nyɛbasra mi. Awo mi tsuŋ, ni nyɛba miŋɔɔ. Kɛkɛ lɛ jalɔi lɛ aaahere lɛ nɔ amɛkɛɛ akɛ: Nuŋtsɔ, te gbi ni wɔna bo akɛ hɔmɔ miiye bo, ni wɔha bo nii oyeŋ? Aloo akɛ kumai miiye bo, ni wɔha bo nɔ ko onuŋ? Ni te gbi ni wɔna akɛ gbɔ ji bo, ni wɔha obato wɔŋɔɔ? Aloo akɛ onyiɛ yayai, ni wɔwo bo atade? Asaŋ, te gbi ni wɔna akɛ ohe miiye, aloo awo bo tsuŋ, ni wɔba oŋɔɔ? Ni maŋtsɛ lɛ aaahere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ: Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, gbii abɔ kɛ̃ ni nyɛfee nyɛha minyɛmimɛi nɛɛ ateŋ bibioo kome lɛ, mi nɔŋŋ nyɛfee nyɛha lɛ. Kɛkɛ lɛ eeekɛɛ mɛi ni yɔɔ ebɛku nɔ lɛ hu akɛ: Nyɛjea minɔ, nyɛ mɛi ni alomɔ nyɛ, nyɛyaa naanɔ la ni asaa ato abonsam kɛ ebɔfoi lɛ amli. Ejaakɛ hɔmɔ ye mi, ni nyɛhaaa mi nii maye, kumai ye mi, ni nyɛhaaa mi nu manu, gbɔ ji mi, ni nyɛhaaa mabato nyɛŋɔɔ, minyiɛ yayai, ni nyɛwooo mi atade, mihe ye, ni asaŋ awo mi tsuŋ, ni nyɛbasraaa mi. Kɛkɛ lɛ amɛ hu amɛaahere nɔ amɛkɛɛ akɛ: Nuŋtsɔ, te gbi ni wɔna bo akɛ hɔmɔ miiye bo, aloo kumai miiye bo, aloo akɛ gbɔ ji bo, aloo onyiɛ yayai, aloo ohe miiye, aloo awo bo tsuŋ, ni wɔbasɔmɔɔɔ bo lɛ? Kɛkɛ lɛ eeehere amɛnɔ eeekɛɛ akɛ: Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, gbii abɔ ni nyɛfeee nyɛhaaa mɛi bibii kwraa nɛɛ ateŋ mɔ kome lɛ, nyɛfeee nyɛhaaa mi hu. Ni mɛnɛɛmɛi lɛ, amɛaatee naanɔ hejaramɔ mli, shi jalɔi lɛ aaatee naanɔ wala mli. Yitso 26. Atee Yesu yinɔ apam. Ni eba mli akɛ, beni Yesu egbe wiemɔi nɛɛ fɛɛ anaa lɛ, ekɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, Nyɛle akɛ eshwɛ gbii enyɔ ni ayɔɔ hehoo lɛ, ni aaajie Gbɔmɔ Bi lɛ aha ni asɛŋ lɛ. No mli lɛ, osɔfonukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ eyabua amɛhe naa yɛ osɔfonukpa ni atsɛɔ lɛ Kaiafa lɛ mɔ lɛ mli. Ni amɛtee apam bɔ ni amɛaafee ni amɛmɔ Yesu ŋaa mli ni agbe lɛ. Shi amɛkɛɛ jeee gbijurɔ lɛ nɔ, koni maŋ lɛ mli akabafee hirihiri. Afɔ Yesu mu yɛ Betania. Beni Yesu yɔɔ Betania yɛ Simon kpitiyeelɔ lɛ we lɛ, yoo ko hiɛ alabastro tɔ kɛ emli mu kɛ ŋma ni jara wa kɛba eŋɔɔ. Ni beni eta niyenii ashi lɛ, efɔse eshwie eyiteŋ. Shi beni ekaselɔi lɛ na lɛ, amɛmli wo lɛ amɛkɛɛ, Te yaka nifitemɔ nɛɛ shishi hu? Ejaakɛ mu kɛ ŋma nɛɛ kulɛ aaanyɛ ahɔɔ ahe shika pii ni akɛha ohiafoi. Shi beni Yesu na enɛ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛgbaa yoo lɛ naa? Etsu nitsumɔ fɛfɛo eha mi. Ejaakɛ ohiafoi lɛ, nyɛkɛ amɛ yɛ daa, shi mi lɛ, jeee daa mikɛ nyɛ aaahi shi. Ejaakɛ mu kɛ ŋma nɛɛ ni efɔse eshwie migbɔmɔtso lɛ nɔ nɛɛ, efee eto mifuu lɛ. Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, he fɛɛ he ni aaajaje sanekpakpa nɛɛ yɛ, yɛ jeŋ fɛɛ lɛ, aaagba nɔ ni yoo nɛɛ fee nɛɛ hu akɛkai lɛ. Yuda kpɛlɛɛɛ nɔ akɛ eeetsɔɔ Yesu sɛɛgbɛ. Kɛkɛ ni mɛi 12 lɛ ateŋ mɔ kome ni atsɛɔ lɛ Yuda Iskariot lɛ yiŋ etee osɔfonukpai lɛ aŋɔɔ, ni eyabi akɛ, Mɛni nyɛaaha mi ni majie lɛ mawo nyɛdɛŋ? Ni amɛkane jwiɛtɛi kukuji 30 amɛha lɛ. Ni kɛjɛ no be lɛ nɔ lɛ, etao ehegbɛ ni eŋɔ lɛ ewo amɛdɛŋ. Yesu kɛ ekaselɔi lɛ anaagbee niyenii. Shi akpiti gbii juji lɛ amli klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, kaselɔi lɛ ba Yesu ŋɔɔ amɛbabi lɛ akɛ, Nɛgbɛ osumɔɔ akɛ wɔyasaa wɔha o ni oyaye hehoo lɛ yɛ jɛi? Ni ekɛɛ, Nyɛyaa maŋ lɛ mli ni nyɛyakɛɛ ashimashi akɛ, Tsɔɔlɔ lɛ kɛɛ, Mibe lɛ eshɛ eta, owe lɛ mikɛ mikaselɔi lɛ baaye hehoo lɛ yɛ. Ni ekaselɔi lɛ yafee bɔ ni Yesu kɛɛ amɛ lɛ, ni amɛsaa hehoo niyenii lɛ amɛto. Beni shɛ gbɛkɛ lɛ, ekɛ mɛi 12 lɛ yatara niyenii lɛ ahe. Ni beni amɛyeɔ nii lɛ, ekɛɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, nyɛteŋ mɔ kome baatsɔɔ misɛɛgbɛ. Ni edɔ amɛ naakpa, ni amɛbɔi lɛbimɔ ekomekome yɛ amɛteŋ akɛ, Nuŋtsɔ, miŋ lo? Shi ehere nɔ ekɛɛ, Mɔ ni nine kɛ minine kpeɔ yɛ kã lɛ mli lɛ, lɛ ebaatsɔɔ misɛɛgbɛ. Gbɔmɔ Bi lɛ miiya tamɔ bɔ ni aŋma yɛ ehe lɛ moŋ. Shi kpoo ha mɔ ni tsɔɔ Gbɔmɔ Bi lɛ sɛɛgbɛ lɛ. Faŋ nɔ ni anaaa afɔ lɛ nakai gbɔmɔ lɛ. Ni Yuda, esɛɛgbɛtsɔɔlɔ lɛ, here nɔ ekɛɛ, Ani miŋ, Tsɔɔlɔ? Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Okɛɛ. Nuŋtsɔ niyenii lɛ shishitoo. Shi be ni amɛyeɔ nii lɛ, Yesu kɔ aboloo, ni ejɔɔ nɔ, ni ekumɔ mli, ni ekɛha ekaselɔi lɛ, ni ekɛɛ, Nyɛhea, nyɛyea, enɛ ji migbɔmɔtso lɛ. Ni ewo kpulu lɛ, ni eda shi, ni ekɛha amɛ, ni ekɛɛ, Nyɛ fɛɛ nyɛnua eko, ejaakɛ enɛ ji mila ni ji kpaŋmɔ hee lɛ nɔ lɛ, ni afɔse ashwie shi yɛ mɛi pii ahewɔ ha eshai faa lɛ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛjɛ be nɛɛ kɛyaa nɛɛ, minuŋ wein tso yibii nɛɛ eko dɔŋŋ, kɛyashi gbi nɔ ni mikɛ nyɛ aaanu lɛ ehee yɛ mitsɛ maŋtsɛyeli lɛ mli. Ni be ni amɛla yijiemɔ lala ko lɛ, amɛje kpo amɛtee mugɔŋ lɛ nɔ. Yesu gba bɔ ni Petro baakwa lɛ eto. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Nyɔɔŋ nɛɛ lɛ nyɛ fɛɛ nyɛnane aaatɔtɔ yɛ mihewɔ. Ejaakɛ aŋma akɛ, Matswa tookwɔlɔ lɛ nɔ, ni tooku lɛ aaagbɛ ashwa. Shi mishitee sɛɛ lɛ, matsɔ nyɛhiɛ kɛya Galilea. Shi Petro here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Kɛji mɛi lɛ fɛɛ nane aaatɔtɔ yɛ ohewɔ lɛ, mi lɛ, minane etɔtɔŋ gbi ko gbi ko. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ bo akɛ, nyɔɔŋ nɛɛ nɔŋŋ, dani wuɔ aaagbɛɛ lɛ, ookpa yɛ misɛɛ shii etɛ. Petro kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji gbo mikɛ bo aaagbo tete lɛ, mikpaŋ yɛ osɛɛ. Nakai nɔŋŋ kaselɔi lɛ fɛɛ hu kɛɛ. Yesu yɛ Getsemane. Agbɛnɛ Yesu kɛ ekaselɔi lɛ ba he ko ni atsɛɔ jɛi Getsemane, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtaraa shi yɛ biɛ, koni maya ni mayasɔle yɛ jɛi. Ni eŋɔ Petro kɛ Zebedeo bihii enyɔ lɛ efata ehe, ni ewerɛ bɔi ehe hoo, ni ehao. Kɛkɛ lɛ ekɛɛ amɛ akɛ, Misusuma werɛ eho ehe kɛyashi gbele mli tɔɔ. Nyɛhia shi yɛ biɛ ni nyɛkɛ mi ashi akpe. Ni etee hiɛ fioo, ni ekɛ ehiɛ bu shi, ni esɔle ekɛɛ, Mitsɛ, kɛji aaaho lɛ, ha ni kpulu nɛɛ aho mihe aya. Shi kɛlɛ, jeee bɔ ni mi misumɔɔ, shi moŋ bɔ ni bo osumɔɔ. Ni eba kaselɔi lɛ aŋɔɔ, ni ena akɛ amɛwɔ. Ni ekɛɛ Petro akɛ, No hewɔ lɛ, nyɛnyɛɛɛ nyɛkɛ mi ashi kpe ŋmlɛtswaa kome pɛ? Nyɛshia kpe ni nyɛsɔlea, koni nyɛkabote kaa mli. Mumɔ lɛ miikpɛlɛ moŋ, shi heloo lɛ egbede. Eyiŋ etee ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ, ni eyasɔle ekɛɛ, Mitsɛ, kɛji kpulu nɛɛ nyɛŋ mihe aho aya, akɛ ja minu lɛ, afee bɔ ni bo osumɔɔ. Ni be ni eba ekoŋŋ lɛ, ena akɛ amɛwɔ, ejaakɛ amɛhiŋmɛii etsii. Ni esɛɛ eshi amɛ etee ekoŋŋ, ni eyasɔle nɔ ni ji shii etɛ, ni ewie nakai wiemɔ lɛ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni eba ekaselɔi lɛ aŋɔɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ lɛ nyɛhe ejɔ nyɛ ni nyɛwɔɔ nɛɛ? Naa, ŋmlɛtswaa lɛ eshɛ eta, ni aaŋɔ gbɔmɔ bi lɛ awo eshafeelɔi adɛŋ. Nyɛtea shi, nyɛhaa wɔyaa. Naa, mɔ ni baatsɔɔ misɛɛgbɛ lɛ, eshɛ shi eta. Yesu sɛɛgbɛtsɔɔmɔ kɛ emɔmɔ. Ni be ni ewieɔ lolo lɛ, naa, Yuda, mɛi 12 lɛ ateŋ mɔ kome lɛ ba, ni asafo pii ni jɛ osɔfonukpai lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ aŋɔɔ kɛ lɛ nyiɛ, ni amɛhiɛ klantei kɛ kpotii. Shi esɛɛgbɛtsɔɔlɔ lɛ eto amɛ okadi akɛ, Mɔ naa ni mashɔ lɛ, lɛ ni, nyɛmɔa lɛ. Ni amrɔ lɛ eba Yesu ŋɔɔ ebakɛɛ, Oshwiee, Rabi, ni eshɔ enaa. Shi Yesu bi lɛ akɛ, Naanyo, mɛni feemɔ oba yɛ biɛ? Kɛkɛ ni mɛi lɛ batutua Yesu ni amɛmɔ lɛ. Ni naa, mɛi ni kɛ Yesu yɔɔ lɛ ateŋ mɔ kome kpã enine mli egbala eklante, ni ekɛbã osɔfonukpa lɛ tsulɔ, ni efo etoi. Kɛkɛ lɛ Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Kɛ oklante lɛ ato etoohe, ejaakɛ mɛi fɛɛ ni kɔlɔɔ klante lɛ, klante naa amɛhiɛ aaakpata yɛ. Aloo osusuɔ akɛ minyɛŋ mitsɛ fai makpa ni amrɔ nɛɛ nɔŋŋ eeeha mi ŋwɛi bɔfoi fe asafoi 12? Shi no lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni nɔ ni ŋmalɛ lɛ ni kɛɔ akɛ ja eba lɛ nɛkɛ lɛ aaaba mli? No ŋmlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Yesu kɛɛ asafoi lɛ akɛ, Mimɔmɔ nyɛ ba kɛ klante kɛ kpotii tamɔ amɔɔ jotswalɔ ko nɛɛ? Mitaa sɔlemɔwe lɛ daa mitsɔɔ nii, ni nyɛmɔɔɔ mi. Shi afee enɛ fɛɛ koni nii ni gbalɔi lɛ ŋma lɛ aba mli. Kɛkɛ ni kaselɔi lɛ fɛɛ jo foi shi lɛ. Yesu yɛ guabɔɔ wulu lɛ hiɛ. Agbɛnɛ, mɛi ni mɔ Yesu lɛ kpala lɛ kɛtee Kaiafa osɔfonukpa lɛ ŋɔɔ, yɛ he ni mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ onukpai lɛ ebua amɛhe naa yɛ lɛ. Shi Petro nyiɛ esɛɛ yɛ shɔŋŋ kɛtee osɔfonukpa lɛ mɔɔ lɛ mli, ni ebote jɛi ekɛ tsuji lɛ yata shi, koni ekwɛ bɔ ni naagbee aaatamɔ aha. Shi osɔfonukpai lɛ kɛ guabɔɔ lɛ fɛɛ tao amale odase yɛ Yesu he, koni amɛgbe lɛ. Shi amɛnaaa eko, tsɛbelɛ amale odasefoi pii ba. Fee sɛɛ lɛ, amale odasefoi enyɔ ba amɛbakɛɛ, Mɔ nɛ kɛɛ akɛ, manyɛ makumɔ Nyɔŋmɔ sɔlemɔwe lɛ ni mama lɛ gbii etɛ. Ni osɔfonukpa lɛ te shi ebi lɛ akɛ, Otooo ohe eko? Mɛɛ odase mɛnɛɛmɛi yeɔ shiɔ o nɛɛ? Shi Yesu etswaaa esɛŋ. Ni osɔfonukpa lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Mina Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ akɛ, kɛji bo ji Kristo Nyɔŋmɔ Bi lɛ, kɛɛmɔ wɔ. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Okɛɛ. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛjɛ be nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ, nyɛaana Gbɔmɔ Bi lɛ akɛ eta hewalɛ lɛ ninejurɔ nɔ, ni eeba yɛ ŋwɛi atatui lɛ amli. Kɛkɛ ni osɔfonukpa lɛ gbala etade ni ekɛɛ, Ebɔ musu! Mɛni wɔsaa wɔtaoɔ odasefoi wɔfee dɔŋŋ? Naa, agbɛnɛ nyɛnu emusubɔɔ lɛ. Te nyɛsusuɔ tɛŋŋ? Amɛhere nɔ amɛkɛɛ, Esa gbele! Kɛkɛ ni amɛfɛ̃ lajɔ amɛshwie ehiɛ ni amɛgbala lɛ mai. Ni mɛi komɛi hu tswia lɛ nii amɛkɛɛ, Kristo, gbaa otsɔɔ wɔ, namɔ ji mɔ ni yeɔ lɛ? Petro kwa Yesu. Shi Petro ta sɛɛ flɛŋŋ yɛ kpote lɛ mli, ni oblayoo ko ba eŋɔɔ ebakɛɛ, Bo hu te okɛ Yesu, Galileanyo lɛ yɔɔ. Shi etso yɛ amɛ fɛɛ amɛhiɛ ni ekɛɛ, Mileee nɔ ni okɛɔ nɛɛ. Shi beni Petro te shi etee koi lɛ shi lɛ, mɔ kroko hu na lɛ, ni ekɛɛ mɛi ni yɔɔ jɛi lɛ akɛ, Mɔ nɛɛ hu kɛ Yesu Nazaretnyo lɛ yɔɔ. Ni etso ekoŋŋ kɛ kitakamɔ ekɛɛ, Mileee gbɔmɔ lɛ. Ni fee sɛɛ fioo lɛ, mɛi ni damɔ jɛi lɛ bakɛɛ Petro akɛ, Anɔkwale ji akɛ amɛteŋ mɔ kome ji o, ejaakɛ owiemɔ tete jieɔ o shi. Kɛkɛ ni ebɔi loomɔ kɛ kitakamɔ akɛ, Mileee gbɔmɔ lɛ. Ni amrɔ lɛ wuɔ gbɛɛ. Ni Petro kai Yesu wiemɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Dani wuɔ aaagbɛɛ lɛ, oookpa yɛ misɛɛ shii etɛ lɛ. Ni eje kpo eyafo blobloblo. Yitso 27. Akɛ Yesu ba Pilato hiɛ. Beni je tsɛre lɛ, osɔfonukpai lɛ kɛ mawu onukpai lɛ fɛɛ tee Yesu yinɔ apam koni amɛgbe lɛ. Ni amɛfi lɛ, ni amɛkpala lɛ kɛtee amɛyaha amralo Pontius Pilato. Yuda Iskariot gbele. Agbɛnɛ, beni Yuda, mɔ ni tsɔɔ Yesu sɛɛgbɛ lɛ, na akɛ abu lɛ fɔ lɛ, eshwa ehe, ni ekpale jwiɛtɛi kukuji 30 lɛ eyaha osɔfonukpai lɛ kɛ onukpai lɛ, ni ekɛɛ, Mifee esha akɛ mitsɔɔ la ni efɔŋ ko bɛ ehe lɛ sɛɛgbɛ. Shi amɛ lɛ amɛkɛɛ, No jeee wɔhe sane ko, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ nɔ. Ni eyatsɛrɛ jwiɛtɛi lɛ eshwie sɔlemɔwe lɛ, ni eyiŋ etee eyawo esɛŋ kpaa. Shi osɔfonukpai lɛ yaloo jwiɛtɛi lɛ amɛkɛɛ, Ejaaa akɛ akɛtoɔ sɔlemɔwe lɛ nitoohe lɛ mli, ejaakɛ la yi nii ni. Ni amɛtee ajina, ni amɛkɛ he gbɛshɔlɔ lɛ abɔɔ lɛ, koni afu gbɔi yɛ jɛi. No hewɔ lɛ atsɛɔ nakai abɔɔ lɛ La Abɔɔ kɛ ŋmɛnɛ. No ni gbalɔ Yeremia wiemɔ lɛ ba mli akɛ, Ni amɛŋɔ jwiɛtɛi kukuji 30 lɛ, ni ji mɔ ni aye enaa, ni Israelbii lɛ ateŋ mɛi komɛi wo eyi jara lɛ yi nii lɛ, ni amɛkɛ he gbɛshɔlɔ lɛ abɔɔ lɛ, tamɔ bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ fã mi lɛ. Pilato bi Yesu nii. Shi akɛ Yesu badamɔ amralo lɛ hiɛ, ni amralo lɛ bi lɛ akɛ, Ani bo ji Yudafoi lɛ amaŋtsɛ lɛ? Ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Okɛɛ. Shi be ni osɔfonukpai lɛ kɛ osɔfoi lɛ folɔɔ enaa lɛ, ejieee enaa. Kɛkɛ ni Pilato bi lɛ akɛ, Ani onuuu saji sɔŋŋ ni amɛkɛshwieɔ onɔ nɛɛ? Shi Yesu efooo edaaŋ kwraa. Ni amralo lɛ naa kpɛ ehe diɛŋtsɛ. Abu Yesu gbele fɔ. Shi daa kɛshɛ gbijurɔ lɛ, amralo lɛ ŋmɛɔ gboklɛfonyo kome ni asafo lɛ sumɔɔ he ehaa amɛ. No mli lɛ, amɛyɛ gboklɛfonyo kpanaku ko ni atsɛɔ lɛ Baraba. No hewɔ lɛ, beni amɛbabua amɛhe naa lɛ, Pilato bi amɛ akɛ, Namɔ he nyɛsumɔɔ akɛ miŋmɛɛ miha nyɛ, Baraba aloo Yesu ni atsɛɔ lɛ Kristo lɛ? Ejaakɛ ele akɛ hetsɛnaa amɛkɛ lɛ ha. Shi beni eta kojomɔ sɛi lɛ nɔ lɛ, eŋa tsu aba eŋɔɔ abakɛɛ lɛ akɛ, Okɛ jalɔ nɛɛ akaye sane ko, ejaakɛ ehewɔ lɛ mihe ejara mi babaoo yɛ wɔlamɔ mli ŋmɛnɛ. Shi osɔfonukpai lɛ kɛ onukpai lɛ wo asafoi lɛ ayiŋ akɛ amɛbi Baraba moŋ, koni agbe Yesu. Shi amralo lɛ bi amɛ akɛ, Amɛyi enyɔ lɛ, amɛteŋ namɔ he nyɛsumɔɔ akɛ miŋmɛɛ miha nyɛ? Ni amɛkɛɛ, Baraba. Pilato bi amɛ akɛ, Belɛ mɛni mifee Yesu ni atsɛɔ lɛ Kristo lɛ he mɔ? Amɛ fɛɛ amɛkɛɛ, Ha ni asɛŋ lɛ. Ni amralo lɛ kɛɛ, Mɛɛ efɔŋ efee? Shi amɛbolɔ waa moŋ fe tsutsu lɛ amɛkɛɛ, Ha ni asɛŋ lɛ. Beni Pilato na akɛ enyɛɛɛ he nɔ ko efee, shi moŋ basabasafeemɔ miiba lɛ, ekɛ nu fɔ edɛŋ yɛ asafo lɛ hiɛ ni ekɛɛ, Mi lɛ, miyeee jalɔ nɛɛ la yisɔ. Nyɛ, nyɛkwɛa nɔ. Ni maŋ lɛ fɛɛ here nɔ amɛkɛɛ, Elɛ aba wɔ kɛ wɔbii anɔ. Kɛkɛ ni eŋmɛɛ Baraba he eha amɛ. Shi Yesu lɛ, ekɛ kplebii yi lɛ, ni ekɛ lɛ ha ni ayasɛŋ lɛ. Asraafoi lɛ ye Yesu he fɛo. Kɛkɛ ni amralo lɛ asraafoi lɛ ŋɔ Yesu kɛtee kojomɔhe lɛ, ni amɛyabua asraafoi akuu lɛ fɛɛ naa kɛbabɔle lɛ, ni amɛjie ehe atadei lɛ, ni amɛkɛ atade tsuru yuu ko wo lɛ, ni amɛfee ŋmei akekre amɛkɛfi eyitso, ni amɛkɛ tso ha lɛ ehiɛ yɛ eninejurɔ, ni amɛkula shi yɛ ehiɛ amɛye ehe fɛo amɛkɛɛ: Oshwiee Yudafoi amaŋtsɛ! Ni amɛfɛ̃ lajɔ amɛshwie ehe, ni amɛhe tso lɛ yɛ edɛŋ, ni amɛkɛtswiɔ eyiteŋ. Ni beni amɛye ehe fɛo lɛ, amɛjie atade yuu lɛ yɛ ehe, ni amɛkɛ lɛ diɛŋtsɛ etade lɛ wo lɛ, ni amɛkpala lɛ kɛtee koni amɛyasɛŋ lɛ. Yesu sɛŋmɔ kɛ egbele. Beni amɛyaa lɛ, amɛna nuu Kirenenyo ko ni atsɛɔ lɛ Simon, ni amɛnyiɛ enɔ ni ewo Yesu sɛŋmɔtso lɛ. Ni beni amɛshɛ he ni atsɛɔ jɛi Golgota, ni eshishi ji Yitso Ŋoŋo he lɛ, amɛkɛ wein ni akɛdrɔ efutu mli ha Yesu ni enu. Shi beni esɛɛ naa lɛ, esumɔɔɔ akɛ enuɔ. Beni amɛsɛŋ lɛ lɛ, amɛfɔ̃ oshiki amɛkɛja etadei lɛ, ni amɛho amɛtara jɛi, ni amɛbu ehe, ni amɛŋma sane ni akɛfɔ̃ enɔ lɛ amɛkpɛtɛ eyiteŋ akɛ: Yesu, Yudafoi lɛ amaŋtsɛ lɛ nɛ. No mli lɛ, asɛŋ ojotswalɔi enyɔ afata ehe, mɔ kome yɛ eninejurɔ nɔ, ni mɔ kome hu yɛ ebɛku nɔ. Shi mɛi ni hoɔ lɛ wie musubɔɔ wiemɔ amɛshi lɛ, ni amɛhoso amɛyitsei, ni amɛkɛɛ: Bo ni okumɔɔ sɔlemɔwe lɛ, ni osaa omaa gbii etɛ lɛ, heremɔ bo diɛŋtsɛ oyiwala. Kɛji Nyɔŋmɔ bi ji bo lɛ, jee sɛŋmɔtso lɛ nɔ okpeleke shi koo. Nakai nɔŋŋ osɔfonukpai lɛ hu kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ kɛ onukpai lɛ ye ehe fɛo amɛkɛɛ: Mɛi krokomɛi awala ehere, shi lɛ diɛŋtsɛ enɔ lɛ enyɛɛɛ ehere. Israel maŋtsɛ lɛ ji lɛ. Eje sɛŋmɔtso lɛ nɔ agbɛnɛ ekpeleke shi, ni wɔhe lɛ wɔye. Ekɛ ehe fɔ̃ Nyɔŋmɔ nɔ. Ejie lɛ amrɔ nɛɛ koo kɛji eyɛ ehe tsui lɛ, ejaakɛ ekɛɛ: Nyɔŋmɔ bi ji mi. Nakai nɔŋŋ ojotswalɔi lɛ ni asɛŋ afata ehe lɛ hu bɔ lɛ ahora. Shi kɛjɛ shwane ŋmlɛ 12 kɛyashi ŋmɛji 3 lɛ, duŋ wo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Shi ŋmɛji 3 mli lɛ, Yesu bo kɛ gbee ni wa ekɛɛ: Eli, Eli, lama sabaktani? Eshishi ji: Mi-Nyɔŋmɔ, mi-Nyɔŋmɔ, mɛɛba okwa mi? Shi beni mɛi ni damɔ jɛi lɛ ateŋ mɛi komɛi nu lɛ, amɛkɛɛ: Elia mɔ nɛ tsɛɔ nɛɛ. Ni amrɔ lɛ, amɛteŋ mɔ kome sha foi eyakɔ ŋshɔŋ kotsa, ni ekɛtsɔ ashiŋ mli, ni ekɛma tso naa eha lɛ akɛ enu. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Ahi shi, ha wɔkwɛ akɛ Elia aaaba ebajie lɛ lo. Shi Yesu bo ekoŋŋ kɛ gbee ni wa ni ebu enaa. Ni naa, sɔlemɔtsu lɛ mli muhɔɔ lɛ mli gba enyɔ kɛjɛ ŋwɛi kɛbayi shi, ni shikpɔŋ hoso, ni tɛsaai gbala, ni gbohii abui anaa gbelegbelee, ni krɔŋkrɔŋbii ni ewɔ agbɔmɔtsei pii te shi. Ni eshitee lɛ sɛɛ lɛ, amɛje kpo kɛjɛ amɛbui lɛ amli, ni amɛtee maŋ krɔŋkrɔŋ lɛ mli amɛyajie amɛhe kpo amɛtsɔɔ mɛi pii. Shi beni asraafoi ohaiatsɛ lɛ kɛ mɛi ni kɛ lɛ buɔ Yesu he lɛ na shikpɔŋ hosomɔ lɛ kɛ nii ni afee lɛ, amɛshe gbeyei tsɔ, ni amɛkɛɛ: Lɛɛlɛŋ, Nyɔŋmɔ bi nɛ. Shi yei pii yɛ jɛi ni damɔ shɔŋŋ amɛmiikwɛ. Amɛji mɛi ni nyiɛ Yesu sɛɛ kɛjɛ Galilea ni amɛsɔmɔɔ lɛ lɛ. Amɛteŋ mɛi komɛi ji Maria Magdalena, kɛ Maria ni ji Yakobo kɛ Yose nyɛ lɛ, kɛ Zebedeo bii lɛ anyɛ lɛ. Yesu fuu. Shi beni shɛ gbɛkɛ lɛ, niiatsɛ ko ni jɛ Arimatea ni atsɛɔ lɛ Yosef lɛ ba. Lɛ hu Yesu kaselɔ ji lɛ. Lɛ etee Pilato ŋɔɔ eyatutɔ lɛ, ni ekɛ Yesu gbonyo lɛ aha lɛ. Kɛkɛ ni Pilato fã akɛ akɛ Yesu gbonyo lɛ aha lɛ, ni Yosef ŋɔ gbonyo lɛ, ni ekɛ klala farɛfarɛ bla lɛ, ni ekɛ lɛ yaŋmɛ lɛ diɛŋtsɛ egbonyobu hee ni ekpɛ yɛ tɛsaa mli lɛ mli, ni ekoklo tɛ kpeteŋkpele ekɛtsi gbonyobu lɛ naa, ni eyiŋ etee. Shi Maria Magdalena kɛ Maria mɔ kome lɛ yɛ jɛi, amɛtara gbonyobu lɛ hiɛgbɛ. Aha ayabu bu lɛ he. Shi hesaamɔ kɛ too gbi lɛ nɔ jetsɛremɔ lɛ, osɔfonukpai lɛ kɛ Farisifoi lɛ anaa bakpe shi yɛ Pilato ŋɔɔ, amɛkɛɛ: Nuŋtsɔ, wɔkai akɛ beni shishiulɔ nɛɛ hiɛ ka lɛ, ekɛɛ, gbii etɛ sɛɛ lɛ, mate shi ekoŋŋ. No hewɔ lɛ, fa ni ayabu bu lɛ he jogbaŋŋ, kɛyashi gbii ni ji etɛ lɛ, koni ekaselɔi lɛ akaba julɛ kɛtee, ni amɛyakɛɛ maŋ lɛ akɛ ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ, ni sɛɛkpee shishiumɔ lɛ bafee efɔŋ fe klɛŋklɛŋ nɔ lɛ. Pilato kɛɛ amɛ akɛ, Naa, asraafoi nɛ, nyɛyaa ni nyɛyabua bɔ ni nyɛaanyɛ. Kɛkɛ ni amɛyiŋ amɛtee. Amɛsɔ tɛ lɛ amɛkpɛtɛ gbonyobu lɛ naa kpɛŋŋ, ni amɛha asraafoi lɛ bu he. Yitso 28. Yesu shitee. Shi yɛ jɔɔmɔ gbi lɛ naagbee, beni je bɔi tserɛmɔ kɛbaa otsi lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Maria Magdalena kɛ Maria mɔ kome lɛ ba bu lɛ sramɔ. Ni naa, shikpɔŋ ehoso waa, ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ bɔfo jɛ ŋwɛi kpeleke shi, ni ebakoklo tɛ lɛ kɛtee sɛɛ, ni eho eta nɔ. Ni ehiɛ kpɛɔ tamɔ srawa, ni etade lɛ hu yɔɔ futafuta. Shi ehe gbeyei ha bulɔi lɛ ahe kpokpo, ni amɛtsɔmɔ tamɔ gbohii. Shi bɔfo lɛ kɛɛ yei lɛ akɛ, Nyɛkashea gbeyei, ejaakɛ mile akɛ nyɛmiitao Yesu mɔ ni asɛŋ lɛ lɛ. Ebɛ biɛ, ejaakɛ ete shi tamɔ bɔ ni ekɛɛ lɛ. Nyɛbaa, nyɛbakwɛa hegbɛ ni akɛ lɛ ŋmɛ lɛ. Ni nyɛyamramra nyɛyakɛa ekaselɔi lɛ akɛ ete shi kɛjɛ gbohii ateŋ. Ni eetsɔ nyɛhiɛ kɛya Galilea, jɛi nyɛaana lɛ yɛ. Naa, mikɛɛ nyɛ. Ni amɛyiŋ kɛjɛ bu lɛ he mramra kɛ gbeyei kɛ nyamɔ babaoo, ni amɛhiɛ foi koni amɛyagba ekaselɔi lɛ. Ni Yesu kɛ amɛ bakpe ni ekɛɛ, Hejɔlɛ aha nyɛ. Ni amɛbamɔmɔ enaji amli, ni amɛkula shi amɛja lɛ. Kɛkɛ ni Yesu kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkashea gbeyei. Nyɛyaa ni nyɛyakɛa minyɛmimɛi lɛ koni amɛya Galilea, ni jɛi amɛaana mi yɛ. Onukpai lɛ ha bulɔi lɛ nyɔɔŋ nii koni amɛmale. Shi be ni amɛyaa lɛ, bulɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi eba maŋ lɛ mli, ni amɛbagba nii ni afee lɛ fɛɛ amɛtsɔɔ osɔfonukpai lɛ. Ni osɔfonukpai lɛ kɛ onukpai lɛ bɔ gua, ni amɛtee ajina, ni amɛha asraafoi lɛ jwiɛtɛi pii amɛkɛɛ, Nyɛkɛa akɛ nyɔɔŋ be ni wɔwɔ lɛ, ni ekaselɔi lɛ babaju lɛ kɛtee. Ni kɛji enɛ bashɛ amralo lɛ toiŋ lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ lɛ baawie, ni wɔkwɛ ni akahao nyɛ. Kɛkɛ ni amɛhe jwiɛtɛi lɛ, ni amɛfee bɔ ni atsɔɔ amɛ lɛ. Ni nɛkɛ sane nɛɛ gbɛ shwa yɛ Yudafoi lɛ ateŋ kɛbashi ŋmɛnɛ. Yesu tu sanekpakpa lɛ shiɛmɔ ewo kaselɔi lɛ adɛŋ. Shi kaselɔi 11 lɛ yiŋ amɛtee Galilea gɔŋ lɛ nɔ, he ni Yesu etsɔɔ akɛ amɛkɛ lɛ akpe yɛ lɛ. Ni be ni amɛna lɛ lɛ, amɛkula shi amɛja lɛ, shi mɛi komɛi je ŋwane. Ni Yesu ba ekɛ amɛ bawie ekɛɛ, Aŋɔ hegbɛ fɛɛ aha mi yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛyaa ni nyɛyafea jeŋmaji fɛɛ mikaselɔi. Nyɛbaptisia amɛ nyɛwoa Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi mli, ni nyɛtsɔɔa amɛ ni amɛye nii fiaa ni mikɛɛ nyɛ lɛ nɔ. Ni naa, mi lɛ, mikɛ nyɛ yɛ daa kɛyashi je naagbee lɛ. Amen. Yao. Mateo Sanekpakpa lɛ, enaagbee nɛ.